없어요, 방금. E siamo incontrata Ono. Tässä sopilamat jää heti. Okei, þannig að þið bara gerir plús. Já, þið er bara rétt stilt núna, þannig að, já, ok. Trainer, Yoshi. Three, two, one, go!
battle. Yoshi. We betray. Three, two, one, go!
battle. Diddy Kong. Joker. Three, two, one, go! Hey guys, it's ég, Valdi. Wow. Við erum hérna að horfa á Thor vs. Aldis. Þetta er hörkuleikur eins og við sjáum. Ok, þetta monitoring er að trufla mig. Þetta er bara svo leikur, ég var eftir að hvað þessu. Já. Ok, ég er búinn að laga þetta, það var sko, hljóðið mitt var að fucking duplicate þannig ég var að heyra það tvisvar. Sjá, Þór kom með geggja gott bananahýði fyrir monkey flipið, alls komin offstage, en með bananahýði, kastar honi í það, reynir að gera downeri, hittu það ekki. Sko, aftur inn á stage, monkey flip á Alex, í 102, hittir bananahýði uppi, downeri on, kastar bananahýði upp, hittir hann ekki, reynir að gera uppsmash þarna. Alex kom með grabbið hann, reynir að downgun off stage, en hann er invulnerable. Gerir smá stab í stab. Dodger smá. Og gerir upgun off stage, en það virkar ekki alveg, en ég fíla, ég elska upgun, það er svo ógeðslega fyndið move. Stendur hérna on ledge, reynir að two-frama, með það ekki alveg, kastar bananahýðu off stage. Alex tekur þriðja stokkið af Þór, spurning hvort að þetta mun halda áfram, og slætar inn í shieldinu hana. Þetta kom á komms? Ekki, ok. Það vil lengi koma á komms, ég er einn hérna. Kann ég að slökka á mods? Já, þegar þú launchar leikinn inn í Steam profilinu og heldur inn í ad-leinum á fjárstýringunni, þannig á ad. Þegar maður að losa leikinn? Já. Bara allan tíman. Ad-bumperunum. Svo með þetta guys, þetta var ótengt þessum leik, við myndum aldrei nota mods, Nintendo, ekki kæra okkur. Annars leikurinn að það í gangi, Alex með eitt stokk eftir, kemur með grabbið, kastar hann á stage, ekki alveg, kemur hérna upp. Sýnist það hafa verið pínu rough leik, kemur forward smashið. Næ, er ekki alveg nóg til að drepa, er með bananahýðið, en bakkerar hann og Þór tekur game 1 af þessum Bulls leik. Heyrist hann alltaf banna FD, Hollow Bastion og Pokémon Stadium 2. Svo við vitum ekki, við heyrum ekki alveg sko hvernig hérna við erum venjulega með Stage Strike en það virkaði bara ekki right now, þannig að já. Þetta er ég by the way, alltaf kaldi. Commentary, ég er ekki með kveikt á commentary tag for some reason. Þannig að já. Já, það er úrelt bracket Springskid í chatinu, þykir það leitt. Ég skal bara laga það eftir smá. Ef þið langar að kíkja á bracketið, ég skal bara laga það eftir smá. Já, hér höfum við leikinn bara þegar að fara að byrja. Myndi ég halda, þeir eru að reyna að finna stageið. Fundu það, small battlefield. Nice. Nei, hæ! Já, hér höfum við hérna uppáhalds Chungus landsins. Sælir. Líka þekktur sem Rob spilari núna, for some reason. Clanker spilari núna. Clanker, hann er með, þetta er ChatGPT incarnate hérna. GyroGPT sko. GyroGPT, það er ekkert skárra. Ekki skárra. En já, hvað finnst þér þetta matchup? Þetta fucking classic caster línan. Hvað finnst þér þetta matchup? Þetta matchup er, þú veist, það er áhugavert. Þetta er áhugavert, já.
maður sér það svona mikið með, þú veist, MKLA og Tweak, en svona fyrir það þá bara sér maður ekki neitt af þeim, sko. Já, ég fatt það. Maður þarf eiginlega bara að horfa á þá til að sjá matchupið spilast. Já. En matchupið sjálft bara, þú veist, bara þau eru bara að spila sér leik. Já. Springskid segir í chatinu Hype Tournament og segir líka matchup low-key deadly. Já, þetta pínu deadly, en það spurning fyrir hvern. Bara, ég held fyrir Þór svona, það var frekar létt þegar hann oh my god. Þetta var ótrúlega unfortunate fyrir hann Þóranna. Hefur þú útskipt fyrir hvernig þú recoverað mjög upp í henni? Nei. Ég minnir að hann sagði að hann að efri barrelið það sem það þarf að vera á ledginu. Ef hann fyrir ofan það þá nefnir einhvern sem bara springur á ledginu. Já, ok. Og það er bara mjög weird og það er Já. Hérna. En út af þessu SD áðan þá Alex með forskotið einmitt núna. Gott sætið þarna. Reynir að dodge'a spá. Ok, gott dash-tag á plattforminu. Reynir að dangana hittir ekki alveg, en gott backer til að recovera þarna. Upgun, my favorite. Já, heimil. Elskar upgun. Kemur backeri, reynir að monkey flippa út í buskan. Já. Kemur fórmyndur, þannig reynir að, Þetta var mjög close. Þetta var close. Hemmi grabbið, hendur í back throw. Hemmi bananahýðið tilbúinn. Fyrir þetta, hitt bananahýðið. Ekki nóg til að stöða Alex samt. Það var ekki með opnið að deyja, sko, ef það gæs. Já. Alex næstu í komið með Arsene. Já. En, þá segir nei. Það er big lead hjá Alex. Big lead, já. Allt út af einu stíð. En, það getur allt breyst. Já, þetta ekki Þór eitthvað, þá er hann mjög göldur kombo sín, sko. Einmitt. En, nei, ekki nóg. Komin í dash-tagið hana. Nei. Alex bara leika sér með hann, sko. Við sagðum alveg. Kastar hann hana. Já. Þarna deyr hann. Þessi AP. Já, eftir þetta stíða bara svo sett fyrir svona óþægilegstöðu að hann bara... Já. Alex er bara að spila sér niður leik sem Joker og hann þarf bara að gera það sko. Einmitt. Kemur slæðið hana. Uppið hana. Og svo bara gerir líka Arsene bara svo mikið damage líka. Það er svo rætt. Ég meina, Diddy Kottar spilaði þetta bara honest game eiginlega, bara ekki til að vinna á mörg. Já, vera honest A-game eiginlega. Og bakkerið þarna staðfestir það Alex með game 2. Já. Ég held að bara, veit ekki alveg hvað, ég held að bara Þór það spila pínu hægur á móti Alex. Þetta er bara stókið fyrir með svo stór move sem ekki verið að puncha léttilega á mótunum. Já. Og þú veist, ef Diddy var réttur þá er það svo slæm staða fyrir hann og það er hann bara þólar að gera knockbot og bara, hann er bara deyja út þessu léttu líka. Já, líka það hjálpar ekki. Einmitt. Svo þannig líka að passa svona þannig að það er ekki hendina Joker það að myndi bara drepa með X-Mess á svona 50% sko. Já. Sem með Arsene en þú veist, það er mjög dangerous spot. Þeir ætla að halda sér við Diddy Kong og Joker. Þetta eru víst þægilegustu persónurna fyrir þá og eiginlega bara meinin. Já, ég veit ekki hvað myndið einhverjum skipa hann. Já. Ég fekk svona síðustu SMS hjá Þór ekki eitthvað gera eitthvað combat móti. Nei. Ég var að reyna að segja eitthvað. Skil þá. Heyrðu, ég ætla real quick að laga Nightbot commandið. Já. Mjög mikilvægt. Já. Þannig að getur bara Þór bara spila með sæti á móti bara svona Alex mjög vel þess að hann svo er þetta að pannisa á sæti á fyrir hann alltaf sko. Maður þarf bara að hafa bara sæti bara bak við hausinn bara allan tíman í móti en hann móti til hann sko. Finnum ekki hérna. Ekki að það góður eða ekki að solo commentary sko. Hvað sagðirðu? Ég er ekki það góður ekki að solo commentary. Já, ég fatt það, ég heldur sko. Ég er bara ekki góður í commentary, punktur. En já, við erum back við
two-player commentary ágætlega jafnt nema Þór með aðeins herri prósentur. Eina sem að Þór þarf eiginlega að gera er bara svona að vera ótrúlega aggressífur á móti Alex-stæðinu og Sven þegar gætt á Sven er pínu öll þannig að bara getur bara gett þetta sæti hjá honum Já. það er bara mjög svo mikið reach á móti Diddy Já. maður getur bara að punsa hann að sæti á Diddy með því að gera sæti á Diddy Já. Grífur bara hann að hýðu. Það hverfur. hann sýtur bara á hann að let's say sem var ekki nóg gott hann vildi gera áborðinu og síðan hitta hann með eitthvað dóttan Já. Wow. Þetta er nóg. Nei, ekki nóg. Já. Ég sem var að segja þetta er nóg. Varstu ekki að segja að hann var lightweight? en Þannig kom það. ég meina að þú verður líka með Chris bara gott í líka sko Hann er crazy DI, sko. Já. Það er líka bara flest múin hjá Joker bara verða ekki það sterkari á náður Sven sko Já. svo maður kannski bara áppar að gera ekki inni mikið en það svona bara henni 20 þá bara dreipur og Sven áppar í staðinn Já. svakilegt búst á honum Nei, hann er að mixa upp hvað er að ljóta ok hann er komin með Arsen hérna. Gæti verið kannski já það er mjög gott að gera bara sæti í gref á móti á Sven þegar hann að Þetta var mjög næst að hann og það er fólk er svo vana svona fólk er ekki svona eitthvað áherslu á Sven og það vil bara missa með taxi en Já. þannig að Diddy Kong sæti er bara bæði gref og attacki eða það sem bara virkar mjög vel á móti Joker Já. þetta er sjöldur á bara missa þig svo mikið á Sven en nýrlega er ekki það samt er neitt að reyða Já. maður þarf bara að vera undirbúin að passa sig á því Já. þetta er það nei Hvað setja upp? Nei. það var beat út með að gera það Ok, Þór komin með stokk forskotinu svona með classic combo. Reynir að danga hana. Út ekki neitt. Næstu í kombo hana. Lendir í bananahýðinu. Ekki nógu gott. Þetta er svo ég daginn. er hann svo banana hér eða hvað? Nei, reyndar ég rann ekki á því. Ég sá það bara og ég já, tók myndaði. Það var líka ekki nóg með það að það var bananahýði, það var líka bananahýði á hálku. já ok Það er bara svona kannski eins og að svona hafa... Mario Kart eða Já, smá. Þetta er eins og... Þetta er downer! hann döður Og hann er dauður. Ég þurfti að hendi í eitt downer og Þór tekur þennan leik. það er sens að ég held að Alex hefði gett svona eitthvað jump gun og staðið loftunum pína það hefði ekki Orson að lifa af þetta sko Já, en ég skildi ekki í momentuna að hugsa það þannig að já, það ég var skil það. svakilegt sterkur move og bara allt hann Já, þá förum við bara að hendi í næsta leik held ég og ég veit ekki ég held að alveg... ég sett að það var að spila mitt innan svo þín er búin sko Já, true. ég gerði það sem ég gemætti bara Ok, við sjáumst, ég mun líklega víkja í smá. Ég held að ég mun hugsanlega taka næsta streamleik. Við sjáum bara til. Ég og Kjöf bara... Halló, Hi guys. fyrstu lýsarnir á deginum. Ha? Alex hræddi mig hana. Hann tók Já. líka mér. Ég SD-ði hana og hann
tók momentumið alveg bara í gegn og tók leikinn af mér og ég Já, finnur stressaður hann að game 3 það er svo gott fyrir Diddy Kong að vera með lít maður. Já, Þetta var bara, strax svo ég tók fyrsta stokki var ég bara ok, já, ég er chillin. já. Því fyrsta stokki skiptir bara svo miklu máli. Að spila með lead gerir Diddy svo miklu sterkari. Já. Ég er spenntur að fá að sjá hana leik. Valdi var búinn að bæta svo mikið og Kev spilar fínt, eða þú veist. Ég hefur alltaf verið svona á toppin af mid-levelinu hérna fyrir norðan. Á Norðurlanda mid-levelinu. Hann er svona, hefur alltaf verið the champion þar. Já. Hefur verið svo nær oftast top 8 á vígvallarmótunum á Norðurland og þannig. Já, hefur mjög góð matchups, náttúrulega Pikachu minn. Já. Spila tottir. Hérna sjáum við smá stat hjá Valdimar. Hann Kev tók hana Aegis smá hana. Já, hann var með Aegis á einhverjum punkti en ég veit ekki hvort hann sé ennþá að ég held að hann hafi bara alveg droppað því. Já, hérna fekk 9. Og það gekk vel fyrir hann en ég held að hann var skemmti sér ekki mikið. Já. Tók setið á Austerbred Game 5. Tók hann leika þér? Nei. Já, hann tók leika í swordfighterinu mínum. Það sem að gerist er að ég SD-aði á 90 og 0 og síðan misti ég attack á 50. Já. En síðan fór ég... Ég hef líka tapað leika mútið Kev sko bæði skiptin sem ég hef spilað mútið hann og þá hefur hann alltaf tekið leika því ég er eitthvað að spila svona alveg lokt inn og er pínuð að slaka og svo bara kemur hann out of nowhere og bara kemur svo óvart. Yes, en hérna er að gera sér tilbúna. Kongarnir. Unk vs. Unk. Ég held að ég þarf að Tengja kontrólerinn minn. Já, hversu gamall er hann aftur? Kev. Ég er ekki viss. Kev. Strákar, getið þið skipt sæti? Ég gera bara hér. Já. Þetta er svo mikill luxus maður. Við erum komin með svo high quality shit hérna. Oh my god. Við erum bara með ljós og við erum með switch takkað, þetta er bara algjört premium shit sem við erum með hérna. Já, þetta er alveg luxus sko. Elska að sjá hversu mikið Valdimar setur svo mikla vinnu inn í overlayið og við erum líka komið með ljós. Takk Vaffema, við erum komið með alvöru ljós. Já, Vaffema klotsaði hana með að koma með ljós fyrir okkur. Já, drándi ljós sko. Geistaði skóli. Já, þau eru góður sko. Miklu betur en Emma. Þínu. Það er ekki spurning það sko. Já, ekki spurning sko. En, hefur hvað eru þeir eiginlega að velja? Mér sýnist að þeir séu að byrja taka Pokémon Stadium 2. Ég var að tala hversu smooth transitionin eru, oh my god. Valdi bara... Þetta er svo gullfallegt, sko. Unk Carry Forever. Unk Carry Forever, sko. Ég trú ekki hversu langt þessi mót hafa komið og bara hversu mikið gæðin hefur bæst af því að bæði því að Valdimar hefur bætt streamið svo rosalega mikið og líka því að bara við erum öll orðnir pínu svona komum við pínu meiri reynslu að halda mót. Já. Þetta rönnar pínu smúðar og þannig núna og þetta er bara ég er ógeðslega stoltur af okkur. Já. Og Valda sérstaklega. Nei, ég er svo heppinn að hafa fengið, þú veist, hafa fengið hennan hóp í hendunar á mér. Já. Þú veist þeir eru, það skiptir svo sem ekki það miklu máli. Það er betra að hafa þetta svona frekar. Það reytir ekki. Nei. Það reytir ekki öllu. Það meika meiri sens að hafa línað upp í stokk. Já, það meika meiri sens sko. En heyrðu, hoppum inn í leikinn. Valdi er búinn að vera mjög mikið að bæta snýla. Já, hann er búinn að vera super góður sko. Ég er búinn að spila mikið í swordfighter á mótunum og það matchup er actually verra heldur en Lukas Ég trúi því að Lukas kinda drullar á Piranha-Plant. Já. En ég veit ekki með Pikachu sko. Myndi halda að Pikachu myndi vinna sko. Myndi halda að Pikachu vinnir hann aldrei illa sko en maður getur aldrei svona bara það er svo auðvelt að hugsa að topp-týrin hlýtur að vinna en það er ekki alltaf þannig. Nei, þú veist, ég held að Valdimar definitely það er ekki alltaf þannig. Já. En þetta matchupið skiptir ekki það miklu máli þegar maður er að spila endla á þessu leveli sko. Nei. Það er aðalega bara playerarnir sem alltaf gera mest á mínum. Já. En Kefur byrjar mjög frekar sterkur sko. Hann er pínu að zóna hann út með Thunderjoggin hérna
Já, það verðist alltaf erfitt. Downbeat hans Bránaplant verðist samt vinna bara tankat neutral B og getur counterhittað en það er svolítið erfitt fyrir hann að setja upp Patui svo þannig í neutral af því að já, og náttúrulega Pikachu bara með hraðari takka sko. Já, en það sem Plant hefur er að Plant er náttúrulega miklu þingri Pikachu er bara mjög light, svo þú veist hit for hit þá er Valdi að græða miklu meiri og svo þetta jump beat með Patui það er mjög gott fær annað catch þarna nær honum að reyna að komast inn á stage býnur greedily hann er alveg að nálgast kill percent sko hann er definitíli á kill percent já, hann er á kill percent definitíli Patui ekki, minn er að drepa hérna Ranin hans Valda Ranin hans Öng alltaf á sína rann sinn rólar hann út í kornerinu núna er þetta aftur orðið event Öng verðist vera með lítið hann er með pínu svona ekki með lítið, með momentumið já, hann kom með pínu momentumið það er ekki alveg að ná þessu fyrsta stokki en lokkaði svolítið inn núna já ég þarf einhvað að breyta pínu gameplaninu sínu núna því Valdi hefur greinilega fattað svolítið hvernig hann getur spila nútrúlega í kringum þessi Thunder Shots já, en þetta er samt alveg nýjafjamt prósenta fyrir prósentu, stokk fyrir stokk en þessi downbeats off stage verðast vera að setja inn mikið work fyrir hann og Kifi verðist ekki vilja respekta það Kifi þarf að fara að respekta þessi downbeats ef hann vill því hann er ekki að fara að edgeguarda hann svona eins og hann hefur verið að gera og þarna tekur hann það gott fænt hjá hann með dash-attacki mjög gott hissa að Valdimar fór ekki bara fyrir treytið nei, já hann reyndi að kasta Patui hann og bjóst örugglega ekki við dash-attackinu en gott lead fyrir Kif og það getur verið mjög erfitt að ná Pikachu já, hann er svo lítill en ef hann nær þittinu þá er hann döður Patui ledstrappið já, Patui ledstrappið solid stuff Patui er svo aktiv þetta er pínu eins og Wii Fit Headbell þannig að bara svo lengi það er úti hefur það hitbox já held ég að það er nánast þannig gott grabb hjá hann það er já, gott að grabba mjög gott spacing hann gerði það ekki þannig en það sem er gott að gera er að grabba og síðan nota throw invincibility ég held að hann væri að fara til cheese nei og hann er dodgar unfortunate umrætt að sjá líka á Bránapanta sem að hann náttúrulega hann myndi alveg meika tilbaka en hann er svo mikill fastfaller hann bara hrapar niður í plassunni áður en hann getur gert annað upp í ég hefði Yoshi Kalos og FD bannað hjá Kif það var ekki bannað hjá Kif bannar Chungus Gold in the back Clanker Gold er nýja nafn hans hann er filthy akkur og sliður AI Enjoyer sérðu, oh my god, sérðu Mána Óra farma on stream farming on stream dominantly stendur bakgrunninum sagði þið þú veist Óra farming, þú hefði að sjá hann stream en þeir eru það leikurinn byrjaði sagði þið eitthvað með AI hann heyrir AI og kemur hlaupandi hann Clanker Gold sko. hann elskar að eyða vatni ég svo fyrstum já, farðið Kif að byrja þetta mjög sterkt já, Bránaplant er aldrei combo food svo það er ekki erfitt að finna openings og gera mikið úr þeim nei, hann er líka að ná að manúvera í kringum Poison Cloud vel er ekki að taka mikið damage frá því nei en aftur Bránaplant er heavy og hann tímasett þetta næstu en misspeysaði bakkerið þetta var actually mjög gott træð hann þetta var svona streipur á 64 Pikachu með 111 í range gefnum 20% viðbót ég held að svona án to skæti báðir karakterar á death percent það dreipur 100% af platform ok báðir karakterar á death percent já, en hérna kemur þetta og hann dettur út úr forwardinu allir detta út úr forwardir edgeguards það er bókstaflega ekki hægt að hitta þetta þetta er eiginlega even af því að út af hversu hefði light Pikachu er þá og líka hversu mikið rage scalar með Bránaplant stundum hann virkar eins og Arsene ekki Arsene, Lucario sástu hvernig hann dash-attacka og fara gegnum Patui tanka með Patui hann þreitaði með sem er gott, hann tók ekki hitti frá því þessi Thunder George er alveg mjög pirrandi fyrir Plant að díla við í nútvík já en
Valdimar þarf eiginlega að byrja að spila meira þolinmóður og íta á færri takka. Já, það mitt einhvað sem hann fór í hann fekk coaching session í 1920 og hann sagði mér einmitt að það var nákvæmlega ráðið sem hann fekk að approacha minni. Af því að hann pínu lendir í því eins og hérna ef hann reynir ef hann passa sig ekki að þú veist ef hann forsar sónið of mikið þá svo létt að hoppa bara í kringum dótið hans. Það líka bara langflestir playerar ættu eiginlega að approacha minni. Já. Það bara einhvað sem þegar maður vill láta einhvað gerast, það óþægilegt að bara bíða. Já. Það mjög óþægilegt, það erfitt að hafa þetta patience en að bara hlaupa inn og af því maður hugsa að þetta bardagalegur og berja hingæðin en þú veist ef á hefur lítið Smash á top level snýst bara hver fær lítið og hver betri að halda lítinu. Svo að það var hann að Kifur með quick attackin sín on point. Hann var hann alveg niður í glassóninni og náði því. Hann hefur hafið tínu tröfl áður að ná réttu angulinu en hann er að hitta þau í dag. Með þau núna sko. Já. Ég einlega búinn að bætast í því. Og Hurtboxi hittar fram hjá grabbinu. Og hann fækka tói í killið. Þetta var svolítið greedy thunder þarna. Já, ég held að þetta var jump read. Já, það var alveg verið þess að prófa en á móti í þessu sóni að móti Piranaplant, hann getur alveg hitmann hann. Piranaplant verður svo mikið betri þegar hann með lead. Já. Trade-in með Patui verða svo valuable og smash read þarna, Anjux hefði drepað með þetta sjálf sig. Já. Þetta er svo stupid move, Patui. Báðir spilar og kannski no way. Oh my god. Pikachu er svo light og hann er með raid. Svo snemma. Drepar hann á 60, bara no joke. Báran move. Ég ánægður að sjá að Valdi að nota upp svona meiri. Já, það er svo gott move. Þetta er svo gott move og það bara, þú getur rænt stokk svo early. Já. En hvað, þeir eru að berjast fyrir annað sæti í Round Robin Pools. Púli held ég. Já, ég er í púlinu með þeim, svo ég veit, ég kíkti á þetta á það er rétt að þeir eru að berjast fyrir second place í pool og það gæti vel verið að svo sem vinnur þennan leik er að fá besta sensin í top 8 á bracketinu. En þeir báðir... Hvernig er það? Bottom 2 eða það síðasta sæti sem að byrja í losers? Það er bottom 2 sem fara í losers. Þetta er winners? Nei, af því að sem sagt, þeir eru í púli með bara 4 playerum. Og þá held ég að... Já, þá er það síðasta. Já, það meikar sens. Þannig að þeir eru báðir að fara að vera í winners side bracket. En þetta er bara fyrir betra seating? Já. Sem gæti breytt öllu af því að þetta er ekki mót með það mörgum high level playerum. Algjörlega. En það er alveg svona stór munur milli svona seed nummer 7 og 8 eða eitthvað. En mjög close byrjun og Valdimar virðist vera Valdimar virkilega búinn að bæta advantage stateið sitt frá game 1 og 2. Já, hann er ekki mikið að vera bara sjöttað niður af advantage job. Og hann gott catch. Hann vildi ekki vera í Poison Cloud svo hann reynda invincibility í gegnum það en hann var tilbúinn með downsmash-ið. Já, þetta var gott track hjá hann. Já. Fær nerið. Neraðan inn í Poison Cloud. Í næsta prósenta. Já. F-Fans hefði ekki alveg dreipað á 36. Vona ég. You never know. You never know með að við kannski illa þetta drapa hann á 60 áðan þá væri kannski með bad DI. Killscreen og allt sko. Hann er alveg með heilt stopp línu. Já, eiginlega komin með full round, eiginlega búinn að lappa hann. Já. En, þetta var scary. Það reynir að ná hann að fara til ledge með 2. En það var ekki gott af því að Pikachu Hurtbox hans extenda svolítið mikið þegar hann notar eitthvað kveikatann. Fær fændið mjög gott edgeguard hjá Kiv. Hann er búinn að adapta svolítið við ranan sko. Já. Ekki lengur að bara attacka nýði. Mjög gott adaptation frá báðum spilurum með við levelið sem þeir eru að spila á. Svo núna er hann bara campina þó hann er ekki með stokklíði. Svo hann getur ekki fully committað við kampið. Já. Hann þarf að breyta þessu kampi í einhverja prósentu eða stokk. Hann getur ekki bara setja back og... Málið er að þetta er... Já, málið er að hann vill heldur ekki tapa stokkinum sínum. Þessna er hann... Ef hann bara Thunderjolt kampar þá fær hann... Hann er alveg að rækka upp prósentu með því. Og hann tapar stokkinu. Þetta er svo gott fyrir Valdimar að vera í þessari stöðu. Hann er pínu byrjað að róla svolítið mikið. Já.
En 22, þetta gerði 22. eitt edge, það er ekki erfitt að Bro thinks he's Lucas. sko. Nei, alls ekki. Þannig að eitt gott edge guard Þessi trades er að koma út. gæti gert það sko. Kif pínu að reyna að hlaupa á Valdimar. Dekkur inn í Patui. Valdimar kominn aftur með solid líf. Þetta var close. Fær jab, Hittir gentlemanin. sem heitir Gentlemanin. Dewey tapir, og þetta catcha rollið. Gott rap hjá honum. Og ég held að hann myndi nota jumpið. Big reach. Meaty. Ég meina, hann hefur lítið, hann hefur extensionið til að fara fyrir þetta. Og þú veist, já aftur, hann er að spila ógeðslega þungan karakter og þú veist, Pikachu er ekki með eitthvað brjála kill power. Hann getur alveg verið að fara fyrir svolítið svona riskiari play hérna. Og hann, airdodgeið tekur það óheppileg leið til að enda þetta. En vel spila hjá báðum playerum sko. Hann valdi var áður svolítið svona í svona miðjunni á svona mid-level pakkinu hérna á Norðurlandinu. Já. En hann er núna greinilega búinn að, ég held að það er safe að segja, hann er örugglega svona besti af öllum á því leveli og er svona approaching yfir í high levelið sko. Já, alveg 100%. Hérna á Norðurlandinu. Já, Valdimar er búinn að bæta sér rosalega mikið og þú veist, playin sem hann gerir og ákvörðunum sem hann tekur er búinn að bætast mikið og já, það er ánum að segja. Mér finnst þetta mjög vel spilað hjá báðum spilurum, honestly. Ég held að Kif definitely byrjaði miklu sterkar en Valdimar náði að adapta og já. Ég held að þeir hættu báðir pína panika. Já. Þeir byrjuðu svolítið stressaðir og síðan náðu þeir að róa sig niður. Valdimar róaði sig niður fyrst, síðan kom Kif en Valdimar í Game 3, þetta var vel spilað með Valdimar að recognize lítið sem hann var með. En þannig erum við að fá annan leik á stream? Við erum búin með Tem og Bensui. Við erum með Tem og Bensui, já. Tem að klára settið sitt. Ok. En ég held þetta sitt. Bráðum fáum við Tem og Bensui og það verður síðasta settið af Round Robin Pools. Svo við sjáum ykkur eftir smá hlé. What up? What up? What up? Af hverju eru svona rauðir? Það er ekki að laga það. Já, reynda að laga það. Ég er ekki að reyna að líta út þessu Donald Trump hérna, sko. Þetta er bara hægt. Shoutout, matur og mörg. Gaur, Not sponsored. not sponsored. Not sponsored. Ég er ekki Marko og Mörk fan. Það er það. Coms og players, hverjir er þetta aftur? Þetta er Time to Go og Bensui. Og Mr. East. Oh my god, hann er svo íslenskur. Ísland á móti Bensui. Ó Guð vors lands, ó lands vors Guð. Þetta er svo hægt ekkur. Þetta er svo hæp. Herra Ísland, besti metnetspilari á Íslandi. Besti maður á Íslandi. Mesti íslendingurinn, hann er svo íslenskur. Mest íslenski íslendingurinn of all time. Spilar Meta Knight, Meta Knight á móti Jigglypuff. Ég veit ekki, ég held að þetta matchup virkar betra fyrir Meta Knight held ég en Jigglypuff hefur eitthvað stöf. Ég held mér líður svo að vera erfitt fyrir Meta Knight að kombo hana. Málið er reyndar að Jigglypuff færi eiginlega, ég myndi halda að Jigglypuff færi ekki mikið að léttum edge guards. True. Sem er main win condition hans. Líður lóki eins og þetta er losing fyrir báða. Ég meina á middlálinu þá getur það alveg verið það. Maybe. En hvernig fóru settin þeirra? Bensui ekki búinn að droppa leik nema móti Maple. Og ég held að það er saman fyrir Tem. Það var saman fyrir Tem? Já, hefur ekki droppað leik fyrir utan Maple. Alright, hérna fáum við spilana. Og hann fer Pokémon Trainers. Já, hann er ekki spil Jigglypuff. Flashbacks. Við actually lögum ekkur. Flashbacks á 2017. Hann er svo íslendingur. Hann er svo íslenskur, oh my god. Hver heldur það bak við grímuna? Þetta er bara masked man, sko. Ég veit ekki. Ég held að það er ég veit ekki. Ólafur Ragnar Grímsson. Ég held hann er mættur á svæði. Já, Ólafur Ragnar Grímsson? Já. Guð bless Ísland. Spila? Já, við erum að spila. Ó, chargeaði aðeins svo lengi.
Ég veit ekki hver ég halda að taki settið. Ég hef ekki séð Bensui spila lengi og ég hef aldrei séð hann á Pokémon Trainer. Já, ég spila með Pokémon Trainer, hann er fyrir sko. Ég held að, nice. Ég held að vera alltaf mjög close set, ég held að það getur verið mjög even. Já, ég veit ekki alveg með Yoshi's pickið af því hann hefur bæði Ivysaur og Charizard. Já, líka eitt. En ég meina Herra Ísland, hann hefur historically verið Rob-May. Já. En hann er bara nýlega búinn að switcha yfir Meta Knight. Ekki nýlega, hann er búinn að vera frekar lengi Rob-spilari, hann bara hefur ekki mætt á mikið af mótum. Já, ég veit, hann hefur bara ekki verið að spila mikið síðan breytti Meta Knight. Ok. Ég held að hann er langmest experience á Rob, þannig að það mun alveg taka svona tíma að aðlast að Meta Knightunum, en þú veist... Gildar það sami ekki pínuð með hann Pokémon Trainer svont? Jú, hann er búinn að vera að spila Pokémon Trainer lengi, held ég. Ok. Já, heyrðu, ég man eftir þegar hann spilaði Pokémon Trainer á Vígvöll 4. Já, ég meint, hann gerði það. En Herra Ísland er... Herra Ísland er Ísland. Er að... Bensui er með fínt lít hérna og... Time to Go þarf pínu að finna eitthvað gott killkonfirm og hann drepur hann á 70. Það er... Svo gott lít fyrir Bensui hérna. Rosalega góð reyngur fyrir Bensui so far. Hann skiptir yfir á Squirtle og kill percent. Hann veit hvað komið. Nair definitely tekur á þarna. Bensui virðast fíla hennan Ivysaur meira, náttúrulega á Yoshi's. Sýnist, já. Og Bensui pínu bara hlaupa í burtu með þennan leik, sko. Sýnist hann vera pínu svona Ivysaur specialist. Já. Á Pokémon Trainernum. En hver veit, kannski kemur Dr. Ísland. Dr. Ísland. Dr. Ísland. Hann er ekki líka með læknisgráðu. Hvað er Dr. Herra Ísland? Herra Ísland. Já. Hann er doktorsgráðu í íslensku. Hann er með doktorsgráðu í íslensku. Það er hversu íslenskur hann er. Já. Eini íslendingur með það, sko. Nei, pappíun er ekki alveg. Reyna Yoshi hann. Miss inputið þarna. Sætið tekur leik 1. Luxatið. Leikar. Herra Ísland að sína rare weakness hérna. Ég var aldrei séð að tapa áður. Nei, í neinu. ekki Herra Ísland. Hann er með fucking hattinn líka. Já. Hver er svo allir... Oh my god. Er þetta Hatsune Miku-botten? Ólaf. Hatsune Miku-botten? Enhance. Hatsune Miku? Sýnu okkur Hatsune Miku-bollan. Oh my god! Oh my god! Oh my Miku! Anyways. Game 2. Bensui vann Game 1 frekar convincingly en við sjáum hvernig Time to Go reynir að adapta við því. Hún komur á tán. Veit ég hvað þetta er mjög gott svið fyrir vært að háa sílinginu. Flest killin hans komast frá edgeguards og hliðinni og flest ladderinn endast líka á hliðinni. Er það? Já. Kill confirmið hans er oftast uppi en... Það var alveg mjög gott svið það. Gott fantasy. Já, af því hann er líka að spila móti þungum karakterum þá meira optimál að fara fyrir hliðarnar held ég. Og solid damage. Finnir sér ekki en samt bara kombo. Þetta er kannski dreipað á Yoshi's. Já. Þróið. Og Bensui tekur stokk 1. Það er eitthvað svolítið að leita þessum upsmashum. Berries. Þetta er svo skrappi. Já. En Bensui, það er ekki mikið að gerast en Bensui er með lítið svo það er ekki vandamál fyrir hann. Það er ekki ópínu að gefa upp stöðuna sína í ledge traps. Og hann droppar shieldinu. Super, hann droppar byggja þetta líkt. Mjög hægur leikur, það er nákvæmlega það sem þú vilt sjá þegar þú ert Bensui. Time to Go að reyna að finna eitthvað, finna dash-takkið. Fær uppið en það drepur ekki á tán.
Bensui Tentacle verður að fara að hitta þessi edge guard sem hann ætlar að fá eitthvað mileage úr þessum blastons. Og hann rólar. Missir út á forðismannsinu. Þetta hittir ekki. Það er ekki punishið. Nær ekki punishinu. Hann á down smash. En þá Það drepur aldrei, sko. Þá komtur byggja virkilega að býta hann. Þetta drepur á 60. Oh my god, með alltaf rage, já. Þetta lítur út eins og leikurinn hans Bensui mitt núna. Tentacle verður virkilega að lokka inn en hann ætlar að taka þetta. Finnur jabbið. Jabbið. Finn shot aside. Bensui að spila Squirtle. Annars getið það svo við sjáum Squirtle þetta sett. Nerið up tilt. Pínu skrapi. Hann fer fyrir sidebeat í neutral. Það er stable head. Hann dettur út úr því. Sidebíinu. Insane SDI. Hitt hann ekki. Hann fær upperið. Og 74. Bensui tekur það convincingly með 2-stock. Double two-stock, var það ekki? Double 2-stock. Já. Solid gameplay hjá Bensui. Fyrst skipti sem þegar Mr. Ísland tapar setti. Já, ég held að herra Ísland var ekki að reyna. Nei, ég held Nice á að honum. nokkuð vissum að hann var ekki að reyna. Menn þetta er herra Ísland eftir allt. Já. Erum við að gera post-game interviews? Ekki rámlega. Langar fyrir að tala um herra Ísland. Oh my god, herra Ísland unmasked. Nei, Ekki sína. Langar þér að fara eftir hann með að finna þig, sko. Sorry, ég var svo spenntur. Nei, hann má ekki vera að segja það á camera, sko. Já. En hérna erum við ekki búin með round robin pools núna? Jó, búin með round robin. Ég ætla að tjekka. Já, Hey, við munum koma aftur fyrir í main bracket, en hingið aðeins. Hello guys, þetta er ég Valdi, þetta er weird, ég skal laga þetta á eftir. En næsti leikur er Thor vs. Joespo. Æsi spennandi leikur, venjulega spilar Thor, hann spilar eiginlega bara Diddy Kong, svo spilar Joespo King K. Rool. Ég mun vera á tæknihliðinni, þannig að ég mun ekki mikið vera að kommentata, þannig að þetta verður líklega commentating laus leikur. En þú veist, that's fine. Thank you guys, það er allt í lagi. You know what, það er allt í lagi. En já, mér sýnist þetta að vera Thor vs. Joespo og King K. Rool. King K. Rool á þetta. Þetta er interesting matchup, þetta er canon matchup þegar ég pæli í því. Þetta er bara mjög canon matchup sem er kinda fyndið þegar maður pælir í því. Ok, ég ætla ekki að reyna að bora ykkur með my commentary þannig að njóti bara leiksins. Kinda. Crazy combo á næstu því. Þessi korona virkar ekki. Hvað það takk þessi koroni? Koroni er á stage. Dodger hana. Kastar banan hýðir, down air. Kastar banan upp. Forward air. En banan hýðir aftur. Reynir að mannkjur upp að hittir ekki alveg. Fær korona í sig. Komur niður, back air á. Sætiltið hana.
Up smashið hana, drifur ekki. Þetta er King K. Rool, ógeðslega heavy. Huge downer! Hann grípur barnahýðu. Hann bara kastar því, býtu, greip þú það aftur? Nei, eiginlega ekki. Hvað gerist með barnahýðu? Komið nýtt barnahýðu. Kastar því, það gerir ekkert fyrir hann. Og sætilti hana, hann getur bara ekki norað hann. Kemur sætilti á plattformur. Þetta var næs. Næ, barnahýðu. Þess að taka hana. Ég bara backflipa hana. Nei, ekki backflipa. Joey er í leiðilegri stöðu. Hann ætti virkilega að reyna að kafra low. Næs, grípir ledgið. Hérna að gera fóra. Fær barnahýðu í sig. Hvað er barnahýðu? Reynir að downa hana. Backer. Forward there. Joe komin í mjög hættulega stöðu. Komin á stage. Þór með barnahýðu. Reynir hann að kasta niður. Nei, ok. Cover high. Líður hana. Forward there hana. Og Þór tekur game 1. Þeir eru að banna einmitt núna, það er spurningum hvað þeir munu banna. Þannig að sést í Alex glaðvakandi. Dreki setur hann að hliðin hjá Aldis, það sést ekki í hann af því Þór er að blokka hann. Ég út af Mía sko. Nei, við erum að velja tónlist. Hendur í Mega Man 2 medleyið of course. Algjör banger hérna. Algjör banger. Verða einhver persónuskipti? Nei, það heldur bara áfram sem King K. Rool. Interesting. Sjáum nú. Hvernig mun þessi leikur fara? Eins og við sjáum það að þetta væri ef Josh Bow myndi einhvern veginn finna leið til að vinna þetta, þá voru það risastórt upset og líka kanon upset. Eins og við sjáum að Josh Bow er seed 12 á meðan Þór er seed 3. Hann ætti eiginlega að reyna að vera low og grípi. Hann gera allt og snemma. Og Þór komin í geggjaða stöðuna en hittir ekki alveg dánir. Komin hérna. Fær bara neyðið dánir þarna. Kastar bara neyðið upp. Hann grípur það en hann shieldar það. Fallbyssukúna á leiðinni. Fær barnahýðu í sig. Down tiltið hann á síðan forward tiltið. Er með barnahýðu tilbúin fyrir. Hendur dánirið. Flippar í hann. Komum bara aftan við hann. Kastar barnahýðinu. En nei, þó bara King K. Rool er bara svo þungur að þetta var geggjað reyndar. Kastar krónunni. Fallbyssukúna komin út. Reynir að sjúga. En barnahýðu cancela það út. Fær barnahýðu aftur í sig. Grabbar út. Hvað er þessi kombo? Stöðvar bara fallbyssukúluna. Nei. Ég held að það vanti kraftaverk fyrir Joe að geta þetta. Fær barnahýðu í sig. Downar aftur. Bakkarar. Komin off stage. Hann recoverar en downar þarna. Ég sá tilunina. Reynir þetta, hittir forwarderinn, nei, hann nær rétt svo ekki að recovera og Þór tekur og spilarinn segja hérna að þetta er ógeðslegt matchup. Ég veit ekki nógu mikið leikinn til þess að standfesta það en þetta eru örugglega ógeðslegt matchup. Þá er ég að fara að spila right now og við fáum annan leik hérna on stream eftir smá stund held ég. Ég veit það actually ekki en við sjáum bara til hérna kannski í stutlega low-key. Ég fyrir á við solo í chatinu low-key Diddy bara betri karakter K. Rool. Já, Diddy er vissulega betri karakter en K. Rool probably. Ég veit ekki hvaða leikur er næstur. Ekki alveg vissum hvaða leikur er næstur. Við hendum bara í stutthlé held ég á meðan við bíðum eftir næsta leik. Bye í bili.
Lucas. Lucas. Joker. Three, two, one, go! Game! Smash is as wild as ever, eh, Joker? Stop battle! Joker! Lucas! Three, two, one, go!
Lucas wins. Já, sælir. Það var samt svo fucking close. Já, einmitt. Holy shit. Ég meina, aðeins sem er bara mest í vald bara endur sig við diskvöldi í smá tíma líka, sko. Já. Sem gerir líka pínu óvart á því, hann er með eitthvað stopp lead á hann, en hann náði að catcha með þetta double og hann byggja fæðir og svona. Já. Alex Já, einmitt. Ég held að ekki margir eftir að vona því að þau náðu að fara svona close við hann í game 1, sko. Já. En bara spurningi hvort að hann getur náðu að geta það í game 2 líka. Þetta eftir og Lex var svo flóðist hann á Já, en hann er eiginlega bara skjótið að geta þetta fyrir hann. Aldís er alveg góð með Já. Þannig ég er alveg að tapa síðast af hann þó það gera svo bara að gera síðast. Ok. Ég held að hann lærði þetta frá bara öðrum jokerspilinu að down tilta legit á móti Big Hunter og það er bara virkilega alltaf með svona down til segla, sko. Já. Það skal ekki líka sögða með Cloud. Jú, líka það, sko. Já. Bara eins og Sephiroth og bara hann eiginlega alls konar. Og svona lingering sem down til hitbox. Já, einmitt. Já, damn. Ég held að eins og ég fyrst ekki veit því með því að gera að býta þetta með því að gera sér í staðinn. Já, en það er alveg situation sem hann getur ekki gert. Já, eins og hann er einmitt með wow. Þetta var Já. Já, Joker er einmitt með þetta down gun sem hann bara lefði ekki að gera ekki alveg. Já, trú. Ok. Þessu komst það aðeins. Arsene samt. Kristján, ok. Það er smá. Já, líkar ekki. Já, ok. Með Arsene. Já. Það er mikið worth. Ég held að Aðas getur að geta það. Já, annað. Ef Sýpaðin getur gert það. Bara farið last mile móti bara Kristjánars mjög mikið í tímið þennan, sko. Verður attacking a Joker meira safe þegar maður Arsene. Verður hvað? Verður meira safe og shield. Ég er ekki alveg viss. Það gæti verið þetta, það er sterkara líka. En Já. það er líka bara svo scary að gera á móti Joker, sko. Það er bara hann er svo sterkur og bara skrúar upp einu sinni þá eftir döður, sko. Já, true. Það er mjög smart hjá Aldís að save jumpið sitt svo hann tekur píkið í fundinu. Einmitt. Það sem er ekki mála svona þegar Kristján er að finna hvernig appið virkar þá gefur bara eiginlega dörrkláfið rétt með því að byggja hann til. Já. Ég myndi það ekki að líka út að ég spila Cloud og sem skipti þig. Þú lækir hann, sko. Myndi elska það, sko. Oh my god. Þetta er samt. Þetta var Spike Feathers. Bara ekki nöðu ekki downir og gott á. Arsene alveg. Vonandi að nota það hlutur. Eitt gott hitt frá Aldís gæti tilstæð. Má ekki overextend. Sæla. Það var svakalegt. Vissi það sem ég Og híla. Þetta var gott color. Allt í gangi rátt. Svakalega byrjun á game 1 en það er bara hann að bara detta í game 2. Það er bara ekki Já. Samt, damn. Já, þetta er bara 3 svo það er búið núna, sko. Já. Hver eru eiginlega næstir? Örgulega ég og Benni, sko. Svo þú veist, við sáumst. Já, ég er aðra hér, sko. Bye bye. Einhver annar kom og komst. Já. Shit, maður. Þetta var Gauður, hann spilaði... Gauður, mér fannst hann spila vel báða leikina en ég náði að adapta frekar vel game 2 næst. Hvaða leikur næstur? Biscuit, já. Biscuit og Maple, það er rétt. Já, ég Fokk, ég var heppinn game 1 samt. Ég var mjög heppinn game 1. Þetta til það seinasta stótt, þú varst svo náð því að beigja. Já, fokk maður, ég var 150. Já. Gauður, ég var svo heppinn game 1 en ég adaptaði frekar vel. Ég fattaði að hann var bara... Ég var alltaf seinna að fatta að hann var að gera one-on-one, þú veist,
Lucas Counterplay 101, þú veist, dash shield. Já. Já, það er spennandi að sjá hvernig þessi leikur. Já, við erum með hérna Biscuit á móti Maple Gold. Ég víst þess að sjá. Þeir frekar góðir spilarar, við fáum að sjá statinn hans Maple Gold vann Prince of Reykjavík. Ég hef enga hugmynd hvort hann fer Rob eða Claudiana, sko. Ég held að hann mun fara Rob. Hann mun vera bara að spila Rob. Já. En já, samt ekki Count with Biscuit. Nei, maður getur aldrei gert það, sko, sérstaklega í matchupum sem eru cheesable. Já, hann Biscuit er svona sleeper pick. 100%. Super góður spilari, hann hefur bara nokkur óheppið matchups inn í metaðinu á Íslandi. Já, true. En hann er ógeðslega góður, sko. Hérna hendur okkur Game 1 og Maple Gold er að fara Raw. Ég held að þetta væri actually, ég held að þetta væri alveg fínt matchup fyrir Biscuit. Eða þú veist, alveg doable fyrir að vera Raw. Ég held alveg séu að samt er Raw. Gott advantage state. Náði ekki upsmash-rítinu. Ég sá það í mínum leik á móti Biscuit að hann fyrir mjög mikið eftir upsmash-rít. Já, hann fer rosalega mikið fyrir þau, sko. Náði samt í gríðinu og með Gyro. Gyro er svo stupid move. Sá sem hefur það controller neutral. En Biscuit tekur fyrsta stokkinn. Já, það er... Komið svolítið gott lít. Ég horfði burt í 1 sekund af hvernig hann kom í 50. Hann færði hausinn sinni í burtu til að hósta og hann búinn að gera 50. Deep breathing, Wii-Fit trainer, þetta er bara annar karakter, sko. Já. En Maple kom með fyrsta stokk sinni hérna. Ég reyndi að hugsa að það væri frekar lett fyrir Rob að stóla út deep breathing. Já, þegar ég tek friendlies með hann og spila Joker, hann kampar út arsænum sem motherfucker. En samt Biscuit alveg með 130% líð hérna. Já, það er bara 1 hit og hann er döður. En síðan þú veist, 1 Gyro near og hann er döður líka. Gyro, side B. Gyro, side B, já. Og hann treytaði með Gyro, fekk ekki að taka þau. Og hann hitti næstu í snæpið. Þessi volleyball mix-ups eru svo skýri, en hann fær uppberið. Og hann er byrjað að make up munin. Og ég sá bakkerið byrja að koma út en hann fekk það ekki. Það var næst, Heroes. Ég held að hann á að meika það. Respekt að plássið að færi sidebíð. Báðir komnir í last hit. Solid comeback að mynda sig á Maple Gold. Up-throwið. Up-throwið dreipur ekki. Þeir eru á nákvæmlega sömu próstinu. Og Maple Gold tekur stokkið. Búin að vera næst í 40 sekundur held ég séðan Biscuit hitt hann síðast. Og hann fær Gyro-rítið. Og það tekur ekki stokkið en hann er off stage, hann er svo vulnerable og hann fær downerið. Oh my god. Svo gott Zero to Death þarna kom út frá Maple Gold. Rob er, já. Rob er karakter sem er í þessum leik og hann er ekki bannaður. Það er það sem Rob er. Allir hafa eitthvað cheese í þessum leik. Já, segjum það. Já, ok, Mr. Honest. Þessi hérna. Þú veist, ef allir hafa cheese, hefur einhver cheese. Já. Hvað myndir segja að vera honest þessi karakterinn í þessu leik? Mest honest karakterinn í leiknum er... Lucina. Já, Lucina, þetta er... Eða þú veist, ok, hvað er honest? Er það sá sem hefur minnsta cheese-ið? Eða þá sem fær mest svona fair og volleyball? Volleyball mest í drapar. Og hann hljóp aftur í bakkerið. Þetta backer. Þetta er svo stúpid, sko. Hvað nerið? Finnur ekki uppbærið. Verður bara líka með að ráða bara allt uppbóts í bakkerið. Ég sver það, maður myndi halda það, sko. Fær jabið, forward.
forward air. Samt alveg Biscuit að halda þessi jafnbæri. Já, Reyndi að gera þetta. já, þú getur tæmað neutral get á þessu. Maður getur bara sagt það og betur. Maður þarf ekki að tæma það. Já. Nei, ég er að tala um hann að Biscuit, hann bara stóð upp og shieldaði Gyro. Af því að hún Wii-Fit er svo skinny, þá verður hún hittin ef Gyro er í animationinu sínu. Smá counterplay að koma í gegn á Biscuit, en virðist ekki að vera nógu mikið. Hann covera öll options. Coverar bara öll options, bara Rob er svo Það var reyndi faktisk reynda að fara fyrir side-beið. Gyro! Snæpaði henni stíl. Náði næstu í snæpinu. Standing sniper. Standing sniper. Ég er aðeins svo mikið að pressa sjúkvæðan. Bila hvernig þetta er fyrir qualifier. Fyrsta og fjórða síð. Er þetta sem vinnur þetta ekki stoppa það? Já, winner stoppa á það. Ok. Ég hafði trúið samt hann Biscuit þarna. En þetta... Útfröðu tigglir úr en næsta mjög. Og hann gott tech hjá Maple Gold, hann er komin í 175, hann er svo stór en hann er líka svo feitur og hann getur lifað svo lengi. Fær forwardsmassið, hann er í last hit en... Oh my god. Maple Gold kom með fulla stjórn yfir þessum leik. En Wii-Fit hefur engin kill throws. Nei. Það er svo unfortunate. Og af því að Rob plæja svo mikla pressu og hann er svo stór, það er svo erfitt að finna bara kill moves á hann. Oh my god! Oh my god. Finnur down tiltið. Ok. Hann er með deep breathing. Hann er að fara að zero to death hann tvisvar sinnum í röð. Þetta er scary. Ok. Hann er að byrja eitthvað. 60%. 70. Hann er ekki lengur með deep breathing. Það er að hlýða í smá. Ok, hann er með Gyro. Kasta. Og hann er komin í kill percent. Ok. En þetta, Hann er að koma með gott comeback. eitt bakker og það er búið. En getur hann make a difference? Hann fær roll-readið. Nei, Gyro. Það er svo scary. Og það rennur út. Nei, Oh my god. Já. Finnur á Maple Gold að overfarma. hann er standandi bara. He's just standing there. Það er deep breathing. Oh my god, ég held að hann myndi fara fyrir bakkerið, en það var svo scary. Oh my god. Og hann stóla svo lengi. Maple Gold putting the fear of God inn í Biscuit. Hann er bara fucking þróla. Hann er eftir deep breathing hann. Unfortunate. En Maple Gold tekur það convincingly 2-0. Allavega, game 2 var mjög convincing. Já, en alveg mjög close game 1 myndi ég segja. Shoutout Sola Beggi í chatinu. Hvað er Beggi að segja? Hann er að segja, ok, en hann er still laughing my ass off. Rob er svo stór. Hann er svo stór, hann er svo mikið combo-hút. Hann náttist að droppa niður til Já. 60 tiers. Ég held að hans actually var en Ganondorf. Rob hefur ekki, þú veist, Rob uppy? Þegar hann gerir uppy, þá hefur hann ekki einu svona hitbox á uppyinu. Trúir, þetta er svo shit karakter. Svo shit karakter maður. En já, spurning, hvað leika þetta að taka næsta string? Ég veit það ekki. Já, erum við búin með? Erum við búin með top out qualifiers? Getur við kíkt á það? Já, leðum að tjekka start.gg. Nei, start.gg er þetta. Nei, við hefum, jú, þetta var síðasta leikurinn á Winners Round. Já, en við erum ennþá með Losers. Já. Ok, ég held að þeir með að reporta þetta. Ég er að reporta núna. Já, Linur! Óli, ég er að reporta. Ég er að reporta fyrir ykkur. Guleo. Hvaða leik vil ég sem taka næst? Ég held við tökum Valdimar á móti Prime. Ok. Til að komast inn top 8 frá Losers.
Já. Það er til að sjá þann leik. Ég elska að horfa á Valdimar, hann er búinn að bæta sér svo mikið nýlega. Já, yes, það er svo mikið. Any day now er að porta þetta, sko. Oh my god, sko, Any day það er now. svo erfitt að gera þetta. Ok, ég ætla ekki að taka. Gerðu bara hægri hendina, ekki náttúrulega vinstri. Stop battle. Svo hægri að skrifa. Ég er ekki vanur þessu lyklaborði. Oh my god. Það er svo finnst að þetta er Þú ert að gera... Stóra. Nei, R-punktur. Gera R-punktur. Ég gerði ekki líka Gerðu R... Þetta er svo mikið strókur. R-punktur. Oh my god. Þetta þarf ég að gera það hér líka. Ég er ekki vanur þessu lyklaborði. Ég blame þetta lyklaborðið. Ég ætla alltaf að blame þig lyklaborðið. Það er ekki smól báða leikina. Jú. Hverju eru komnir í top 8 erum við með... Það er ég. Ertu komin í top 8 vinnur? Já. Já, shit, þú vannst Ben Sui fyrir það. Já. Það er fucking bilað að Ben Sui og... Unk cameo. Unk cameo. Getum við fengið Unk á streamið? Unk á streamið. Getum við fengið Unk á streamið? Það er aðeins. Hann er svo gamall. Það var að fá Prime og Valdi Kaldi. Ég held við séum að fá Prime Valdi Kaldi. Já. Erum við að fá Prime Valdi á stream? Já. Ég held við séum að fá Prime Valdi Kaldi á stream. Unk. Hvernig líst þér á það, Unk? Viltu vera hans? Let's do it. Oh my god, við erum komið tags. Það eru komið on. Vitið þið hvernig það er? Hvað er það? Blestan. Heyrðu, getur þú sagt Prime að trölla sér on stream? Heyrðu, já, hann er örgulega að skýta, við ætlum að hendi stulli hér. Be right back. Og við erum að fara að henda okkur Oh shit. í Losers Qualifier fyrir top 8. Það er Solar. Já, Við erum, já, ég veit, ég er mest technical player hérna. já, og ég er langt mest toxic spilarinn hérna. Já. Enda var ég að lemja Thomas Já, það er just... í breykinu. Við vorum ekki að bíða eftir neinum. Já, please eitthvað hjálpa mér, sko. Hvað er versus? Já, shit, ég var búinn að gleyma þessu. Oh shit, við erum með þetta. Af hverju er ekki Prime að koma upp? Erum við ekki með character fyrir Prime? Settu Dr. Mario fyrir Prime. Þetta. Let's go. Let's go. Getur maður ekki valið liti líka? Jú, ég held að hann er hvítur. Hann er svartur. Ég sá hann vera hvítan á hann samt. Hvað með það? Hvað skinn notar hann aftur? Prime. Já. Það skiptir ekki máli. Það er normal hjá mér allan. Hérna fáum við statinn hjá Prime. Statinn, stratinn. Hann er með öll stratinn. Það versta stratinn hans er að spila Dr. Mario. Hann hefur marð, veit ég. Hann hefur vins á þessu móti á móti Mani, The Big Guy og Harpa. En hann tapaði 2-0 á móti þér, Jokker. Síðan er það Player 2. Valdimar. Við erum búin að sjá hvað, ég held að hann sé búin að vera mest on stream. Hann er komið með 3 sets nú þegar. Já, ok, En hann er duglegur til með Steam. Já, hann mætir alltaf. Og hann fær alltaf 9. sæti. Unk-mention! Unk-mention. Eins og Unk á skilið. Love to see it, sko. Men about the tags. Yep. Getur þið fengið Prime sponsored af Prime? Please. Að bela hvernig Prime er bara
Hann drekkur ekkert Prime, hann er bara Dr. Pepper gæi. Já, Hann meilir alltaf með Dr. Pepper, hann mætti með svona 30... Oh my god, Miku! Miku! Oh my god. Oh my god, er Unk líka með Hatsune Miku bolla? Nei, þeir eru sharing, sko. Ó, þeir eru að deila. Shit. Ég veit að Unk á líka Hatsune Miku bolla. Já, hann á marga bolla. Hann á marga bolla. Já, Unk er eitt af þeim fáum til að eiga marga bolla. Hann er reinventing the meta. Reinventing the meta. Með Piranha Plant og bollunum sínum. Ok, hann... Allir að banna Yoshis. Það er allir að banna Yoshis. Yoshis er fucking ass. Ég hata Yoshis. Þið er bara... Hver, þú ert svo mikill narcissisti, bara því að borðið er nefnt eftir kartunni þínum. Þú ert bara ekki búinn að sjá það langt, sko. Ok, ég endar... Það eru nokkur þar sem mér finnst gaman að spila Yoshis, en þau eru bara svo ógeðslega góð fyrir mig að vera á Yoshis, að það er alltaf bannaði. Yoshis er svo polarizing að eitt af hinum gæðinum er eiginlega alltaf að fara að banna það. En ég hendur við okkur í Game 1. Come on. Ég sagði hann væri hvítblanda. What? Hann notar alltaf svartur á móti mér. Yeah. Okay, we're setting up lag. Ég held að þetta mun að spila hversu vel Valdimar mun geta edgeguardað og hversu vel Prime mun geta nota cape. Við getum séð að hann er strax byrjað að fisha mikið fyrir það. Það reflekta på 2 er svo strong. Já, hann lappar beint inn í ranum. Skert að vera aðeins lengur en ledge. Og Valdimar að spila mjög vel í ledge trappinu og hann fær annað down B með heilt stock lead. Okay. Smá tónlist í bakgröndum. Og hann á að dodgaði það með down B-inu. En samt, alveg Valdimar, það var kaldi. Það er alveg góður. Ég veit ekki alveg með Prime, hvað hverju. Já. Ó! Áhugavert play. Heldur að hann geti reflect, þú veist, side B á meðan hitbox er úti? Þú veist, og bara gert full turnaround? Ég held ekki, en það væri fyndið. Það væri mjög fyndið. En Prime að respekta Patui aðeins svo mikið. Já. Og hann er ekki að masha nógu mikið á hann og Valdimar fær bara free pressure fyrir það. Já, það er mjög scary. Bara Patui gerir svo mikið damage. Já. Og hann fór fyrir uppsmassið, það hefði kannski getað drepið, en hann lifir! Hann er svo feitur! Hann er svo feitur. Hann er svo damtaka. Menn er að breakdansa hérna sko. Skráður og samba. Finnur þetta falling down B og... Ég verð að gefa honum það, hann virðist þeirra að geta haldið advantage alveg fínt sko, en Valdimar hefur upper handið í neutral. Óóóó. Ég vissi ekki hvort hann myndi gera part 2 eða down B. Ég var bara ekki hugmynd, hann gerir bara bæði og hann tekur stokki með öðru down B. Það 2 og down B er að vera aðeins overexpected hérna og Valdimar er að fá lítið fyrir það. Það að reflekta Poison Cloud er líka crazy. Já, en þú veist. Oh my god. Hann fær down B þarna og... Sástu hversu mikið knockback þetta gerði? Það var 25! Ég veit. Gauður, ef hann gerir 1 forwarder og 1 upsmash þá er hann döður sko. Ég myndi vilja sjá Valdimar fara fyrir meira reversals hérna. Dr. Mario með svo hræðilegt recovery. Bara 1 forwarder að stage gætist, tekið hoppa og svo bara drepa hann. Já. En ég sé að Prime spilar frekar gott discipline. Já, þetta... Oh my god! Þetta gerði 50. Já, þannig að bara... Oh my god! Þetta er svo scary. Hann herjaði... Og Prime búinn að vinna sig aftur upp í leikinn. Já. Þessi
og er að halda advantage. Hann rólar í gegnum það og fær forward smashið. Solid play, solid adaption hjá Prime í endanum og Já. Úff. Ég held að Kaldi þarf bara að adapta aðeins betur. já, eða þú veist, í endanum held ég að hann chokaði pínu og hann þyrfti eiginlega að fara að finna þessi early kills með forward airs og edge guards. Já, bara að geta hitt eitthvað á Dr. Mario offstage bara gæti drepa hann. Já, svo það er svo crucial að abúsa eitt af stærsta veikleikum hans, Já. sem er það recovery. Það er svo shit. Þetta er svo hræðilegt recovery. Já. En Það voruð Pokémon Stadium. já, Það er á aðeins stærra borðunum. Solar minnist á að Valdimar mixa ekki upp zoning flowchartið sitt nógu mikið í endanum, sem er alveg rétt hjá honum. True. Ok, það er verið að segja mér að checka DMs. Private DM. Game 2. Komnir í Game 2. Hann sagði þér fræktaðist. Þetta er svo scary. Þetta gerir svo mikið damage. Þetta gerir svo mikið damage og Prime er byrjaður að adapta við þessum neutral uppies. Já. Hættur að Ég held að Valdimar þarf bara að taka það aðeins meira slow. ekki einu sinni það, hann þarf bara ég veit ekki. Bara þú veist. Ef hann spila slow þá held ég að Dr. Mario vinnur þann leik. Hann hefur hills og reflektorinn. Meira bara svona, Meira bara með því að spila meira melee fókust. já, ekki vera of mikið að rely á 2 og down B. Já, það hefur alveg ágætt, ég segja svona, Scrap game. já, Ekki jafn gott og Dr. Mario, en hann getur keepað upp, held ég. Veist, neutral er bara, að lenda á Dr. Mario með neutral er getur verið gott. Það er Prime að halda Prime er að halda einn svo góður pressu og þetta var risk. Þetta var ekki riski, þetta var greedy. Fær bakkerið en Prime er samt með lítið og hann er að fá meira damage fyrir hvert hit. Já, en við getum alveg séð að Valdimar getur alveg fengið stór hit og bara Já, 100%, en þetta virðist alltaf erfitt. Fær upp í komin í 80%, hann missir downarið. Þetta er svo scary. samt líka, hann þarf að passa sig, já, einmitt á þessum reflektor. Oh my god, hann er að flekta allt. Hann hendur hann off stage. Hann Þetta var gott mix-up. Hann deyr. Hýr fyrir þetta, oh my god. Og þetta er aftur orðið dúbúl fyrir Valdimar. Já. Rollrítið! Oh my god. Svo mjög gott rollrít frá Prime. Og hann kemst áfram í Losers top 8 Oh damn. með Miku-bollan. Með Miku-bollan. Definitely Dr. Pepper hana. Já, en ég held að við erum á pási hérna. Já, er allt top 8 búið fyrir top 8? Nei, menn er þá að spila fyrir qualifiers. Já, byrðu. Hæ? Já, en við erum ekki að fara að fá eitthvað stream. Já, Fyrir minn leik, ok. Þannig, Yes. Já, heyrðu, við ætlum að taka smá pásu fyrir top 8. Já. Takk fyrir okkur. takk fyrir okkur. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Top 8 hefst. Let's go! Let's go. Oh my god, ég veit magic. Oh shit, there you go. Oh my god.
Og ég er Juice Kid. Ég er Magic. Og ég er Juice Kid. Ég er Juice Kid. Ég er Magic. Ja, what's up? Yeah! Yeah! Hann talaði um mig, ekki þig. Já, ok. Bensui á móti Aldis. Aldis, það er enda spennt að sjá hvernig það fer. PS2, ég fór út hvort að Bensui fari í Jigglypuff eða... Já, eða Pokémon. Syns það er... Síðust verður Pokémon trainer. Það er alltaf á Ivysaur samt. Það er interesting. Já, ég held að Ivysaur sé pínu meinin hans, sko. Já, ég held, in my opinion, Ivysaur er besti. Okay, I don't know about that. In my opinion, bara... Oh, yeah. Þið voru... Þeir var með Battlefield stuff. Oops. Oopsie daisy. Whoopsies. Gaur. Insane pop-up. Aldis absolutely shit on Game 8. Hann er actually so trash. Bensui up 1, up 5. Up 5-0. Velja gott lag. Bara einfallega outplayed. Lordkeeper sinna. Joker. Looking good, Joker. Looking good, Joker. Við byrjum Game 8 í alvörinni. Please ekki segja mér að ég glemdi þetta. First time. For real. PS2. Ég veit ekki mikið hvernig þetta match virkar. Svo þú veist, þetta er eins og þú veist, þetta er pína eins og að horfa á þarna fyrsta Evo-ið af Ultimate nema það er actually góðir spilarar í þetta skil. Já. Ekki fyrir filthy, just American players. Já. Ég veit að Bensui elskar þetta Flare Blitz. Já, ég held að málega er samt, pældi því hversu mikið Arsene hann fær fyrir að countera það. En hann taka samt svona. Úff. Huge damage, en hann er nánast komið með Arsene. Ég veit ég alveg, já, ok. Ekki gott að vera skortur með Arsene, veit ég. Ekki gott að vera Ivysaur heldur. Bakkar tekur fyrsta leikinn. Ekki leikinn, stokkið. Charizard. Hann er mjög scary, Charizard. Ég veit ekki. Ég finnst Charizard vera smá slappa. Já, hann er alveg fýtt fyrir heavy, sko. Já. En þessi uppers gerði svo mikið prófstu og hann er búinn að jafna þetta aftur. Oh my god, þessi Flare Blitz er að catch hann off guard. Já. Hann er búinn að hitta 2 Flare Blitz og hann er komin á 100. Backtrack. Oh my god, ég held að vera að fara fyrir annar Flare Blitz. Hann er stíjar. Oh my god, hann hittir pósið. Hann er locked in. Það er pose. Hann er thinking, sko. The thinker, sko. High execution karakter. Þetta var í síma. Gunlock þannig. Já. Solid elite sem að aldrei sefur hérna. Hann er bara ekki að lofa Bensui að gera neitt. Akkan. Akkan, hann er búinn að vera að nota Akkan meira nýlega og það er búið að virka út fyrir hann, sko. Já, ég get alveg séð það getur kett svo svona. Hann er invincibility gegnum það. Og hann tekur það convincingly með 3-stock Game 1. Bensui nú þegar búinn að vinna sítið sitt held ég. Veitu hvernig vann hann til að komast inn í top 8? Hann vann... Valdemar? Vann hann ekki? Nei, hann vann ekki Valdemar. Prime vann Valdemar. Já, það var Prime. Já, spurning, hvern vann? Ég man það ekki. Það var... The Techman er hérna. Tæknimaðurinn er að finna út úr þessu. Hann fer Jigglypuff. Hann vann Joe Spoke. Það er hvað. Jigglypuff fyrir Game 2. Ok. Mjög gott matchup fyrir Bensui hérna, en sjáum hvort að Aldis getur meikað upp. Já. Mér finnst Jigglypuff hérna að vera alveg mjög fín. Já, hann er alveg solid, sko. Já. Ég man einmitt síðast, þá klippaði Bensui Aldis svolítið feitt, sko. Já, ég sá það. Það er legendary klipp. Ég samt sé að
Bensu ekki að nota dánverið hjá Jigglypuff, það svo gott. Speak of the devil. Einmitt þegar ég segi eitthvað. En já, Oh my god. dánverið hjá Jigglypuff mjög gott. Aldrei séu nú þegar dálítið mikið matchups í að spila múti litlum hringlega floaties. Út af Yobi Trophy fyrir sunnan. True. Shoutout. Shoutout til Yobi. Oh my god. Það var scary. En ég held að eitt backer gæti bara drepið Jigglypuff. Og eitt offstage interaction gæti drepið Joker, hvernig sem er. True. Finnur bakkerið, Backer. hann með lítið. Gerir bílaslega mikið shield damage, en það er svo unsafe á shield á saman tíma. True. Það þarf bara að vera viss að maður getur speysað það eða vega shieldið. Já. Hann finnur nerið. Eða var þetta ner? Þetta var ner. Þetta var ner. Ner er alveg gott filmur. Já. Ég bara sá það ekki alveg. Nero og forward eru svo svipað. Já, forward eru meira svona combo tour. Já, þú veist, ekki bókstaflega, en það lítur svipað út. Það er bara 2 fætir forward er 1 forward ner. Og fær ekki rígrabið út af hurtbox shifting hjá Jigglypuff. Það er insane shifting. Já. Hard landing hjá Jigglypuff er super gott. Já, komum að Arsene. Hann fær grabið. Málið núna er eiginlega betra að vera með Arsene off stage. Já. Tether grabs eru svo ótrúlega vulnerable við þessu neri. Já, það er svo töfn. Virkilega að fiska fyrir þessum forwardsmass og Aldis forwardsmass er hann tilbaka. Sitt forwardsmass. Ég er að missa Arsene eða. Þetta er svo, það er svo erfitt að segja að einn hafi lítið yfir hinn af því að þeir geta báðir fengið svo stór comebacks. Já. Jigglypuff er með þetta rest, en ég veit ekki hvort að Bensu treysti sér alveg að fara. Afghan usið þarna var mjög gott af því að hann vildi ekki fá hann í sig en wow. Bensui Hér er erfiðri stuði hérna. Já. En Virkar virkilega eins og leikurinn hans aldrei sem er núna. þetta er bara náðist ykkur damage. Þetta er svo erfið staða. Hann er að spila mjög safe, mjög whiff punishy. Og Bensui pínu bara að reyna að finna þessi landing fairs og landing aerials en Aldis er alltaf tilbúinn að shieldgraba þig. Og hann fær bakkerið convincing 2 stock, nei, game 5. Þetta er game 5. Þetta var ekki game 5. Nei, þetta er best of 5. Best of 5. Það minna fólk á að þetta er best of 5, svo að Best of 5. Bensui hefur einn leik eftir. Ja, Hann hann hefur einn leik til að bringa það back. Fórðu að sjá hvaða karakter hann tekur í þetta skipti. Meina að drakka vatn. Já, þetta er vatn, not spons. Not sponsored. Rauður Joker, það er svona þeim. Rauður Joker. 3, 2, 1, go! Heldur sér við Jigglypuffin fyrir á small battlefield aðeins minna svið, léttara fyrir hann að kannski ná þessum hits. Ég allan að leita út fyrir að Jigglypuff var að virka betur en Pokémon trainer. Já, vissulega. Gott berry. En hann er ekki búinn að vera að finna þessu edgeguards eins og hann virkilega. Já. Það er win condition en að Jigglypuff í þessu matchup er að edgeguarda Joker super hard. Það er líka, Ben bara elskar að vera í loftinu, hann er ekki að mixa upp með grabs. Nei, hann er eiginlega alltaf að lenda með aerials og það leifir þannig að Aldis pínur bara að shielda og reakta við öllu sem hann gerir. Hann er alltaf að reyna að finna reversal úr disadvantage state. Já. Nice parry. Gott parry en finnur bara forward eða fyrir það. Já. Samt mjög, ok. Rollout, I guess.
Finnur forward til að teka það. Í þessum leik, sko, í þessum matchupi, ef hún er ekki að finna edgeguardinn, þá er Joker að fara að fá að Sen og þá deyr hún á bara svona 40. Já, það er svo Og hann fann ekki edgeguardið þarna heldur. Virkilega töff staða. Samt. Ekki oflangt fyrir aftan. Og untackable. Bensui kannski pínu byrjar að finna þessi edgeguards. Dettur úr jabinu. En aldrei bara halda góði advantage stage núna. Ég var að segja að advantage stage hans í dag er búið að vera mjög gott. Já. Hann veit hvernig hann getur bakkað af, svona tekið smá breather. En síðan halda... nei! Hann fær... Bensui kom með smá lead. Hey. Held að þetta er einmitt það sem Bensui þarf. Maður ekki grafna hann. Grab out of shield er ekki gott punish í flestum manna kringumstæðum, en ef þú gefur honum það, þá gefur honum það. Já. Finnur forward tiltið og bara 20% munur. Bensui er ekki búinn að fá mikið extra credit. Samt aldrei sá styrktum. Arsene kom með Arsene. Hann missir tekkið! En Arsene verkar. Arsene actually gerði eitthvað gott fyrir hann í disadvantage. Já. Þetta er sent. Hann er að leita það. Hann er komin í 87%. Bensui að spila solid advantage state, en Aldous finnur grabið en fær ekki neitt fyrir það. Ég held að Bensui ætla bara að taka því rólega. Bensui vill ekki taka því rólega, hann vill edgeguardið og hann fær ekki bakkarið. Hann vill bara ekki, passa sig ekki gera neitt hættulegt sem getur. Hann er bara, hann virðist bara vera að hlaupa á hann, sko. Já. En þú vilt spila fyrir lítið hérna. True, en það er svo scary. Það er bara að ná að rekka upp prósendur á móti. Getur hann ekki croucha undir gunn? Jú, getur ekki það. Hann getur croucha undir gunn. Já. Ég held að hann vill mjög mikið að approacha. Oh my god, hann vill svo mikið hitta þetta untackable með bakkarið. Já. Hann misti grabið. Nice! Did he just walk up slowly and grab? En samt aldrei svo stutt í Arsene aftur. Hann er alveg á death percent. Hann er komið með Arsene. Hann er coverað með Arsene. Þetta er svo scary að vera á ledge hérna. The side B drepið næstu. Þetta er nánast last hit fyrir það að báða. Finnur dash attack, hann er komin í disadvantage. Hann er inn fyrir kantinu, en hann færi það ekki. Backthrow er ekki nógu mikið. Light dodge í gegnum forwarderið. Bara, holy shit. Fær dash attack. Þeir eru bara báðir þetta er svo scary. Hann fær annað dash attack. Hvað sem getur drepa Aldous hérna og hvað sem getur drepa Bensui. Þetta var mjög Nerið. Og Nerið tekur það og Bensui tekur game 3. Gott adaption hjá Bensui. Já. Bara vel gott að ná sem edgeguards, það er svo mikið. Já, og þetta SD líka í endanum að gerði það var upp. Ég held að nér hjá Jigglypuff virkar smá eins og nér hjá Yoshi. Já, en nema það er eiginlega bara betra. Eða þú veist, betri edgeguarding tool. Já. Það er svipað. Actually. Það er, ef maður hugsa út í það er mjög svipað. Já, ok. Já. Ég held að það sé aðalega því að kombo er mjög léttilega í forwarder sem að ítur hann ennþá lengra off stage. Sem að gera það svona aðeins betra. Þú veist, weak nér hjá Yoshi er besta kombostarterinn hans. Já, algjörlega. En komum þér aftur á PS2. Ég held að það sé betra fyrir Aldous að hafa stærra borðið. Já. Því meira neutral er í gangi, því betur gengur honum, myndi ég að segja. Og hann crouchar undir. Þetta var reyndar insane. Bensui pínu byrjar að spila frekar vel. Já. Eða byrjar að spila frekar vel. Bara confident, hann getur unnið þetta. Það maður á alltaf vera. Dash attacki var mix-up sem að ég var ekki tilbúin fyrir, sko. Já. Fyrst dash attacki sem séði þessum leik, held ég. Nei, það var... í þessu setti. Nei, það var just að kafa hann. Já, ok. Hann er svo greedy fyrir þessu forward smashes, en Aldous er bara tilbúin fyrir það.
Og getur ekki verið að taka svona risk á móti Arsene. Aldís ofta að reyna bara að returna með sín eigin F-smassi. Þessi parry. Hann að finna svo mikið af góðum parries. Já. Bensui á. Hann mjög erfið svolítið hérna. Hann... Ég get ekki lesað hann. Já, reyna að taka takkinu. Bensui alveg komin í last hit. Já, ég held. Og fær flakkarið. Hann að fara fyrir mikið af þessum crouches undir dash-takkin. Já, ég held að það er samt alveg gott að gera það. Já, ég er ekki að segja það sem slæman hlut, sko. Það getur jafnvel fengið rest hvernig sjá því. Já, ég er ekki búinn að sjá eitt rest-attempt. Nei, meira bara svona solid Sundís. Já. En aldrei sem er lítið. Svo Bensui þarf að approacha og gefur aldrei smá break. Já. Break. Break! Þetta draf! What? Hann var á 40! Ég horfði í bursti í 2 sekúndur. Hann var á 40. Oh my god, þetta er svo huge fyrir Aldis. Já, hann er ekki búinn. Oh my god! Holy shit! Holy shit! Þetta var insane. Dompaði hann í þessu Game 5 maður. Já. Þetta var svo hægt og síðan allt í hennu bara... Það var bara, hann... Ég sver, þetta er eins og MK Leo, sko, hann er alltaf að fá þessi kills þegar það er bara ekkert eftir af að senda. Já, holy shit, maður. Þetta var samt svo insane þessi 2 seinustu stopp. Já, ég sá ekki fyrsta killið, sko, hann bara hvarf. Já. Mjög solid stuff, en næst fáum við... Hvað, það er... Biscuit á móti Prime. Já, Biscuit á móti Prime. Dr. Mario á móti... Þeir hafa spilað rosalega mikið saman. Þeir eru náttúrulega vinir spáðið frá sunnan. Þið sunnlendingarnir. Þið sunnlendingarnir. Get the fuck out of my stream. Það snakkti Mario. Ég er að hugsa um að skipta veginn í comms. Já, ég var líka til að gera það. Já. Vill einhver skipta í comms? Já. Jú, nú að bendur. Bendur einn örstu hlýja. Góðan daginn. Hello, ég með Juice Kid, ég er Magic. Ég er Juice Kid. Já, Mér var sagt að ég þyrfti að vera hérna. Já, þú þarft eiginlega að vera hérna. Lukas, já. Já, ég var að æfa hérna double jump series mitt. Já. Bara kannski fyrir 2 mínútum. Já, ok. Og ég fattaði bara, svo bara fór ég að hugsa, þú veist, hver er tilgangurinn? Af hverju er ég hérna? Einmitt, já, þetta er statinn. Þú veist, ég geti verið út í sveit, skilurðu, bara að hugsa hestana. En nei, ég er að æfa double jump series fyrir eitthvað mót og svo er ég að fara að tapa mótinu hvað sem er. Þetta er bara glatað, skilurðu. Get this man a true. Ég er Juice Kid, by the way. Ég er Juice Kid, by the way. Ekki Ugug. Ok, ef við tjekka stats aftur. Býti, hæ, ég heiti Ugug. Ugug. En hérna sjáum við statna hans Biscuit. Hann tapar móti Maple og vann alla leikinn sína held ég. So far. Nei, hann tapar, já. Og Prime. Tapar móti Magic. Prins Reykjavíkur, by the way. Hann er Prins Reykjavíkur Redemption Brackets. That's crazy. Battlefield. The Fountain of Dreams variant. Mjög cool. Ha. Já, svona heitir þetta! Oh my god! Ég veit ekki neitt um leik, en ég held að Wii Fit Trainer getur verið að móka hérna. Boltinn! Oh my god! Já, sko, þessi tveir eru miklu training partners. Þú veist, Prime var að tala um hvernig Biscuit er gæn sem hefur spilað við langmest. Já, og Biscuit er alveg sítaður frekar langt fyrir. Biscuit er Wii Fit Trainer líka. Hann er þetta og hann Wii Fit Trainaði Prime upp. Haha, get it, ok. Sko, já. Biscuit og Prime. Biscuit er alveg, hann er sítaður langt undan.
Prime, Ég- en hvað þeir eru þýðir- samt hann á að vera betri, hann er áætlaður að ná betri samt. En þú veist, þú Juju, þú þarf að vita. En þeir eru Ég er trainer. Ugg, ég er ekki lengur Juice. Sorry, Ugg. Já, Prime hefur líka unnið Biscuit áður. Tvisvar, ekki að segja. Þannig... Það skiptir ekki máli, þú veist. Nei, dánirið! Oh my god! Þetta var næs. Ég er bara, veit ekki hvað ég segja. Segðu hvað. W. Weefield segir gerir þetta. Jep, nice. Thomas Sweep, First ég time held ekki. Hann segir þetta bara þegar hann spila mótorum og eftir. Ætlar að nota first time chatið til þess að hrósa Wii Fit trainer. Bara What the spil, hell? Ok, frekar even leikur hérna. En Biscuit með stokk lítið. Hann jabba. Það er ekki dánurinn í þetta sinn. Bara að prófa eitthvað basic. Það er ekki bottin. Ok. Nærmur dampínu. Þetta drepur. Já, þetta er ekki alveg rétt. Verður hann, það er ekki follow-upi. Biscuit er kinda crazy with it, sko. Já, hann er það. Hann er kinda crazy with it. En þú veist, Prime hérna, hann er piparslæknirinn. Hann er piparslæknirinn, hann kom með heila kippa Dr. Pepper. Já, Og hann er það spilað reyndar Doc. clutch. Og hann er spilað Doc, þannig að hann er Hann er læknir. Hann er læknir. Hann er með... Þú veist, læknar mega ekki skaða fólk. Já, Hann vill ekki vinna. Já, Hann vill oh my ekki god. vinna. Hann er svo góðhjartaður. Oh my god. Oh, this is so wholesome. Chungus. Kappa Chungus Deluxe. Eitthvað sem maður segir. Getur við fengið kappa í chatinu? Já. Ok, Biscuit up 1-0 móti Prime sem best of 5. Já. En já, eins og ég var að segja, hann er með doktorskráðu í pipurum. Einmitt. Og já. Hann bjóð til þetta Dr. Pepper sem hann kom með. Ekki Haribo bónsana samt. Hatsune Miku, oh my god, wow. Hann er svo cool. Dr. Pepper. Býttu, Ekki alveg cool. er þetta leifilegt? Tækni? Hvað? Að taka Dr. Pepper af anstæðingnum? Já, ég held að við getum þetta DQ-a Biscuit fyrir þetta. Þið Það er pínu- fækir hérna gæjana ykkur og valið fullt af persónum. Þess að opjóðið, getið valið fullt af random persónum bara smá. Corona Flag G. Mr. Game & Watch. Diddy Kong. Ok, þetta er hvað, takk. Dr. Mario. Það er nýr keppandi komin á skjáin. Nýr keppandi kom á skjáin, já. Wii Fit Trainer. Það er þetta coachinn hans Biscuit. Sem er í bakgrunnum. Já. Ok. Og Það má ekki. jú, Ekki mitt coachinn má horfa, bro. Nei, Ok, það er bannað. ok. Ég býti regnar, ég er 10. Right. Oh my god, shieldbreakið, deep breathing, Hvernig boltinn. ákveðum gerist þetta? Hann með deep breathing og hann hafði boltanum og líka hittið með boltanum, það hittið boltan. Það fór allt á skjöldina. Hann brotnaði, en þetta er alltaf fyrir Prime. Hann má massja boltinn. beitt úr þessu. Já, nærmum öllfarsinu. Extra landingið. Ég var að tala um oralossin að massja úr grabbi. Það er ekki oraloss. Það er oraloss. Það er ekki oraloss að mash og grabbi, það er bara optimum. Oraloss ef þú kemst ekki út í aftur. Þú veist, það veist þig alltaf. Nei, þú veist, ok, ef þú ert fyrir ofan 70%, það máttu það. En þegar þú ert undir 70%, það er bara, come on, það er engin tilgangur. Víst, þá getur, þú veist, anstæðingin getur tekið eftir að þetta ekki að mash og hann getur fengið fleiri pummels út af því. Já, þú veist, 2%. Já, optimal, bro. Ekki fyrir mann eins og mig, sko. Þetta er akkur út washed, þú skil. Næði fyrst okkinum, er back throwinu.
reverse uppið, en sennilega samt skilur rétt átt þetta. Ég er ekki búinn að sjá neitt taunt í þessum leik. Nei. Það er respectful leikur. Já, þetta er respectful leikur. Það er sem að býst við frá þessum tveim aðstæðingum þetta, sko. End of stage með downfíðinni og stage það hérna. Disconnector stage. Biscuit gerði líka strategic skin swap. Skin swap, er það? Ég tók ekki eftir því. Já. Það gæti fólk að præmið upp. Já, það er team broken. Ég held að það er DQ Biscuit aftur. Það eru enna... 2 strikes. Já, ok. Ef hann fór eitthvað ég er með auga á hann, sko. Já, ég líka. Ef hann gerir eitthvað að sér, þá endurlega láta við þetta í skallinu. Eitthvað, bro. Hvað meinaru? FETs. Mér var sagt að vera þetta. Við erum lærðir. Það er verið að borga mér. Ég fór endur í háskóla til þess að vera útvarpsmaður. Sem er svona svolítið svipað. Það er bara að tala eitthvað. Já, ég gerir það ekki, en þú veist. Þú ert minn hér? Já, takk fyrir Geirdal. Þú skilur okkur. Og ég og Geirdal erum ekki lengur með beef. Nei, voruð með beef? Hvað gerist? Ó já, hann var að segja double refit. Fit trainer, það er mjög weird. Shoutout Geirdal. FETs við gætum þurft að banna þig. Joke. Sorry. Já, ok. Prime komin í rosalega hálfpost. Downerið! Það spækaði reyndar ekki, en það samt draf hann allir í málið. Það er alltaf downer. Já, það er víst. Já. Hvað segir þú gott? Hvað segir ég gott? Við erum ekki á stjórnuna þarna. Við þurfum bara að vera þarna að segja eitthvað rugg. Já, þú veist, ég veit ekki hvað rugglega að segja næst. Ég veit ekki heldur, þetta er ókslega mikið pressa. Getur FTs komið með eitthvað ráð? Já, eða Geirdal, eða einhver. Já, hvað finnst ykkur um þennan leik? Spjall. Aftur eru þér alltaf að fara að Fountain of Dreams. Þetta er besta mappið? Já, það er það er góð músík. Það er góð músík. Það er gott fyrir þetta. Það er respekt. Orðu melee líka. Hann er að fara að Falcon Ditto. Surprise Falcon Ditto, what the hell? Ok, þetta er beist. Þetta er spennandi. Já. Núna skal ég byrja að tala. The doctor is in, sko. The doctor is in. Nei, hann er out, hann leikst það doctor einhver. The doctor is out, but the prime is in. Type shit. Hvaðan þig? Ég vil sjá allavega eitt Falcon Punch hérna frá báðum spilum. Ef einn spilari vinnur en fær ekki Falcon Punch, þá er það ekki tekið. Honestly. Stop knee. Classic. Capture roller með nýjunu, þetta var næst. Frekar back and forth núna, en Biscuit það með gott lead. Aftur, oh my. Biscuit kom með huge lead hérna. Núna þarf hann að gera Falcon Punch. Hann á ekki marga sensa í viðbót. Falcon Punch! Nei, please! Dánir! Nei. Hann toppaði. Oh my god, þetta er svo skillful. Holy shit. Hann getur ekki gert neitt. No counterplay.
En hann var svo mikið gentleman, hann hætti að gera þetta, þannig that's life. Það er svo að spila Akuma í Street Fighter 2. Það má ekki. Já, það er mynd. Þetta var spært, sko. Ég langar líka að sjá Falcon Punch, það er þú veist. Please, catch. Getur þú ekki bara reykjað út, eða? Reykjað út? Já. Er það ekki Falcon Punch? Já. Ég gæti það. Læstum. So close. Ég veit þú getur þetta. Koma svo keksið. Það spjóta tjóna. Oh my god. Ok, come on. Offstage Falcon Punch. Já, þetta er... Æ. Hei, þeir reynda allavega. Ég held að sleppa mig dýpa í þetta. Respekt og leikir. Já. Hjarta mitt er... En að fá að sjá Falcon Punchið aftur. Wow, amazing. Incredible. Ég veit ekki eins hvað gerðist. Hann downtiltaði en hann treytaði en downtiltaði. Og já, Biscuit vinnur 3-0 á móti Prime og heldur áfram í top 8, Loser Side. Prime út mótum. Má ég fara heim núna? Þú mátt hætta á komms ef þú treytir, en þú mátt ekki fara heim. Þú mátt bara koma. Hver er næst? Ég veit ekki. Hver næst? Já, ég var búinn að færa. Þú getur bara búinn að testa. Já, sjást. Viltu að hætta komms? Ég fara heim að sofa, sko. What? Já, þessi leikur Maple Gold Thor sýnist mér. Þetta var actually mjög interesting leikur endar. Ég held... Það ekki finna ykkur annar á komms, eða? Jú, hvað er Juice Kid? Christian, vil þú koma? Hæ, Juice Kid mættir hér. Ég var aftur að æfa double jump serið mitt og mér farið að líða vel núna. Ég elska þennan leik. Hei, ég er Juice Kid, ekki Ugg. Ég elska þennan leik og communityið og ég er mjög þakkláttur fyrir að fá að vera á þessu móti. Ok, Juice Kid signing out. Bye, Juice Kid. Bye. Þér? Þið eru ekki að spila, Kristján. Ok, keep it back. Maple Gold segir Doom DM. Facts. So true. So true. Ég veit ekki hvað ég að segja maður. Hann ætlaði annarkvort að kill it. Nei, þannig að kill you. Það er svona hann segir. Hæ? Ég veit ekki, hann byrjaði bara að öskra einn daginn. What? Ég held hann ætlaði að reyna að drepa hann, við sjáum til hvernig það gengur. Já. Ok, þetta verður allavega mjög interesting set að sjá því að Þór er pínur svona bracket-tíminn hans Lins nýlega. Eða bara í einhver tíma núna. Jú, það var einhver leikur þar sem hann Þór tapaði öllum í pólunum sínum en vann á móti Hlyn. Já, hann kann þennan gæja og endist Hlynur er að fara núna full rob þetta mót. Er hann búinn að vera full rob? Já, alveg rob, full rob, solo rob. En Þór segist vera confident á móti robin hans líka. En við sjáum til. Við getum ekki tap. Ég hefði búist við að þetta hefði verið finals. Þetta er semi. I hate to break it to you, Doomden, en Maple Gold er low-key washed. Don't be rash. Joke. En þú veist. Mögulega ekki. Við sjáum til hvernig þetta gengur. Já, við sjáum til. My gold washed. I'm so sorry. 2/3. 2/3. Ég þarf mjög mikið að splæna. Ég þarf mjög mikið að splæna.
spræna pissan, já. Já. Þú Þetta er ennþá í gang. Ég kem... Benni. Lasum við. Það er aftur þig. 3, 2, 1, go! Byrjun og góð finn prosentu helviti spara flott herri hjá Flynn hann er að ná Flynn vel góð prósenta Eifel hefur ekki náð honum í alltaf miklu á þessu stokki flott edgeguard rocker firm hjá Lynn flott grab og gyro hjá Thor Hleypa í og borður náns Við komum aftur. Ok, ég er ekki verið skít í mig núna eins og commentator Nei. Ok, Thor með gott lít hérna. Ég er mjög spenntur fyrir þessu sæti, sko, ég sjá hvernig það hvernig út. Þór búinn að ná að halda lítið mjög solid síðan stokk 1. Hann nánast bara sömu prósentu á fyrsta stokki. Já, það er það. Þórbastur of mjög vel, komið gott lít. Lítið fikk allt og vel út til inn. Svo recovery. Það er ekkert á mér. Flott hack. Takk að það fant. Off stage. Thor að halda í hennan stokk. Það er meira lít á hann í svann. Þórun er að gera mikið með þetta. Já, það er að halda hann á stage. Maple komin bara í 90% hérna. Hann er ekki í góðri stöðu. Nei. Þór með gott lít. Já, á plattform drefur. Sjá til hvernig þetta gengur hjá Lynn. Gott kombo. Nú komum við aftur inn á borðið. Nei. Right back. Þór með gott stage control. Teipar banna honum? Flottari. Þeir næði bara ekki að halda stage control með langa tíma hérna. Nei, hann eittir einu svona og hann farinn, sko. Já, það er farinn. Já, sjást. Að fassa! Það er bara... Æs! Nei, vel hann með aftur smashinu. Já, Maple var alveg nágóðu comebacki en það var ekki nóg. Já, það var ekki nóg. Þór náði honum á 60% bæði fyrsta og öðrustokki, sko. Hann var á 60%, Þór var á 60%, ég er að segja þetta mjög rétt. Já. Þór tekur game 1. Hann var byrjar að ná honum í endan. Við sjáum til hvernig leikur 2 fyrir, þegar við erum búin að fatta hann aðeins betur. Já, áður en þeir byrja næsta leik alltaf ég að ná í hann. Það er sniðugt. Start the battle. Rob. Diddy Kong.
Hann góður þessum hildum. Hann heldur áfram. Hann ekki. En, ok, Þór ekki búinn að taka eitt einasta hitt. Gott lead. Já. Bara strax aðna kemur fyrsta hitið. En aftur, Hlynur erfitt að ná stage controlinu. Þór bara að spila mjög solid hérna. Já. Bánpartinu gengur mjög vel. En hann Hlynur svo erfitt að komast inn á borðið. Hann svo ótrúlega stage control. Já. Þór hann að halda þessu stage-control mjög vel, bara alltaf sætt. Hann er ekki confirm á bannum. Þessan Rob, hann lifir lengi og getur drepið þig mjög snemma, en ég myndi að ég segja það. Já, Cheek segði það. Komið til skurs. Nefnum vel út. Nei. Hafa erfiðleika með bara að hitta hann að helvitis apamaður. Maple Gold kominn á Rob, já, hann er verið að peka upp Rob aðalega fyrir Juice Kid held ég, en hann er að fara bara solo Rob á smóti til að æfa hann. Ég veit ekki alveg hvað planið sér hvort hann skiptir Rob eða hvað. Við sjáum hvernig hann fer. Já, hann er alltaf að peka upp Rob, já. Hann er ekki að ganga of illa. Nei. Já. Þór er líka bara svo ógeðslega góður á móti Hlyn. Já. Hann kann á hann frekar vel. Hann er skæri blöðstein. Hann er skæri til Hlynsblað, Maples. Hann er ekki að ná að drepa. Hann er ekki að ná góðu kill confirms. Nei. Þetta hefði ég aldrei myndið að drepa hann. Hann er undershootaður vel. Maple Gold er kominn á Rob. Hann er solar hann að Rob þetta mót til æfan. Sjáum til hvernig það fer. Þór kom vera næstu í heilt svak lead hérna. JV lead. Já. Ja. Já, menn, kom til skurs, ég er again. Já, ætla að ná að gera eitthvað á þessu lífi sem hann er á. Bara downtilt af, maður sittir ekki. Það var þetta grabbu vel. Þeir fóru bara haldi inn á stokk. Það er kom búið hana. Flott, já. Ferri í kakkörmið, vel gert hjá Þór. Hann robbaði Robin hans kæm. Góð vel. Svona að tala hérna. Já, heyrðu. True. Það er lore. Norðland lore. Þess vegna, hann robbaði Robin hans þess vegna er hann nekkamett. Já, hann var sko Rob-spilar hérna. Nú. Já, en hann var rændur. Já, hann var rændur. Það er svo sorglegt. Mun meira even leikur núna, en þó samt. Hann er svolítið að halda í lítið sitt. Það er þetta svo. Hann er að ná að halda sér lifandi svo svakalega líka. Hann er 108 til Jésús. Þessi abi deyr ekki. Commentator Curse núna mátti kikkin fyrst. Nei, hann lifir. Hann deyr ekki. Og hann að svona loksast á 203%. Og þú erum alveg sáttur með þetta. Sæpil offstage! Þetta var sérdeð! Nice, vel gert hjá Hlyn! Hann robbaði hann. Robbaði stokkinn hans. Hann robbaði stokkinn hans. Oh my god. Í Rob His World. Instant replay hérna. Þetta var helvíti vel gert. Já. Svona er að spila móti Rob. Þetta er... Maður heldur að hefur lítið, svo tekur hann Þú ert alveg dör. Shit. Hoppaði Hlyn Rob, ég sá það ekki. Já, þetta var sérundið að þannig síðast. Þetta var helvíti vel gert í Maple. Já, þetta var ógeðslega vel gert. Það er svo uncanny að sjá Hlyn poppa. Já. Ég sé kommentið svo seint maður. Já, hann heldur sér, hann er ákveðinn. Er einhver búinn að counterpicka í þessu móti, eða? Ég held að Hlynur má ekki counterpicka. Út af hann ákvað bara að taka full Rob til að æfa hann.
dedication, ég þekki það. Nema ef hann hættir við því, en það er ekki búist við. Sjáum hvernig hann fer. En Robin er alveg real, sko, hann vann síðasta mót á móti Juice Kid með Rob. Og þú veist, já, núna er komin even game count á móti Thor sem að hefur unnið hann. Og hann er komið með lítið, á Cloud meir en einu sinni. Hann er komið með vinning rekordmótunum, þannig þessi Rob. Það sé búinn að fatta núna. Taka fyrsta leikinn til að sjá hverju finna hann út og hann er búinn að fatta hann. Ég myndi ekki vera of hasty, sko. Hann er mjög gott lít. Kannski er ég bara biased. Ó, algjörlega. Þetta er Reykjavík versus Akureyri, sko. Já, ég má vera biased við Þóri ef þú mátt vera biased við Hlíð. Það er fair. Ég er heim í Reykjavík. Já. Ég er heim á Akranesi. Ég er þetta haldið með Sólar ef eitthvað, sko. Ó, þú er með Akranesi, já, ok. Já, þú veist, mér langar að vera biased, ok. Ég skil alveg, ég er biased til hinn. Ok, mjög gott. Let's go Sólar, segir Sólar. Sólar komin? Sólar er komin. Sólar er þarna. Let's go Akranes. Gott það er í. Nefnum vel hann. Reynir alveg komin á 100 en hann er feitur. Hann er helviti feitur. Er Rob heavyweight? Já. Hann er heavyweight að vera. Þetta kom að reyna að láta eins og ég heavyweight en hann er það ekkert. Hann er lifandi á 200 á hann. Nei, hann er fyrst okkinum. Það er að avoid að sæpi í that sin. Þetta er svo scary. Þetta er úþægilegt til að koma sér veg fyrir þessu. Það er bara ledge. Maple með fínt líf. Sjá til hvort hann er að halda því. Mér líður eins og Þór sér byrjaði að spila aðeins meira aggressíft. Já. Hann þurfti að switcha upp playstylinu sem aðeins eftir sinnileika. Hefur engar áhyggjur með prósentu sína. Hann ætlar að ná þessu helvítis velminni. Það er bara mjög back and forth núna. Þetta er dálítið eltingaleikur. Bara fer. Það er honum. Næra konfirminu. Notar konfirminu stóra módunum. En náði Þór upp, Þór náði Maple upp í mjög góða prósentu. Já, akkurat. Þór voru 100 menn Maple var á 10. Þarna einmitt, næra honum strax aftur, þetta voru even aftur. Dead even leikur. Mjög spennandi. Það er ekki að koma meira. Komið smá lít. Drapa shield. Þetta getur leikur. Hver sem er, Fína floppa þetta. Hann er, Hann er komin í svona þess að Hotfirinu. Já, næra svo ekki. Það er off stage. Það er bara eitt hlið að byrja off stage og hann vinnur, sko. Já, það er svo scary situation til að vera í. Það fór svo ekki verið að þetta sinn. Reyna hann á Gyro side B en það ræði ekki. Innvisting frá Þór og þetta er búið. Þú myndi ekki afsmaða sér ekki á Rob drepa núna? Ég myndi búið að segja því. Það er ekki alveg viss. Jú, öllum er rage, sko. Mjög hæpur á edgeinu. Nei, heyrðu! Er einn meira sveðið? Þetta hef ég aldrei séð áður. Ég vissi ekki eins og þetta var hægt. Já, hann gerir þetta mjög mikið. Shit. Upthróið, drepur ekki! Nei, drepur ekki! Það lifir.
Báðir með rosa mikið eins. Bara... Gauður, ég veit að þetta er Diddy, en hann Hvert þarf ekki að nota olíuna Ó! sína. Hann er ekki fór hann frá Gyro! Svo fyrir á stage. Nei, Og bara eitt yfir. holy shit! Það er ekki Sæbjörn á stage. Og... Strákar, róið okkur, þetta er bara leikur 3. Bækarið. Sendur hann á stage. En... Nært. Þú fremur hann. Þetta, hver sem getur haft þetta leik. Það er læsarinn. Þetta hefur verið aftur og hann verið döður, sko. Já. Maple að reyna að halda fucking distance, en... Bara ekki að bara enda. Nýrinn drepan. Oh my god. Þessi var tæll. Holy shit. Og stúd með nýrinn eða bara. Þeir voru báður komin upp 170 eða ekki? Já, eitthvað hafði. Já. 169 á mæti. Þessi leikur var, þetta var flottur leikur. Já. Þetta var alveg finals leikur. Ég skil ekki hvernig þetta er semifinal, sko. Já. Minn góður. Ég er hjartanlega sammálaður, þetta var fatla, sko. 2-1 fyrir liðin. Þór náði hann vel í fyrsta leiknum, en Maple náði þessu góður í Vörsula. Ég byrjar að fatta hann ef ég er að lesa þetta rétt, sko. Já, ég skal viðurkenna, kannski er Hlynur ekki washed. Hvað beinar? Smashville er pínu scary. Ég hreinlega veit ekki hvernig við... Já, það er Town-City. Já, þetta er Town-City. Og Super Sage. S í útliti. Sem betur fyrir er þetta ekki Smashville. Já. Ó, Stígar! Nei, heyrðu! Oh my god, þetta er risastórt fyrir Þór. Og það er ekki Sæbjörn á stage, og ég vildi ímynd út hérna early and... Maple Fold! Maple Fold! Kannski er hann washed. Við sjáum til. Þetta er... Hann er samt. Commentator's curse á það. Commentator's curse. Já, þetta var all a part of the plan. Góð gyro. Þetta lefið hittir. Það verður að vera svo erfitt fyrir Hlyn að ég finna hann leik út. Já. Bara núna S-Mars. Það á center stage ekki að drepa. Ef Þór nær stokkjunni á undan liðin, sko, þá er hann í mjög vondri stöðu. En er nú þegar í vondri stöðu, en hann... Hvað er ég að bulla með þér? Hann er nú þegar í vondri stöðu. Þetta lítur ekki mjög vel út. Ó, hann deyr, shit. Hann grípur, það er recovery hans. Já, missir ítið nær samt smashinu. Þetta ekki smáli. Hann er ekki alveg að follow up á kampónið. Þó er hann mjög góður í að avoida neutral B hjá Maple. Já. Hann var að ná... Það er bara þetta stage. Það er S-gatinu. JV3 frá Þór. Þetta var JV3, já, holy shit! Já, þú veist, Maple SD-aði en samt. Gott, mjög góður recovery leikur hjá Þór. JV3 hérna. Mjög góður. Game 5. Sýna þetta var ekki bara SD-ið, sko. Alls ekki. Nei, þetta var alls ekki SD, en það gaf hann momentum sem hann þurfti, sko. Einmitt. Vá, þetta var flottur leikur fyrir Þór. Já. Game 5. Þór að velja tónlistina. Þú veit að. Doktorinn kom með annan Dr. Pepper. Í Miku-glasið. Í Miku-glasið. Sýndu þeim. Wow. It's beautiful. Já, maður sjá. Já. Wow. Wow. Þetta er ekki paid promotion, ég ger þetta frýtt. Af hverju Þór allt með 1000 yards there þegar hann er locked in? Ég get ekki satt þér. Hann er að horfa í augun
Það var í sál okkar ef eitthvað. Hann einfaldlega oflocked in. Hann læstur inn í herbygg. Þetta út. Augnaskannarinn Læstur virkar inni ekki. með Rob. Og hann þarf að spila þetta. Hann er að horfa í Matrixið. Já, Matrix. Hann er pínu svona Sigma May, eins og það myndi segja. Nei. Ekki. Nei. Hann myndi segja sjálfur vissulega reyndar. Ok. Maple með smá lead, sjá hvort hann næði að halda því eitthvað vissulega. Og hann sé í disadvantage. Já, hann kemst aftur inn frekar léttilega. Ég elskar líka dansinn sem Rob gerir þegar hann spottar Josh. Það er svo kjúl. Tók ballerínu æfingar. Við erum hægt að byggja upp þetta lead. Hann er að ná. Við færum ekki að byrja á vel fyrir Þór en Það getur samt að þetta er ennþá fyrir úr sokk. Getur það er hvernig sem er. Næ, góðu afturrói. Þetta er bara... Já, ok, ég sé hvað. Úff. Það er Reynir, ekki í reynir leikskjöldinu. Side B then. Alveg. Ég er alltaf svo óviss með Þór hvort hann hvort það er svo mikið 50-50 hvort hann fer upp á ledgið eða greipur ledgið með þessu upp ég hlinu með gott lít. Já, stokk lít hérna. Ég er vel út fyrir Þór. Nei, hann verður verið strísák þetta. Kannski. Hann gefið því að ná hann. So who knows. Já, hann er pínu desperate hérna með S-matches. Og shit, up-smashi followar ekki upp. Kannski það þarf reyndar, hann þarf eitthvað stórt hérna til að geta náðu skombaki. Hann þarf eitthvað mjög stórt hérna. Hann þarf að ná að dreipa hann sem bara strax nánast. Og hann grípur fucking gyroð aftur. Tilt en nær ekki bakkarinu. Rollerson er off stage. Ok. Það er stokkið með hana. Hann náðu stokk en hann er ekki góð. Það drefur, já. JV3. JV3 í annað JV3, wow, sæll. Damn. Linur nær þessu. Maple vinnur 3-2. Maple Gold is going for gold. Mjög hype-set, bara ógeðslega close leikur í JV3. Í annað JV3, þetta var klikkað. Alveg, þetta var klikkað, flottu leikur sko. Turning pointi var definitely leikur 3 að mínum mati. Það er þegar sem, ég veit ekki alveg hvað gerðist, en þeir voru Maple Goat, ég er sammála þér Sólar. Ég græt, ég er mjög sammála. Rangt fyrir sér. Þetta er ekki Dr. Pepper, en þú veist. Nei, enda ekki. Þetta við. Það væri gott ef einhver gæti switchað með mig í hvað sér að spila eftir þetta. Eftir þetta set þá, eða? Já, ef að... Þetta var winners. Þetta var winners. Þór hefur ennþá séns. Já. Þór hefur ennþá séns, hann getur... Hann er ennþá í lúsast, ég held að ég er frá mótum lúsast næst. Ég er alveg duð. Ég er súper duður. Býtu, ég ætla að reyna að sagt hvort einhver annar mynd fór koma. Þú getur tekið bennina. Ég held að það getur verið til í að... Ég fucking virkar þetta mikið. Þú lítur á það. Ok, halló. Ég er tilbúin komst, já. Tilbúin komst? Já. Það er tilbúin komst. Já, ég veit. Ennþá betra. Það er bara betra að segja það, sko. Þetta er ekkert fake, maður. Já. Þetta er real life, sko. Það er real life, það er það sem ég segja. Ég er alls ekki á skjá, ég er ekki til. Þú á skjá núna, sko, svo. Nei? Já. Já, ok, ég er ekki til í alveg. Hvað pissir þetta? Þetta var mjög flott sett hjá þér. Já. Þetta var mjög... Hvernig...
Ég held að ég vann bara út að ég kunni Game 2 endaðist eiginlega sko bara. Þú náður Game 2 svakalega betur. Þetta var heldur síðóttu defið. Já. Helvíti flott hjá Lenur. Einmitt. Þannig að, shit, líka þessi leikur 3 var mjög tæpur. Já, ég var að taka eftir að hann hoppa mjög mikið út þegar ég gerði dash stack. Svo það sem ég gerði var að ég gerði backthrow í dash stack sem true combo 0%. Og síðan catchaði hérna jump ass með forwarder og síðan bara gerði side B bara við hann sko. Það var gert. Já. Þetta var clip-worthy sko. Já. Þetta var clip-worthy síðasta stokk. Vel gá. Þess að hann hætti að jumpa eftir að ég gerði það skiljanlega, en já. Hvað segirðu? Já. Nei, hvað sem Fuck, væna. Skiptir ekki máli. Getum fengið the big guy on comms for real. The big guy on... The big guy. Valdi, hvað er the big guy? The big guy? Já. Ég held hann sé farin. Hann fór á hann. Því miður, hann er farin. Beggi hann fór, sorry maður. Því miður. Af hverju... Ég veit ekki, þá var að byggja hann. Beggi, af hverju er þú the big guy fan? What? Hann er the biggest big guy fan. Gráting. Ég meina, hann er með 100% win rate í Skeirblad Stein. Hann vann alla Skeirblad Stein-leikum með svona. Ekki með mér. Ekki með... Já. Ég var ekki að bóta hann, þú veist. Nei, þú Linur. Já, bara, núna bara upp að koma út Kristján út í Tómas, bara. Já, þetta er, shit, þetta verður... Ég held að Jósi hefur eitthvað dót sem að hann getur gert á móti Lucas sem að er betra fyrir Jósi örgulega, sko. En bara, Kristján er mikið betur spilar en hann, sko. Jú. Ég er unfamiliar með þetta matchup, sko. Já, ég skil það alveg, sko. For fuck's sake, ég spila Dr. Mario. Hvað veit ég? Þú bara verður ekki neitt á Lucas eða Jósi að finna, sko. Ég reyndar kann smá á Yoshi matchupið. Ég tók einn leikur með... Ég tók settu Magic. Magic er hræðilegur. Ég er hræddur Magic. Magic er mjög tricky. Já. Það sem litla sem ég spila á mótanum. Ég ekki reynslu að móti Juice Kid. Já, samt flestir hana sem að spila lengur hafa alveg spilað mikið Magic. Hvað? Ég er undefeated skelfarsett í Bandaríkjunum. Takk, Beggi. Ekki málið. Þannig að... Já. Ég veit ekki alveg hvernig þetta matchup mun fara, sko. Já, ég held að hann þarf að gera eitthvað sýtið til að ná Jósi til að fara sitt og tappa þar og ég held að Jósi getur bara double jumpað á armor og getur mest að sem að Lucas hefur. Ekki nema PK Flash? Nei. Þú ert fucking Lucas, sorry, PK Freeze. Ég er að bylla. Ég held að hann gæti svona mögulega að fara í gegnum hana down smash en það er multi-hit þá er líklega ekki að gerast. Jú, ef það er multi-hit þá er það ólíklegt. Já. Það gerir ómikið damage according to my source, Kristján. Já, Oh shit. Kristján Bygli sagði að down smash er broken, svo það býtur ekki double jump armor. Það eina sem ég er að hörfa er Nerf Lucas. Já, og Greninja. Og Greninja, hvað er Greninja? Bara nerfa hann bara. Sammála. Þú veist síðan áður það, sælir. Ekki alveg, bara, ég veit að það gæti á móti sem bara rap. Já, það er ekkert í gangi með aftan mig. Það er myndal á þig, sko, ég sé hvað aftan þig, sko. Nei, jú, þú veist það er fucking jump. Já, en þú veist. Ég sé ekki neitt. Það bara dílaði það bara, sko. Hæ? Svo er það tæmið til á okkur. Veitu, aftur. Hvað? Nico? Sýna myndinu henni líka, sko. Og sýna þessa myndi líka, sko. Nico? Þetta er eina ástæðan á hverju kom í top 8, ég er bara að segja það, sko. Já, ok, já. Og Kobe sem átt af Dr. Pepper sem ég Kobe sem átt af Dr. Pepper. Komst alveg með taka mynd af því líka. Jó. Þetta var á myndbandi. Þetta myndband? Já, ok. Það er eins gott. Ég veit ekki hversu góð mækin er á hann. Skiptir hann maður. Einu sem skiptir máli að náða pórinu. Nógu gott. Sjálk. Nei, ok, ég vil segja sko. Sko, við þurfum að gera petition, Next Level Gaming þarf að selja Dr. Pepper. Það er algjör synd að það er ekki búið á. Já, það er petition, já. Já, ég þarf Dr. Pepper minn. Ég má ekki koma með hann inn. Ég er að kvarta. Hvað var? Loki Yoshi tapar 2. Nú. Getur Yoshi tapar -2. Já, út af Lucas up smash. Já, einmitt. Up smash? Ó, sorry, ég kann ekki lesa því. Up, yeah. Ó. Svona genuinely veit ég hvort hann sé að tróla eða ekki. Hann er að tróla pínu, en ég held að svona, ég held frekar leiða til Yoshi rúna, sko. Solar, fokka þér. Þannig að... Það getur
Nei, ég veit ekki alveg. Örugglega even, myndi ég segja núna. Gæti verið. Ég er samt... góð byrjun hjá Thomas. Byrjaði vel hjá honum. Sorry, Beggi. Það er 4, anyways. Já, þetta er kombo sem að Juski bara læra bara allt sitt lífið eða sko. Shit. Já, fyrirgeðu Beggi. Nei, Beggi, fucking Solar. Þetta er Beggi. Já, þetta er Beggi. Já, Solar er Beggi. Guður, í manninginu, látum við þig. Ok. Hvað? Já, þessi var góður sko. Ég ætla að hengja mig sjálfan. Ég get ekki séð það á myndinni. Ég veit. Ok. Þannig að góður tæður tilbaka. Já. Það lukkar ekki svaklega vel fyrir Thomas en ég myndi segja þetta væri decently even fyrst að, never mind. Já, ok. Djöfullum er Yoshi hraður. Já, hann er hraðar en One sko. Yoshi, og líka dreipur líka svo hratt líka sko. Yoshi með mjög góð kills. Ég veit. Stundum strögglar Lucas að drepa, en svona oftast ætti bara að geta drepa líka frekst nefnir sem Lucas. En oftast bara Yoshi líka drepa svona setnum við líka sko, eins og með þú veist á byrjunni. Jú, Yoshi með, aðal killmóður hans Yoshi sig ekki uppi? Það er svona aðal sem maður notar mest til að vinna hérna sko, en ekki alveg besta killmóður þess, en segja. Mest consistent? Já, einmitt. Með góðum eggs. Já, back er líka mjög góð líka. Jú. Hann er bara næstum ögl, ég held að bara ögl. Hann kemst? Hvað segir? Bara ögl móvin, ögl erilinn hjá Yoshi var gripin heila sko. Jú, þú veist hann einmitt, hann með forward er spike líka. Það er eitthvað mjög nýs svona kombo sem að Yoshi hefur sem að bara getur kombo í downer á top blessum og drifus. Eða svona eitthvað mjög svona situational og nýs eiginlega sko. Kombo downer í... Nei, bara að drifa með downer sko, bara. Oh shit, top blessum Já, downer setur upp sko. Já, mér finnst að vera svo counterintuitive sko. Já, nei, flottu spike, kemst Juice úr þessu. Já, hann er lifandi sko, hann er lifandi. Hann gun up, já. Nei! Ok. Double tap armor. Nei! Nice, ok, Solar, Beggi, þú veist ekki ljúa, ég tekja tilbaka. Þetta er mínu stöð. My bad. Já. Ok, ég get ekki sagt shit, ég veit ekki neitt þetta með. Já. Vola sendir down. Já, það er ekki á. Ég var alltaf rétt fyrir mér, wow. Já, for real sko. Satt, það sem Linus sagði. Nei, hann sagði ekki for real sjálfur sko. Jú, my bad, ég kann ekki lesa. Ok, wow, triple, ha? Það sem einu sem ég er að sjá sko, bara Nerf Lucas. Já. Nerf Greninja. Hvað getur Greninja þér, maður? Anyways. Já, ég held að bara, Thomas getur bara ofta stoppa úr combos, en þú veist, ef hann gerir það og bara hittir aftur, þá bara er hann döður heila, sko. Jú. Eins og næstu hérna, það er bara gett, ég held að hann er gett í staðin fyrir upsmash þegar hann dáið, sko, með hann að downsmash staðins. En hann gerir upsmash á þetta, hann er hann ekki rauð cool. Er upsmash með, ok, næð, góðu kill með forwardir. Er upsmash með þetta armor? Já, það er með iframes, sko. Er upsmash á Lucas með iframes? Í byrjunni, já. Shit, ok, ég var ekki varið við því. Já, það er eitthvað frekar nýs en frekar vita núna eða sko. Já, það er mjög gott að vita. Það er eitthvað svona eitthvað dót sem maður getur gert eitthvað upsmash cancel og það fengið svona nokkur frames af iframes bara án þess að vera í annað upsmash minna sko. Áhugavert. En það er svona, ég held að Kristján minn ekki gera það núna sko, eða bara aldrei. Það er svo erfitt að ná að gera það sko. Og það er svona fá situation sem það verka mjög vel eða sko. Ég fatt, þetta er mjög, bara eins og þú segir, situation. Já. Óhugavert. Bara næstum aldrei þarf að nota það sko. Það var flottu fyrsti leikur í Juice Kid. Já. Þetta er vel. Hvað? Jú, ok, thank god. Já, Juice Kid var Lucasinn, já. Jú, bara, kameraði var börst. Það var baka mig. Já. Allt er það. Takk maður. Já, eitt hann sem að Juice Kid, að hann bara búið að svona spacea svo vel sem það gerir sko, eins og með þetta forward-dot, hann bara hoppaði tilbaka á hann að gera og þá var hann með meira space til að anda og svona óvinnarnstóra approacha til að gera hvað mótum hérna sko. Þetta forwarderar hans með deceivingly langt reach, finnst mér persónulega. Mér finnst að það lukkar eins og það ætti að fara í stittra. Já, pínur sko, einmitt sko. Þannig já.
Það var bara eitthvað svo stórt sweet spot á því, en bara allt annað svo frekar lítið með það, sko. Þetta? Og það er líka bara svona lille fætir hjá Lucas Eros líka, sko. Vissulega, hann er krakki. Einmitt. Meira það aftur. Hann er búinn að, Thomas er búinn að ná að avoida öll PK Freesin hjá Juice-Kid. Og nær fyrsta stokkinu. Já. Það er gott sæn fyrir honum. En hann þarf bara að hitta líka aftur og náttúrulega kombo á Juice-Kid og síðan er það góð í næsta stokkið. En þú veist, ef maður er svona bakkar á mæti vegginn þá þarf maður bara að gerast vel af ekki yfir hittu fyrir stokkið. Með mitt maður gerir það sem maður getur. Þetta, hann er ennþá lífið. Já. Jósi er líka frekar þungur líka pínu, sko. Jú, hann er í yngri endana. Já, ég held það, sko. Yngri endanum af Heavies er ég að segja. Já. Vissu það? Eða svona, örgulega svona, hann er örgulega heavier en svona average character myndi ég segja, sko. Jú. Ég er alveg sammála því. Já. Nei, hvað var þetta Forwarder sem hann hafði? Ég held það, sko. Ég var ekki alveg fixin á þér. Ég er bara að hugsa svona hvað svona var svona listið með svona weight sem Ég fatt það. Skipta ég málum náðu, sko. Já. Svo er líka Jósi svo stórt með það bara með forwarder, sko. Já. Thomas næði að halda hún Þetta getur verið big, sko. Kirsten er mikið practice að þetta eitthvað upbear combo sem að þið fá eitthvað 0 í 60% eftir, sko. What? Já, það er alveg crazy. Shit. En það er svona að hitta svona landing upbear fyrst, sko. Þegar það er pínumál, en ef það nærði það bara getur það ekki svo mikið frá því. Já, byrju, á hverjum segir þú? Á Lucas. Á Lucas, já. Jú, þið er búið að ganga frekar vel hjá Juice-Kid. Já. Líka bara orðið frekar even núna. Já. Ég myndi jafnvel segja að Juice-Kid hefur hendina, sko. Já, hann er ekki, en núna er stöðunni til að hafa, en bara... Hann er með Thomas í disadvantage. Já, ég veit. En bara hann er að taka toppmassa í burtu og sjá að sinni sæmistöðu það er góður bara, sko. Og þetta er áhugavert. Þetta var... Ég held að þetta átti að vera eitthvað upp í staðan. Okay. Nei, flottur forwarderi. Já. Og hann er tilbaka bara. Já, bara annað forwarder. Bara beint tilbaka. En sem þú ferð tilbaka, sko, bara. Nei. Já, þetta armor er bara svo gott á móti Lucas stundum, sko. Næra... Ég veit að svona á móti mörgum öðrum... Ok, það er góðir, ég er svona góð þinni. Já, á móti öðrum þá er eftir þá lets sem Lucas bara ótrúlega gott og getur drifið mjög marga. Eins og Cloud dæmis, það bara deyr, wow, ok. Nei, helviti flottu spæki á hann. Bara alveg við edgina á bara edginu, sko. Er það? Þetta var rétt við hliðina á það, sko. Eða þetta er svona nokkuð svona pixels áfram, þá bara hefði það mistað, sko. Eða svona tekka, kannski. Sjá það. Bara einmitt það. Jú, einmitt. Já, ég bara hissa að þetta snert ekki. Já. Þetta lukkar mjög mikið. Ekki þessi tekkaból, sko, síst mér. Kannski var hann ekkert í að en ég myndi held að hann verði að gera það, sko. Já, maður veit aldrei. Það var mest líktilega ekki að gera það, en bara var ekki nógu gott en að pláss til að gera það. Ég finnum hvort smash því að ég hefði haft áfram. Sum moves er ekki eftir SDI, svo ég er ekki alveg viss. Já, ég veit ekki hvað ég er að segja hérna tímanum hérna, sko. En ef maður getið af SDI, þá getur hann líka af. Já. Það var líka svona eftir að gera í momentinu líka, sko. Þetta er svona að setja okkur döður á þínu og sér það svona fatta svona óbyrðið fyrir SDI til að vafa. En maður hugsa ekki það í þessu sekundu, sko. Við hugsa ekki það í momentinu. Já. Ok. En þó ekki neitt successful PK Freeze hjá Juice-Kid. Ég held eitthvað sem að skipta ekki miklu máli sem matchupi er shieldin hjá Yoshi. Ég held að Lucas fær ekki mikið frá því að fá shieldbox, sko. Jú. Og þú veist, þannig að Yoshi fær ekki shieldbox í shieldinu sinu. Svo það geta eitthvað fá mikið úr því eins og í öðrum characters, kannski til dæmis. Eins og með kannski Cloud Backer til dæmis eða svona þetta shieldboka þá bara þetta döðið þeirra, sko. Jú. En ég held að ekki til eitthvað mörg move sem að geta shieldboka hjá Lucas. Já. Græðir hann eitthvað svakalega mikið á shieldboka? Ég held ekki, sko. Ég held að Lucas var ekki eitthvað það mikið, kannski eitthvað, wow. Eitthvað upsmashi. Kannski eitthvað weird neðar á shield og shieldbokar það og síðan hann gerir kombo í kemur það bara, en ég er ekki alveg viss nú, ég veit ekki alveg nóg mikið Lucas við það, sko. Já. Já, hann hefði ekki gert sér-kombos í smá tíma hann að Juice-Kid hún á, sko. Hvað segirðu? Hann að sér-kombóin sín, eins og gerði á hann. Hann hætti að gera á það að bara gera í fyrsta leikinu og síðan bara er hann ekki að gera einhvers. Jú, einmitt, þú segir að það er rétt hjá þér. En hann gerði það ekki af síðasta leik, eða? Ég held ekki, sko.
Ég held að geti verið að það getur búið að hoppa í gegnum þetta, en Jú, jú. já, ég er ekki að þetta líður svo trú kombo þetta meistarlega, sko, en kannski er ekki fyrir Yoshi bara. Já, hann náði líka ekki grabin sem ég finnst eins og Já. hefði þetta náða hann, en það gæti verið að spotta svo, ég sá það ekki. Já, það getur verið. Thomas Smith Já. með stopp líf. Allt í lagi lít, sko. Það þarf bara að byrja kombo á hann sem ætti hann að geta kannski að tekja leikinn, sko. Thomas hér. Hann getur alveg tekið leikinn en bara hann þarf að spila mjög vel á móti Juice. Já, hann þarf að passa sig líka ekki bara overextenda mikið á móti Juice, sko. Já, forwardið hjá Lucas er svo deadly, Já, sko. og að sé bara ekki kombo svo líka, svo feitt líka, sko, hann Juice. Ó, þetta er gott. Hann er ekki alveg follow upp með það. Ok. Flott kombo hjá Juice. Anyways. Já. Ok. Nær. Fyrir stage control. Nei. Flott spot á Juice. Já, hann er örugglega farið á móti mörgum þannig Yoshis í tímasjónu, sko. Ég veit að hann spilaði á móti hans mixtape í Noregi. Já. Og hann er besti Yoshi-spilarinn bara í held Evrópu, eða kannski bara Norðurlöndum, ég veit ekki alveg. Nei, aftur, þetta er deadly forwardið hjá Þessi Juice. forwardur sem hann gerir bara svo stöpp líka, sko. Já. Juice tekur leikinn með ekkert allt og miklum erfiðleika. Já. Og hann bara dói hann bara. Já, hann bara deyr. Já. Súper döður. Það var alveg 100% svo, eða 150%. Jú, vissulega, ég overestimateði hann smá. Já. Byggði það smá upp. En, já. Það var helviti flottur leikur hjá Juice samt. Já. Helviti gott sett hjá hann. Juice, hvað komst það? Þetta kemur gæði, ég er ekki hvað fokkin það. Sælir. Gott að sjá þig, Lims, gott að sjá þig. Það er Juice-arinn, sko. Juice-arinn. Af hverju... Já. Ég held að laga það, ok. Ég laga þetta, sko. Þú lagaði þetta? Ég laga þetta, sko. Trust. Gaur, ég er ennþá með koffínu mitt, svo Já. Ég er ekki búinn að opna hann. Ég er ennþá með Ég er með Ég þarf, sko, þú veist, ég leyfi mér ekki að opna meir en einn á dag. Já, ok. En spara bara ég þarf að hafa svona backup fókus. Já, einmitt. Af því að ég er með svo mikið ADHD að orkudrykkir er eina leiðin fyrir mig að einhvern veginn fókusa á eitthvað ef að ég... Já. Svo það er næs. Já. Ég þarf að reyna að spara hann fyrir grants. Já, það er skilulegt, sko. Já. Þetta var svona mjög close leikir. Já. Magic spilaði alveg vel, ég fekk bara meira fyrir hitti mín. Einmitt, sko. Já, ég sá að þú ætti að nota share combos eftir svona game 1 eiginlega. Gat bara þannig að Thomas bara hoppa úr komboinu eða hvað er með það? Nei, það er ekki það, ég var ekki að fara fyrir þau. Já, ég skil það líka, sko. Já, ég var eiginlega bara að halda mér, ég var eiginlega bara að reyna að halda fókusin á því að spila og ég var ekkert einu svona að pæla í, ég var honestly bara svona, fuck, ég var að halda fókus. Þú veist, í endanum manstu, ég var búinn að enda eftir á og ég var bara svona, fuck, ég var að, fucking spilaði. Ég var ekki svo mikið player kannski að bara leikinn eða, sko. Já, ég var honum svo þreyttur, ég var honum smá þreyttur. Juice Smith og MapleFold.coms. Áhugavert. Getur þið bannað begga eða? Já, bannað begga. Valdi, getur þið bannað bara að vinna, sko. On it. Time átti í 10 sekundur. 10 sekundur. 10 sekundur. Time átti í svona 10 minútur. 10 minutes? Oh. Allt í lagi. 10 minutes. 10 minutes. Ok, this is no one. Það ekki 10 minútur. Óleiki. Gauður. Já, greið hann bara. 60 sekundur. Og líka að move messageið. Hann átti skilja Loki, sko. En, já. Má ég líka vera bannaður? Nei, Björk sendi mig líkar við þig. Býttu, hvað kann ég fara back? Ó, þú, já, ok. Womp, ekki. Svo hvítlaugsbrauð. Heyrðu, hvað matchup er núna, eða hvað er þið að spila? Þetta er Þóra móti... Þóra og Benni? Þóra og Benni. Sækt, þetta er eitthvað. Þetta verður áhugavert matchup. Já, að líka vann, menn að Þór síðast að spila hana Benni. Já, svo þetta verður spennandi, sko. Já. Statinn á Þór. Já, tapaði einum leik, tapaði Game 5 á móti þér. Já, Prinsur Reykjavík þá var sem að tapaði á móti Benna, sko. Hæ? Ég er Prinsur Reykjavík þá tapaði á móti Benna, minnum ég, sko. Bara ég sem móti Benna, sko. Já. Á Prins og Reykjavík. Já. Ó, og sí.
Hvað gerist? Einhver misti brúsan sinn bara. Ég held að Söglaði bara. Já, einhver söglaði sko. Ekki uppið barnið bara í móti eða sko. Hvað? Já, fuck hann. Hvernig ekki drakka sko? Ha? Hvernig ekki drakka þessu sko? Hvernig ekki einu svona að drakka? Nei. Já. Ég ætla að lýsa þessum leikur sena því að fucking sérlega sko. Já, skil það alveg. Býta það var þetta á móti Monkey Kong og Violet. Ef þá annar móti sem tapa á móti þá. Nammi strákur! Takk ekki, kannski aftur ekki Nammi strákur! Mér notar í... En, já. Það var ég bara minni. Hvað? Ég veit ekki. Ég er góður sko. Það getur verið betri. Já, en ég geti verið. Ok, það er takk kólaði, já. Out the reverse. That's my shit. Já. Það var á bívöxli sem Benni var... Nei, held ekki. Shoutout Birkir. Hann er að fara að kaupa snacks fyrir mig. Thank you, Birkir. Huge Norrland of you. Ég held að... Ég fylgist með að hann vann á móti... Nei, að Benni vann það á móti Dóra og hann á fjörblu mótið það ekki. Þannig að fyrir Jötunheim. Ekki hann að Jú, það var fundraiser mótið. Jú, það var Jötunheim fundraiser. Já, það var það hvernig að vann hann. Já. Það var pínu langt síðan. Ég held að það var hann að hitt mótið, hann að Reykjavík mótið. En... Pit mótið. Damn, you don't have to remind me, sko. Ok. Best viewers á streaminu. Getur tekið chatið á skamma minn. Eða bara mikkað kannski. Já. Byrjum á Carlos. Já, ég held að það sem er að fara að gerast er að Þór er að fara að fá 4% lít og sen er að fara að platformkappa. Já, það er mjög leilegt sko. Já, ég held að það sé svona... Og sinna bara Benni á Ég held að það sé svona pínu væpið hans í dag. Ég held að það væri mjög cool að bara sjá bara þannig að Þór bara að kampa og bara Benna á bara blinka sko. Bara allt mótið sko. En það væri svo sick. Það væri svo svakalega sick. Hann er að gera núna sko. Það væri smá alvöru Smash Ultimate í gangi sko. Já. Og hann síðan skiptir Benni í Sonic og síðan getur Þóra líka og síðan bara spila Sonic þetta úr síðan. I timed someone out just to feel something. Þannig að Biscuit er í 4-0 Set kátt á móti Þór, damn. Svo Benni bara gefur ekki tap á mótum með henni sko. Það er crazy. Já, það er slúðið sen sko. Lifetime, eða ekki? Jú, Lifetime. Ég hef búin að spila 4 sinnum þetta Já, ég hafa það bara búið 3 mót líka sko. En, ok. Ná, kasta kampa með þetta. Oh my god. Hann axli fór í þetta. Snipes. Wow. What? Ok. Hvað gerði? Ég held að hann hoppaði með einhvern veginn bara... Ég held að hann hurtbox shiftaði fætunum sína inn í spike hitboxið og síðan sprengtist hann samt. Já. Var ekki áhugavert. Við höfum báð rétt fyrir okkur. Benni vann Þóra fantasy-mótinu og við yfir 4. Já, ok. Getum við, þú veist, tæma út begge aftur með það. Takk ekki. Þóra eiginlega þarf pínu að fara plattformkampa. Ég er það í helverinu, sko. Nei, svona ándjóks, þú ætti bara ekki að approacha. Já. Ég meina, einmitt... Hvað er að gera? Kanski ná stokklut sem hann vil gera það, sko. Nei, núna. En kannski vil hann bara gera það, svo ég er ekki að segja að hann ætti að gera það. Hann á að gera það. Já, en þú veist. Hann á plattformkampa núna. Getur. Hann með deep breathing, plattformkampa. Já, ég held að hann er líka okkur með að gera það, sko. Let's go, he's doing the thing. Let's go, Þór. Let's go, Þór. Passaði. Hoppaði. Nei, ekki. What the hell. Þór pressa refit þannig að hún geti ekki náttúrulega deep breathing. En svona, hvað er þið að búin að gera það? What's the big plan now? Hún getur ekki notað deep breathing ef þú ert ekki nálægt henni. Það gerir ekki neitt fyrir. Já, þetta. Ef hún er með deep breathing, þá getur þú plattformkampa hana. Já. Svona walljumpaði og notaði síðan... Wow, já, einmitt sko. Hann hefði þetta full hop og síðan side B í staðinn fyrir að bara side það. Já. Fact check. Factoid sko. Batteries. Og þegar what the fuck?
What Deep the T? breathing Wii-Fit trainer Já, já. What the T? Já, við sáum Já, við náðum því Beggi. Hvað segir þér Beggi? Hvernig er dagurinn búinn að vera? Hvernig ertu búinn að hafa það? En ekki sjá frá leikinn eða? Ha, jú Bara mæla með sko. Við erum að tala leikinn sko. Hvað með okkur? Ég er búinn að hafa frekar góðan dag. Hvað með þig? Já, ég vaknaði ágætlega. Já, ég vaknaði þér? Ég vaknaði Ágætlega? Ok, frekar. Býtu what? Klikka hurtbox shifting? Já. Býtu af hverju að tala um leikinn? Hvað fékkst þér í morgumat? Ég er meira important. Hvað fékkst þér í morgumat, Beggi? Hvað fékkst þér í morgumat? Að meðan að tala um það, þá er þú veist. Ok. Húl og Beggi gerum við það. Hann borða ekki morgumat, ég sver. Banana? Hann borða ekki banana sko. Það er beist. Ég trú ekki að fara banana sko. Hann bara horfði á Diddy-gjóðum og segja banana og segja banana. Ég held að það sé rétt hjá þér. Ég ætla að kóla. Getum við tæma Begga aftur út? Já, ég saman. Baldi, Benny Sky. Benna mig inn í myndu. Bannaði inn á myndu, please. Wow. Shit. Gud, þetta er alveg svakalega. Fyrir báður á last hit. Býtu what? Shit. Banana toss. Banana toss Hann hendi bannum í það og það draf hann. Það er crazy. Smá langar leikur sko. Búin að pína á fyrir. Nei, fannst þið það? Hvað var það tíminn? 4,000 barrels. Oh my god. Instant replay. Instant replay sko, please. Ég læði mér sem aði. Oh my god. Huge Norrland W. Getur þið fengið Norrland W í chatið? Getur þið fengið Fortnite W's in chat? Getur þið fengið Fortnite W's í spjallinu? Gæði skrifið W 4,000 sinnum. Get a W for each game you played. Beggi, hver er uppáhalds Lego-leikurinn? Þegar komið þig Linus? Minn? Já. Ég spilaði eiginlega bara Star Wars leikina sko. Ok. Svona fyrstu svona 6 minnum þetta, ég var ekki til 7, 8 og 9 sko. Ok. Uppáhalds Lego-leikurinn minn er örugglega Indiana Jones. Já. Dr. Pepper. En, þú veist. Uppáhalds on more important note. Lego Indiana Jones. Oh my god! Beggi, þú ert svo real. Þú ert svo real, Beggi. En við hendum okkur í Game 2. Lego Moral 1. Hann er góður sko. Ok. Nei, ég skal sé fókusleikin. Takk Beggi, en þú veist. Smá off topic. Ok, þú veist, Lego Star Wars er alveg fínn bjargs en hann er ekkert eitthvað. Já, ok, nei, þeir eru ekki fínir. Þeir eru geitaðir, ok? Já, ég veit sko. Ég ætla ekki að reyna að láta eins og ég sé ekki Lego Star Wars fan. Ég myndi að buffa það sko, ef ég satt þetta. Já. Ég hef tæmað því út í regla þegar ég geta sko. Solid A tier, já, S tier, honestly. Já, sem það. Ég vil ekki fara off topic og segja eitthvað annað, en ég ætti ekki að freka að fóksa leikinn sko. Ok. Fara hugmynd sko. Ok. Veit ég hvað gerist? Þú er eiginlega að tapa, mér langar ekki að tala um þetta. Ok. Börgjum úr. Ég fann regl, mér sama. Maður gera svona half-fóti og vilt sko. Anyways. Ok, segir hún, hvernig hambúrgar ætlar það í kvöldmatinn? Þetta bara kom sko. Þetta kom, please. Ástborgar, við erum að kaupa ástborgar tilbúið á DJ Grill. Fuck já. Yep. Ok, based. Þetta er eiginlega hambúrgar. Ég er bara ekki hambúrgar. Ég fæ mér eitthvað. Lín er alveg sama hvað ég fæ mér í kvöldmatt. Já, ég sá hvað hann fæ sér kvöldmatt. Ok, skil. Ég lág hvað sinna bara. Ég má bara velja hvað ég fæ mér í kvöldmatt í þetta skipti. Takk. Það er svo fallegt. Takk, Wolfrever. Ok, gott kombo. Gott kombo. Solid stuff. Aftur ennþá að tala um Lego-leikinn en það er. Þeir eru svo góður. Já, hann er að fókusa á annan dótt líka, sko. Við verðum að fá Lego sponsor, sko. Lego sponsor. Please. Kids Cool Shop sponsor. Kids Cool Shop sponsor fyrir að vera sko. Ég fengið svona frían Amiibo-munur. Frían Lego Amiibo-munur. Takk, Ogg, Beggi. Takk, Ogg líka.
Það er svo mikið að öngsa maður. Já, Ok, við actually tölum leikinn, ég skal sækja með þennan núna. Við erum öllur segið þig. Ok, það er actually satt hjá þér, Björnsson. Lego-leikir eru mikilvægir og high stakes. Það var ekki. Ok, mjög close leikur hérna. Ok. Ég er ekki búin að tala neitt að leikinn held ég sko. Ég er actually ekki búinn að horfa á leikinn. What the hell? Þetta var hár. Ég er að fengið uppsmessa boltan og síðan hitta boltinn í hann og síðan bara hætti þetta sko. Þólmenn votur við þetta og segja, kannski gefur Kristján mér eitthvað góð tips fyrir þetta matchup. Já, þetta var bara Lego-leik í stað. Ok, gott hjá hún. Já, gott fer. Ég held að fer alveg mjög gott á móti annar Biscuit núna sko. Ég held að fer sé svona frekar gott. Það er svona, það dreipur stundum. Drap hann annar sko. Já, drap hann, gott. Come on, Emil. Come on, ekki gera það. Oh my god. Nei, gerðu það aftur. Holy bait. Aftur. Platform 2. Too late maður. Ef hann hefði farið undir svið þá hefði hann ekki getað uppið það. Ekki þess að meðdór sko. Nei. Ok. Já, Benni bara spil svo rólega að hann bara saman svona hvaða svona tech Þóraði ég er að gera sko. Já, Hann er bara svona á hinni með borðinu og svona gera svona charge up bara hennar boltan og deep breathing og hann er bara svona eitthvað Þóra bara svona að gera eitthvað Platinum Cancel með side B sko. Já, þetta er áhugavert matchup að horfa á. Ég hef eiginlega alltaf þegar þeir hafa spilað þá hef ég verið að missa af stream og núna er ég búinn að missa hálfu setti. Já, nei, ekki hálfu setti, þetta er best of 5. Já, en kannski bara það vinnur bara Þór fyrir nú, en ekki veit. Þá er þetta svona passlega hálft sett. Já. Ok. Hvað er með? Það ger ekki neitt. Já, þetta er svo random, ég veit aldrei hvenar. Wow. Gott fæn hjá Biscuit fyrir game 2. Hoppaði með side-beatatið og séðan bara eftirlega hann sér það. Getum við fengið chat aftur svo getum talað að Lego Star Wars í hliðinu? Time out að kannski segja Lego í chat. Ná, þetta er ekki tím. Já. Oh my god. Er þetta Dr. Pepper nr. 2? Þetta Þór ekki til þetta sko. Oh my god. Hann er á Dr. Pepper nr. 4. Þór bara að spila leikinn sko. Gaur, Prime er bad influence. Prime, getur þú komið? Prime, hvað þú koms? Nei, ekki á koms. Nei, bara hvað þú segja hæ bara. Já, er ég hérna? Sagði hæ. Getur þú fengið komkján? Þú tókst fokkin af með fötuna mína. Ég ætla að sína, hann er sponsor á hann sko. Gaur, shoutout Prime, hann er búinn að koma með svo mikið á nammi og svona. Dr. Pepper. Hvað bara í miðina? Já, ég get þinn. Hann er búinn að vera held chill. Það er svona allt síðan að þú bara getur lífið þinni. Hver er uppáhalds Lego Star Wars leik? Lego-leikurinn? Uppáhalds Lego Star Wars leik. Ok, getur bannað... Það var hann Lego Hobbit, myndi mig. Ég spila hann á Lego 3DS. Damn. Það er mót bökkar það, ekki bara ekki mig. Mod. Gefur tæma bökka. Í myndi. Ég sagði ef eitthvað það Lego í chat, þá myndi tæma át sko. Það var náttúrulega svo pítið þættir. Satt. Það var náttúrulega geðið. Vá, ég virkilega vaknaði við það að tala Lego-leikina. Takk spjall. Takk spjall. Halló. Þú þarft ekkert orkudrykkur Lego. Ég þarf bara fucking Lego sko. Ég held að flest í lífinu verður betra þegar ég er að leika mér með eitthvað form af Lego. Sko, þú þarft ekki að drekka orkudrykk. Þú þarft að bara fara út í búð og kaupa lítið Lego sem þú byggja í kvalli. Gæti ekki hafa bara banana S-Smash-driflanum? Jú, örgulega. Ég veit ekki með F-Smash. Nei, S-Smash minna. F-Smash, já. Já, 100%. hann var líka að kasta banana og það er örgulega perfectly speitt fyrir það, sko. Jú, með Tom. Fake gamer friend, sko. Ok, gott catch. Gott catch. Ég hef svo lítið að segja um þetta matchup, ég hef ekkert experience um það. Já. Bara, Vbit hefur gott backend og shield og Þór er bara góður. Vbit getur verið mjög oppressive með sidebingin sin. Já. Ok. Og getur líka verið merkilega tanky með deep breathing í sig, sko. Já. En sko, Diddy Kong getur líka gert monkey flip kick og bara unnið. Vissulega. Já. Nei, what the fuck? Ég er sundur. Geta
með deep breathing þá er hvernig erfitt að kombo að Vífitt fyrir Þór sko. Já. Og það er hann svo örgulega óvanur þess að hafa svona eitthvað gæði svona allt í henni verða þingri sko örgulega. Já, I don't know. Ég elska að kombo deep breathing Vífitt maður. Já, það er free sko. Það er bara free. Það er free. Þú getur gert Lucas combos á deep breathing Vífitt sko. Já, örgulega. Ok, herri. Merkilega sér kemst við. Já, hann hurtbox shiftaði landing animationið hurtbox shiftaði undir. Þetta er svona bomb recovery hjá líka Þetta var svo cool. Þetta var næ. Samt og fyrir það, en hugmyndið var cool sko. Já, eða þú veist, hann dó ekki fyrir það. Já, en þú veist. Hann var bara uppsmæsar stutt eftir það. Hann hendi bananum í boltan og boltin hendi hann. Ég er ekki sko það var elveg. Nei, hann sidebíaði bananan. Já, en hvernig var hann launchaði? Hann cancelaði sidebíið. Hann cancelaði, þú veist, knockback animationið og airdodgeaði held ég inn í... Þetta minnir mig pínu á þegar hafið heyrt það, þegar Shoot On Down Pikmin. Já, það er hafið heyrt það var svona, það var mjög cool, sko, Shoot On. Já, jú, ég sé það. Þetta er álíka svo Shoot On beggur á Biscuitinn. Þetta er svona mjög líkt á þegar Shoot On Down Pikmin, það var mjög cool. Sem Richter eða ekki? Já, sem Richter. Jú. Það sem að gerðist var að hann var off stage á móti Olimar. Nei, hann er ennþá liði. Og hann kastar Pikmin í hann. Hann er ekki liðandi. Hann er góð. Þetta virkar svo röf. Nei, þetta er greppinu. Oppi hjá Æ, hann er líka sem með matið sinn. Það luti smetla Já, þetta var ógeðslega hype ekki. Þú veist, þetta var á móti og hann var að spila Simon á móti Ég held að á móti, jú. Ég held að Shoot On var með Olimar. Nei, ég veit að það hljóma skringilega, en Shoot On Down Pikmin, það er línan. Ok. Já, anyways. Þór off 2-0, eða 2-1 með mig. Langar ég að bytta. Þú veist að sitja mig í miðunum með það? Anna, já. Þú ert í miðunum. Næmennan. Ég er bara að sækja annan stón maður. Smash Bros. Now. Ok, Hold on, I'll be right back. Þetta er Smash Bros. Já. Þetta er svo við með þetta. Mér langar eiginlega frekar að fara í Skylanders 1v1. Skylanders 1v1? Gaur, það er crazy sko. Fucking jóna maður. Anyways. Já, ef þú myndið tappa hann, það er svo skrítið út af, hann getur ekki að ná, þú veist, losers finals og þessi. Já. En hann getur líka tappa hérna því fyrir spiltisætti líka sko. Já, það er svolítið spil sko. Ég held að Þór hafi momentumið inn í game 4 en... Já. Eða þú veist, það virðist þannig að hann hafi momentumið inn í game 4. Þetta er game 4. Þetta er game 4. Já. Ég er að segja að hann er að fara í þennan leik með momentumið. Já, ég held að myndist nú í game 3 ofta. Já, Nei. Ég meinti ekki game 3 því ég sagði game 4. Hvað veit ég maður? Þú greinilega ekkert. Góð kombo það. Ég veit. Það var mjög fjöla. Góð. Svona eitthvað hannig. Ef þetta er game 4, hvað er Leo? Hæ? Spurðu Begga maður. Spurðu Begga sko, ég veit ekkert hver þessi Leo er. Ég veit bara Shoot On af því að hann downeraði Pikmin, hafið þið heitt þetta? Ég held að ekki Leo eitthvað. Álíka spurðu, vissur þú að Tame Impala er bara einn gæi? Nei, en... Hvað heitir þetta aftur? Þetta er Ding Dong sko. Nei, þetta er ekki Ding Dong. Ha? Wuha, já, the Wuha. Já, same thing basically. The same premise. Same premise, en þú veist. Ok, hann er bara ekki Leo. Sérðu hversu mikið hann er að uppera? Já, mætti held að Lucas sko. Já. Who is this? Who does Ogg think he is? Who does Ogg think he is? Hann er svo gamall. Já, hann er einu aldrei að nýja sko. Já. Eldgamall. Ok. Hann er svona 3 árum eldri en ég. Veistu hversu langur tímið 3 árir? Svona 3 ár. Það er svona 80 mánuðir. Það er svona quadrillion Shoot On Downer Pikmin moment sko. Hvað meinar það fucking 18 mánuði? Ekki með 18 mánuði. Hvað veist þú með það sko? Getið skæða fyrir Kams maður. Time out sko. Getið time out Prime. Tja, time out Prime. Ok, fine. Þið fá ekki annað Dr. Pepper. What the frick maður? Prime. Má ég fá annan Dr. Pepper?
Benni bara algjörlega lamdi pressingin svo Fox bara datt úr það seipin. Já, Þór búin að búa til gott lít fyrir sér sjálfan, sko. Þú segir það, og síðan, þú veist. Síðan, en hann er samt með lítið. Já, en, Það sem ég myndi gera hérna er, ég myndi platformkampa V-Fit þar til hún væri ekki með deep breathing. Já. Og síðan, þú veist, hætta platformkampana þegar Þú hún... myndi gera það, sko, en þú veist, Þór bara vill breyka frá pitches support sem á hann. Þór er bara svona... Hann er maskist eiginlega. Hann er að drepast til að drepa það. Hann er maskisti, sko. Hann er maskisti. Já, það er bakkerinu. Allt sem með Þór bara að gera glad, sko. Já, ég veit það. Þú myndir það, sko. Ok. Benni náðu samt alveg góður prósent á Þór. Er þetta ást? Getur þið séð þetta ást? Alex, þetta er ekki það sem ég var að tala um þegar ég sagði hita upp, sko. Þetta er sem náðan, sko. Hann getur neyri í dánir, hefur svo það ekki. Ég sá það ekki. Já, ég sá það ekki, Ég sá bara einhvern gera spennari líka, það var þetta Alex. Já, þetta var Alex. Nei, þetta var Kristján, sko. Ég held að Þór muni vinna hann leik með down smash. Þú mynd halda það, sko. Ég mun halda það á eftir. Já. Ég er ekki alveg viss með það núna, sko. Bittu bara, sko. Nice! What the fuck? Þetta er einmitt, hann getur bara hreift barrels svona clockwise. Já, en á hinliðin borðinu, þá var það auðvitað. Nei, það fer alltaf clockwise. Já. Hann getur bara stjórnaði clockwise. Já, en er ekki svona control sem tekur auðvitað eiginlega, þegar maður hinum á borðinu. Ég held það, sko. Nei. What the hell er það? Ég er nokkuð við sem að það fer alltaf clockwise. Já. Svo þú veist, það er biljónsinnum betra að fara fyrir barrel trades vinstra megin heldur en hægra megin. Ok. En Þór tekur þetta solidly með 3-1. Og næst er það, hver er það ekki? Tómas og Alex, eða ekki? Tómas og Alex. Ég er hugsað að skipta mér af comms. Já, þú heldur það, sko. Ég held það. Þú heldur það bara. Hugsað þú? Þú mátt halda það. Ekki mikið. Ekki, ég geri það bara ekki. Já, ég sé það. Hvar er Alex eiginlega? Sorry. Ég þarf klæst nú. Já, ok. Ekki meira Dr. Pepper. Sko, fuck it. Mér langar ekki meira Dr. Pepper. Ok. Hvað stage var þetta? Ég er gaman frá Small. Ok, hver er þá þriði spektatorinn? Ég play turnum, bra. Já. Ég meina, chattu heyri fyrir okkur, sko. Benni, þú koma? Hvort er Þór eða Benni að koma? Benni. Já, þú veist, já, Þór, hvað? Og eru bara... Já, hvernig liðið? Jæja, hver situr hér? Bara ég. Hver situr hér? Benni. Bara einhverju rauðri peysu. Þú stælst það af mér. Bara einhver gæi hérna. Ég vann þig. Ég vann þig og rauðpísinu núna. Bara út af því að microchipin í controllerinn spilaði fyrir þig. Sko, bara þegar ég borðið microchipin fyrir þig, ok? Þið er ekki eins og sko, ok? Nei, Myndu það, sko. En þetta var hörkuleikur. Já. Minni að þinn. Augljóslega minn. Nei. Okkar leikur var líka góður, sko. Ég missimputaði... Ég reyna að vera bara út þessu þarna í Game 2 eiginlega, sko. Já, það er þú rændur með það. Og líka hann að Game 5, ég missimputaði F-Smash og eftir það þá vissi ég að ég væri bara kupp. Einmitt, sko. Af því ég fann það bara á mig, ég var ekki að spila nógu vel. Já. Og þú varst bara að hamra í mig, sko. Já, einmitt. Ég hitti húha á því, þetta er fyrsta skipti ég hitti húha in bracket held ég. Er það? Já. Bara í lífinu bara? Bara í lífinu. In bracket. Ok. Það er eitthvað. Mjög ánægður með það find, sko. Já. Þannig að Kristján sagði mig hvað þetta hét og ég sagði Ding Dong og hann bara trúði mig ekki, sko. Þetta er ekki Ding Dong, þetta er húha. Þetta er satt sama kombo og Ding Dong, sko. Nei, Ding Dong, sko, þá getur við forward throw í jump, lenda plattform. Forward throw? Ding Dong er forward throw. Hann gerir cargo throw, sem er forward throwið hans. Já, forward throw hjá mér kemur ekki 5 meiri throw, sko. Ha? Ég er góður, sko. Það komum við komst líka á það. Heyrðu. Það komum við komst. 4 komst, let's fucking go. Hæ? 4 komst. Move it! Þurfum við alveg svona marga á komms, eða? Já, svo Agli hafa sín skoðun, Ég held við þurfum fleiri á komms. Já. Eitt fyrir Agli eða bara, sko. Þeir eru allir, já. Just kidding. Just kidding komið líka. Jæja, 5 manns á komms. Nei. Kemur við hérna? Já, ég kem bara í með hérna, við verðum að skútsa.
Get the workball þema. Ég þarf að spæta fætlandina þetta. Sum á Koms. Mjög gott. Já, Grilla á Koms líka. Grilla, Sigrún, hvað þú? Sigrún, okkur vantar fleiri á Koms. Okkur vantar, það er ekki nóg margar á Koms. Óli, komdu á Koms líka. Komdu á Koms. Birgir, getur þú komað á Koms? Hún er mjög biased, við getum sagt það for sure, sko. Já, við erum eitthvað biased kommentur. Ég vil ekki hafa svona biased kommentur, ég getur... Nei, eitt þarf að vera biased fyrir Alex, annar þarf að biased fyrir Matrix. Ég er Alex. Ok. Ég bæst fyrir Benna. Ó, ég er ekki. Ég bæðist fyrir Prime. Já, ég betur spila. Ég bæðist fyrir það. Það er bara, svo að gleyna sigur. Já, ok, ég get aldrei. Það er snúð. Það er að taka niður hérna. Oh my god, metal falling. Þetta er... Getur þú búið þó? Þetta er eitthvað. Getur þú byggja metal? Hann er að spila en... Það eru smá... Hvað, finnst þið það? Nei, veistu. Viltu ekki bara fá að setja það? Joesbo á Koms líka. Já, getur þú beðið Joesbo á Koms? Hvað er það? Ég veit það ekki alveg. Nei, þetta sé ekki enda. Hver? Ég held að það fara, já. Hey, getur þú fengið alla vinniðina þarna þú til að koma á Koms og líka Sölva og... Hvað heitir þessi stelpa þarna? Alba. Já? Alex, getur þú komið á Koms? Það er fleira Koms. Alex, takk fyrir að koma á Koms með okkur. Núna, það er bara Koms. Ég vann Tómas. Já, sett þér búið. Það sést bara að spila Word or Light. Já, ok. Ég held þið bara finnum mynd. Það er ekki leikur, það er bara Koms. Já, Alex komið á Koms. Þetta er leikur. Ég held að doppelleikar. Þetta er leikur núna. Harpaði líka komin að Koms. Já, Harpaði komin á Koms, ok. Já, það er allir komin á Koms. Ég held þessum komnir með ná marga á Koms. Ég er ekki alveg... Óli, getur þú komið á Koms líka? Þetta er mynd af skjánum. Þetta er mynd af skjánum. Ok, Óli komið á... Hvað er í fucking gangi, maður? Ok. Við erum komið allt mótið á Koms. Sölvi, okkur vantar eitthvað á Koms. Koms er svo fucking empty. Af hverju þetta tekur þetta svo langa tíma? Guys, Gáleikbreyt var að segja að hann heldur að sé vantar fleira á Koms. Já, ég er eiginlega sammála. Það er við Sölvi að koma á Koms. Já, við þurfum Bjartján á Koms. Ó, Sölvi er komin á Koms. Við þurfum Koms. Við þurfum fleiri á Koms. Ok, hann er... Ok. Spili bara hér. Ok, svo þú veist... Þetta er í hörpu, guys. Oh my god. Ok, það er það milli. Ok, Valdimar er komin á Koms. Birki, já, nei, það vantar Birki á Koms. Getur Birki komið á Koms? Birki... Svo, hver er það að spila? Þetta er leikur. Við ætlum að stilla á CPUs og við ætlum bara að... Meet tournament, guys. Level 9 CPU. Nei, level 9 er pínu á mikið. Já, level 5. Er ekki allir komnir á Koms, eða? Til það sé bara líka við Já, það eru bókstaflega allir á Koms. Svo á Koms sjáðu April Gold, Þór, Kristján, Biscuit, Prime, Tommy, Alex. Æja, finnir hvað gæði gröttin, Alba. Hei, viltu koma á Koms? Ok. Hver er það að lýsa? Góð spurning. Ok, ef við Hvað er þið gerðið hérna? Ef við kannski að... Engin? Það er allar á Koms. Það er allir á Koms. 11 á Koms. Já. En ef við kannski bara að byrja leikinn. Hvaða leik? Já, stokkar, ég held að þau þurfum fleiri Koms. Veitu, hvaða vídeo eru við eiginlega rétt Pínu of langt, guys. Þór, hver er uppáhalds leikoleikurinn? Svo svakalega mikið í gangi hana. Ég verð að segja, held ég, hann að... Já, þeir... Podcast. Örgulega bara Lego Star Wars. Lego Star Wars, það er solid pick. Já, það vantar... Ok, strákar, ég ætla að leiða einhverjum öðrum að vera á... Já, það... Mjúta. Mjútaðar okkur? Nei, þetta er ekki mjútað. Guys. Nei, býtu, já, það er mjútað. Ljósið er ekki rautt. Já. Við erum rauðir, ekki rauðir, sko. Já, byrju, við vorum að byrja podcast, býða aðeins. Nei, ok, leifið þeim að byrja leikinn nú, ok? Við skulum ekki hefja mótið okkur slæm mikið. En strákar. Á það að byrja? Já, heyrðu, hvað er við? Bara ég og Þór hérna. Ok, Valdi, alveg.
come on. Geymdur mig. Þannig að Þór, vil ég hambúrgar? Þetta er professional. Já, ég tek inn hambúrgara. En herru, skulum henda í leikinn. Já, það byrjar. Guys, skulum hafa actual comms hérna, ekki podcast. Byrjar vel smá kombo hjá honum Tómas. Veistu, ætti ég að... Þetta er Þetta er ekki alltaf mikið. Þetta er max. En núna er hann... Æ, ok. Arsene að fara hratt hérna ef hann ætlar að halda áfram að vera kombo og svona. Það er pínu bara að spila meiri passu með gun núna. Þannig, gott. Þetta er evenar út leikinn pretty much. Nærunum á stage. Það er ekkert að capitalize á því. Hér kemur Massive. Gott nútflöður hjá hann Thomas. Aldrei í lífunum minu séð leiðilegt sett á móti Aldis og Magic. Nei, þetta hafa alltaf verið mjög hype set, sko. Já, þeir hafa verið mjög svipaðir á level mjög lengi. Já. Þeir hafa alltaf verið intense sets á móti. Já, svona back and forth eiginlega. Þeir báðir hafa verið svolítið svona... Þeir hafa ekki myndið náð einhverjum svakalum results, en manni líður alltaf eins og þeir séu aðfara að meika einhvað klikka run, sko. En Magic hann er mér consistently, ofta en ekki. Þannig að þeir hafa báðir algjörlega potentially fyrir þetta. Já. Ég held þetta, historically er þetta in favor hjá Magic, en mér líður alltaf eins og að þetta séu frekar close set, svo ég held að Alex getur definitely tekið þetta. Hann meikar það back. En það reyfur ekki. Ekki nóg stert. Eftir tekur það. 6-7%. Nei! Þessi var góður. I know, ég er ógeðslega fyndinn. Valdi ekki, time out 12 fyrir okkur. Þetta var remove 12 kops, sko. En þessi egg eru svo pirrandi, sko. Maður þarf alltaf að spila í kringum þau. Svo töff. Ekki þannig. Þú sagði það. Já, svona... gott grafjónum. Ég vissi ekki að Destak hjá Yoshi getur farið getnum shield bara, svona að crossa það shield. Já, það getur það. Það er rosa weird, það er svona mjög einhverjum. Ég hefði að Cloud og bara aftur að mér, sko. Personlega fyrst mér það. Þetta er alltaf, sko, ég hendi þurfa ekki. Já, það var fyrir sko. Þeir eru nóg góðir. Ég er remove benna kápsjóna. Bara alveg eins og hvernig fólkið Magic removaði Aldís á skjánum. Magic closar út stokkið hana. Þetta er... Getur við alltaf time out að Gabriel? Sterk. Garlic bread? Garlic bread. Skulum ekki time out. Garlic bread, guys, please. Hérna, við þurfum að bæna... Grey garlic bread var veikur og komst ekki á mótið. Getum ekki garlic bread VIP? Gerum hann á mót. Já, gerum hann á mót. Oh shit. Samt Gökkobo, já, Alex. What do you fucking do? Typical Joker player að nota smash in neutral, sko. Það var ekki neutral, en við... Þeir sem fóru næst í neutral, sko. Gæs, ég lasi. Þetta er slæð, þarna... Já, þú ert veikur í hausnum, ég veit. Veikindinn outweigh 7 greenin. Skjöldurinn... Benni, ég ætla að fucking stinga þig. Fyrir, gefðu mér. Skjöldurinn rétt svo brotnaði ekki hana. Þessi egg eru bara að hleypunum upp á stageið for free, eiginlega. Ég meina, það er bara eitt sæti á sér fá þarna Jokerinn. Já. Það er bara góður, sko. Ég veit nefnilega að Magic fekk sko mikið coaching frá Smigstein á Smashboard í janúar. Já, ok. Þeir voru rosalega mikið að spila saman að spila. Þannig að ég sé gameplayið hans improva rosalega mikið, sérstaklega combo game og sérstaklega egg throws. Neður bara drafan bara. Já. Backwards neður bara, eða svona backið neður drafan. Talandi Smashboard, hvað var Alex með líka klikkað run í Redemption bracket. Redemption. Já. Svo þetta eru báðir svolítið Smashboard gamers hérna. Fyrsti leikurinn fer til hana Thomas. Já. Overleið er... Joker og... Já, overleið er pínu skraftin núna, Valdi er að vinna í því. Já. Það er brjála mann sem að Tom. What the frick is going on? What the fuck is this? Það er alveg maður. Ég meina þetta er einhvern veginn í bóta. Geta alveg. Game 2 að byrja. Já. Ég hef byrjað þekkt bara á meina við komst en ég kom núna. Ok, á PS2, það er
Stærri stage. Alex. Já, ég myndi halda það sko, stærri stage. Já. Það eitthvað mjög nice tech sem að Joker hefur, sem að með, ég held að on our sun, þá gerir hann einhvern veginn grab a ledge á svona mjög svona stað og að gefa ekki 2-frame svona item, eða gefa 2-frame item að því hann líka sko. Já. Eða eitthvað tengt með því svona að það fer ofan á svona, á let's say, fyrir ofan let's say þeirra sko, þá fer ekki 2-frame. Já, En eitthvað tengt með eitthvað mjög Joker hitbox að það getur svona britt það eða sko. Og virkar það bara á PS2 eða? Það virkar bara á PS2, já. Ok. Ég vissi ekki að þessu. Já, það er mjög nýs. Læra þetta, en já, Tómas tekur fyrsta stokki. Ó. Já, nei. Kemur hann á stage. Það var gott líf. Já, það tók sko 80% Af ledge-trappað Yoshi er actual myth, sko. Það er propaganda, það virkar ekki. Ég held að bara þarf að gera upp skort á egginn. Já, og leifunum bara komast á stageið og bara svona halda hann cornered í stæði fyrir að endla fókus á að ledge-trappan. Hann á Arsen bara. Þannig kemur Arsen út. Þetta reynir hann dánir, sko. Hann er að reyna að cheesa hérna. Bara allt til að vinna sátt ekki, sko. Hann næra Erdós að gegna þetta eftilt. Ég held að bara það sem maður þarf að gera á móti Yoshi er bara svona sjá hvað hann gerir til að lenda. Sorry, en hann low-profilaði eftilt þarna. Já. Af hverju gerir Yoshi þetta? Yoshi Halló? karakter, sko. Af hverju er hann þetta hörpasíkning? Characters of all time. Rakkerið hans er ekki safe on shield hérna. Gott að þess að taktilega stenda komboðinu. Þetta var fyndi lítið. Reynda að bóra hann. Reynir að Nei, ok. geta upp að taka hana. Og DI-mix-appið. Þetta Nair er að þrift. Þetta var Nair, já. Já. Já, Nair er bara svo gott múk í Yoshi líka. Þetta múið hann gerir allt, sko. Já. Allt sem hann getur vilt. Það er það cloud backer af Nair, segja það, sko. Nair í Yoshi er bara þetta cloud backer af Nair. Já. Bara spáðið því, sko. Ok. Alex, þarf að... Ég var að segja að þarf að nota Arsen til að make a pínu comeback hérna, en... Það bara missir það. Missir hann mikið af míterinu sínu þannig. Ég meina, ég er bara með 2 hits, eða svo sterkt, þannig að allir hit, það bara strax bara kurur. Þannig að þetta er mjög gott í honum að Rebel skarta þannig að því hann veit að hann... Það messa ekki. Það messaði ekki ná hratt. Ég held að hættir að messa eitthvað downbeat og segja bara... Ég held að hann var að reyna að delaya massi sitt svolítið til að, þú veist... Til að ekki vera hittur strax, fattar. Já, og ekki svona mission bota states og bara því. Og var bara pínu, misjudgeaði pínu. Ég mikið í þeim Magic. Já, ég er samanlega af. Hvað, 2 stopp? Bæði... Tómas er búinn að vera hann er búinn að vera duglegur. Já. Kannski það bara Alex að skipti K. Rool. Já, það er... Heyrðu. Hann Lemmy vann sko Tómas með K. Rool í Redemption bracket einu sinni. Svo það var, ég held að það sé genuine counterpickið sko. Já. En hann gerði ekki hana. Nei, hann alltaf vill ekki vera svona meta slave sem bara pikka bara top tier sem svo K. Rool. Hann er bara eitthvað low tier god. Hann er svona low tier god. Pínu eiginlega sko. Ok, gott upp til þarna. Næri ekki að extenda komboði lengur. Þetta downer er... Ekki svo við að kompa Yoshi, það ekki hoppa út öllum. Já, það er töff að komboa Yoshi sko. Ekki jump? Hann var jump á það. Var hann í jump hana? Hann var með jump hana. Ég held að hann hafi notað það. Gott, ég ætti að taka hana. Drag down, í grabbið. Næri ekki forvöldurinn, en samt næs lítið string hana. Það má ekki að sé að það ekki gerði þetta hana. Það sér bara sér með down eftir gerir. Já. Tók bara pínu pókt samt, svo ekkert að versta. Maður þarf að passa sig að... Það er ekki sleppt hana. Nei. Hann hefði verið döður. Takk er... Það er með þess... Það er ekki máli, hann er Ú. Núna er Arsen, hann þarf að ná þessu stokki með Arsen núna. Gott, edge guard. Í sem þess að Tómas bara beði ekki á hana eins og bara þannig að Arsen bara fór sko. En alltaf gerði ekki neitt mér. Það er svona að byggja sér eitthvað líf. Það væri... Þannig að ekkert jump hana. Hann grabbaði hann út úr jumpinni með upp í. Já, það var ekki svona. Sem er... Strax og Yoshi missi jumpið sitt er svo miklu auðveldari að bara komboa hann. Því hann er ógeðslega flóti og hann er alveg frekar stór. Þátt fyrir hann hörpbox-shiftar inn í jörðina eins og hann sé Pikachu. En þegar hann er ekki með jumpið sitt er hann bara sitting duck sko. Já. En satt ég svona... Jóð var að koma frá Það var bara lókala. Heyrðu, 72% er ekki slæmt. Bara solid lead og... Já, Tómas,
fucking nei. Ég segi neitt, látum við þig. Ok, getur þið tekið að gæða komsa á það? Koms með gott backer. Gott að skot líka. Þarna, þetta það sem ég var að tala um að svona, maður vill ekki svona ledge-trappan alveg, þú vilt heldur bara halda honum cornered og bara spila nær center stage. Og hann að spila þetta adventure stage mjög vel. Og það Joker getur ekki gert eitthvað það mikið með þetta Arsene backer frá stage. Já. En það bara að býja á borðinu þannig að geta bakka. Matchup lítur frekar erfitt út þar til hann fær Arsene. Já, einmitt. Og þá þegar hann með Arsene lítur þetta matchup mjög skemmtilegt út fyrir Joker. Svo... By the way, það væri low-key hype ef Alex vinnur því settkantið sem þetta moment 8-1 fyrir Magic. Já. Ok, minnur. Já, meina. Kannski næri Alex þessu reverse 3-0-i. Aðeins, en hann vel lítið núna. Ég trúi hennar, sko. Hann þetta killir thriller, sko. Þetta hann með degja, passa sig ekki. Já, án Arsene. Án Arsene alveg mjög erfitt að close út stokkið hérna. Ok, þið kannski ekki ná down throw grab. Eða bara backers. Nei. Þetta drepur ekki. Jab one grab, það var pínuð. Ég tek það tilbaka. Þarna tekur niður þetta. Það segja að maður lifa þetta niður á 20%, þá er það ekki. Hann látt núna fara Arsene á leiðinni. Ok. Þannig. Hann þarf að finna eitthvað ekki til að brjóta skot á síðan. Já, Arsene var líka að fara að koma ef hann hefði ekki náða að confirma það. Ok, dænur. Það er bara nokkuð even. Þetta ekki safe on shield. Nær shieldgrafinu bara. Gott anti hana með neutralinu. Ná að halda Thomas on that base. Ekki jump? Já, ná. Þú var 8. Fékk slæma hittið af Gunn sem sett hann að stageinu. Bara hjálpa hann eiginlega pínu, sko. Og Yoshi náttúrulega algjört comeback monster af því hann svo þungur. Það að herja þetta. Maður þarf að vera að venja sig á að bara annað spot-dodga þetta eða róla úr því. Já, þetta hefði alveg getað shieldbreaka ef passið. Það alveg reactable að bara Arsene, ok. Ég var að búast við Arsene bara að vera farin. Even leikur þetta En hún engin Arsene. Halda Arsene í burtu, Thomas. Aldrei með engan Arsene. Þetta erfitt. Mjög vandrið En þessi takk hann döður, sko. En gildur, þú má svo lokka inn. Já, það passar mjög mikið á hann, sko. Hann bara eitt neðan af döður, sko. Pretty much. Já, hann að fiska mjög mikið eftir niður. Hann rosa mikið, já, ég segja. Ok. Hann getur lifið af, Já, hann fer þetta. 3-0 hjá Magic. Það flottur leikur hjá Vel spilað hjá honum, Alexand. Veitu, ég og Kristján. Það þú og Kristján núna. Ok, já. Núna erum við að sjá... Árni Fekir, fengið meira komms líka. Við þurfum meira komms, þetta. Heldur að við þurfum meira komms, ha? Við þurfum meira komms. Ég veit að þurfum meira komms. Við gefum mæk. Herru, Já. Núna, þetta er þá þriðja settið sem við munum sjá af Robinum hans Flins á móti Juice Kid. Já. Síðast á Prince of Reykjavík, þá virkaði þessi Rob mjög vel. Það var mjög vel fyrir hann. Hann ætla bara að ætta hann inn í fyrsta sæti. Og ég man eftir, sko, að Kristján, hann sendi á Discord-serverinn matchup chartið sitt. Og þar setti hann Rob sem even. Og ég sagði Kristján, heyrði, það er ekki sjens að Rob Lucas sé even matchup. Já. Og eftir að hann tapaði móti Linn á Prince of Reykjavík, þá kom það með bara, já, þetta er ekki even matchup, sko. Þetta er erfitt. Rosa Þú veist, Lucas bara kemst ekki út úr fucking disadvantage. Rob hefur bara báran í hitboxes, geggja frame data og bara projectiles til að bara halda áfram að hitta hann þegar hann er á stage. Svo, en kannski er hann Kristján búinn að finna eitthvað út. Allir ekki bracket fari komms. Er það góð hugmynd eða? Það er hugmynd. Hversu góð hún er, það veit ég nú ekki. Nei. En er hann Kristján tilbúinn fyrir Robin í þetta skipti? Það sé búinn að ræfa sig. Hann er búinn að ræfa sig einhvað. Lítur að vera. Ég trúi ekki öðru. Hann er pottitt búinn að skoða matchupið einhvað meiri, en hann var definitílega ekki tilbúinn fyrir því síðast. Hann sá það ekki coming, vissi ekkert að
Hlynur hafði einhvern Rob. Hvernig var það aftur Prince of Reykjavík? Var Hlynur Rob öll settin? Nei, bara á móti Kristján. Var það ekki bara á móti hann? Já. Ég held að hafi bara verið á móti Kristján. Og núna Það hafi verið bara sérstaklega fyrir hann sko sem hann... Já. Pólvan þetta út Robin fyrsta sinna móti honum líka. Jú, þetta var sko, hann eyddi þarna bara 4 dögum fyrir mótið. Bara grænda Rob. Það bara non-stop æfa sig, þetta var rosalegt. Meina. Hann ákvæði að hann ætlaði að vinna þetta alveg saman hvað. Hann tók mitt, hann byrjar að pikka upp Rob aðalega fyrir Kristján og ég held að hann hafi líka verið eitthvað að pæla út í Rob til þess að díla við mig líka. Af því að ég hef líka verið að vinna hann af og til núna. Ekki efna átt og Juice var, en ég var orðin pínu svona þrett fyrir hann. Gott lag, mjög gott lag. Ok, þeir fara á Battlefield. Ég vil að enga hugmynd hvernig... Ég myndi halda að Smashville pottitt bann hjá Kristján. Já. Þú vilt ekki leyfa að spila á móti á þessu tiny stage af því hann verður bara center of stage og þá hann screwed. Já, þannig að... Plattformin eru góð fyrir hann, fyrir svona conversions. Ég hefði nammi. Þú ert að koma á Kams eða við nammi. Þú kom á Kams, við vorum 4 áðan. Eða það. Ég ætla að fara mjög. Já, jöttu. Hvað, þá erum við tveir að spila næst? Já, við erum alltaf þannig. Það verður spennandi. Já, spennt fyrir þannig leik. Mér langar nefnilega í runbackið sko við hann hinn. Já. Maður ekki líka að fá sett á móti Juice Kid. Ég allt síðasta season og þetta season svo far hef ég bara ekki fengið að spila við Juice Kid in bracket. Bara at all. Já. Svo. Þetta var einmitt. Þetta var mjög lopsided á Prince of Reykjavík. Þá tók hann Hlynur og ég minnum að hann hafi bara þrístokkað hann einu sinni allavega. Þetta voru 3-0 bæði settin minnum mig. Þetta var bara unexpected. Hann Kristján meira svo prófaði að spila pit. Já. Og það gekk alveg pínu betur fyrir honum minnum mig en ekki nógu vel. Og var samt 3-0. Svo one day var hann Kristján fundið ekki vót hérna til að defenda Norrlandi. Já. Þannig að það er ekki einhvern vörð af þessu neri. Ok. Þannig að Gyro ógeðslega penandi. Það háttið fyrir mig var aldrei 8-1. Núna 9-1, já. Damn, shit. Já. En, núna er hann komin af stage og bara projectilein eru svo erfið fyrir hann að koma fram hjá. Leiðu á hann tapja, þá er það bara alltaf fastur, hann er bara... Já, og svo þegar hann er komin á ledge, þá er mér þess að umlegt fyrir Lukas að vera á ledge, af því hann er svo floaty og hann hefur bara umlegt ledge hang, hann að þú drepur á toppar bara 48% á því. Nær pínu prosentu þannig. Það er oft svo disheartening líka að landa í side beat cheese. Já, ég lendi í því. Hann eiginlega vann settið út af side beat cheese áðan, sko. Ég var með lítið hann og hann draf mig áðvist 30 með þessu side beat. Ég hefði gott að jumpa inn í þetta side beat. Þannig að Nair er bara líka svo... Hlynur sagði líka við mig að hann fattaði að Rob Forwarder hætti bara vinnur allt sem Lukas getur gert. Þetta move er huge og rætt og bara... Og bara settar upp rosalega vel í aldrei. Já, í tag chases og platforms og edge guards og hann. Þú veist, þetta er alveg pínu ógeðslega bangful. Getur lítið að það sæti á stage. Já. Sem er alltaf bara alveg death sentence. Hann nær stokkinu þarna. Komum með gyro, komum svo. Gerum eitthvað sick með gyro. Ok. Nær eitthvað konverta þarna. Shield pókar með uppið. Ok, við erum samt að sjá hann, Kristján. Já, hann er líka búið að byrja hérna. Þetta lítur betur út enn á Prince of Reykjavík for sure, sko. Hann er klárlega búinn að æfa sig hérna. Já, hann Hlynur elskar þetta leit svo. Nær honum. Geggja catch á landingin hans hann. Ekki bara gott að færa eitthvað. Side B hlýtur að drepa. Já, bara rando side B. En samt, fríkar jafnt, já. Já, Kristján getur absolutt unnið þetta núna, sko. Þetta lítur betur út enn síðast.
Spot á sér upp sem að sitt perfectly þannig. Ó nei! Að vera á milli Rob og Gyroin bara helvíti. Það versti staður að vera í heiminum. Þegar þú bara, þú veist, þetta segðu, hann var á 60 og DI mix-upið náði honum hann var ekki tilbúin að DI-a F-smash-ið. Umrætt að segja þetta, sko. En þetta leit betur út en Prince Reykjavík, svo ég held að hann getur definitely neikað þetta. Já, þetta algjörlega doable fyrir hann. Mjög doable. Svo lengi sem hann bara vakandi fyrir Gyro, það það sem settar upp, sko. Hann tekur hann til Smashville. Ég held þetta sé mjög rank stage choice. Ég vona hans. Kannski hann að pröfa mig wrong hérna. Oh my god! Oh my god! Heyrðu, I take it back. Hann bara með eitthvað grand plan. Hann reiður, sko. Hann nennir þessum Rob ekki. Ef maður getur hún að bara staði sér sipp á Velo í síðasta leik, þá það líta bara frekka vel út fyrir það. Með þessu líti. Þetta var frábær byrjun hjá hann. Hann dettur út í. Reynir að fá annað cheeky spike, það ekki alveg að Lucas players only want one thing, sko. Já, það ekki alveg til að lega þetta. Nær honum þannig. Hann ekkert að stefna í, það þarf vel að ná meira kredit á hann þeir. Þarf að passa sig að þessum Gyro þegar hann neutral getur bara í hann Já, þetta var 23 prósök. Já, þetta mitt. Hann náði þessu early stokki en, þú veist, neutralið bara svo í Robs favor í þessu matchupi. Og Hlynur hann veit hvað hann að gera hérna, sko. Leit hitta dash attack, næra konverta í 1 eða bara 1 samt. Já, ég held samt að ég myndi ekki velja Smashville hérna, sko, en já, hann samt búinn að vera að þetta sé ágætlega vel á þessu. Þetta lítur vel út, svo. Kannski eitthvað sem ég veit ekki hérna. Já. Þetta mitt. Þetta það sem ég tala um það, þegar það svo auðvitað að fara off stage þá. Þú veist, það tekur bara 2 hits og þá ertu bara. Veit fara að vera gráður, ná þessu stokki bara leðan hann getur, þá drag down. Drag down. Annar drag down. Feilar hann í endanum. En þetta mikil prósenda. Þú veist, náðans hvað sem lítur að drepa bráðum. Þetta var fallegt sequence. Þetta mjög næs. Náðu ekki að closea það í stokk, en samt ógeðslega flott sequence hjá hann. Þetta hefði getað verið það. Hérna, Rob getur alveg verið pínu susceptible við ledge startman, sko. Hann combo food. Það góða fyrir mig þessu, Já, ég meina að það gæti verið rétt hjá þér Solar. Ekki góð staða, En ég myndi bara halda að það sé svo erfitt að vera í disadvantage. En kannski þetta kannski neutralið verri, sko. Ok. Maple að nálgast kjöldprocentina. Það þarf ekki til þess að taka þennan leik. Bara eftirltar hann á legendni. Þetta tough. Þetta mjög tough. En já, Solar kom með insight á þetta stage pick. Já. Að Lucas strögglaði svona mikið í mid-range-inni sem matchup. Já, það gæti vel verið, sko. Lucas hefur svolítið slæmt. Þetta í svolítið, haldur sér bara close range. Já. Og reyna að orða það þannig. Það mitt Lucas. Sens að hann hafi þetta fram. Lucas hefur ekki beint gott burst range og þú veist, Piki færi gott en það hefur svolítið mikið startup meðan við, þú veist, Gyro og Laser sem miklu fljótari. Að þá bara næði hann ekki alveg að kýpa upp í neutral. En Juice var alveg að ná góðum kombos á hann. Já, hann tegur aftur á smash. Já, kannski þetta rétt að stæðspiki. Nei! Zero to death. Þetta two-frame leit skrítið út, sko. Rob hefur slæmt two-frame. Juice hefur, veit ekki hann að fíla þessa hugmynd. Þetta það sem ég að tala um. Forward bara vinnur allt sem hann gerir, sko. Það ólega. Og með Gyro í hendinni, kannski nær hann að gera eitthvað big með því. En það mitt þegar út komin með þarna item í hendinni, nema þú ert fattaru Diddy Kong sem hefur command grab
það er pínu auðvelt að, þú veist, bara shielda. Það er ekki mikið annað sem þú getur beint gert með item endilega. Þarna! Þetta var gott fæn. Let's go! Gott, fænt hjá honum. Núna þarf hann bara að Svona, Rob er combo food, svo við skulum, kannski getur hann náð einhverju ógeðslegu sequence hérna. Þannig að þetta var gott. Hvað damage er það? Ætlaði hann að cheese hann? Komum svo. Svona, hann er að even þetta út. Robin nær mjög auðvitað að manúvera í kringum Piki Freeze og Piki Thunder, svo Hann er að fá ágætis. Náði dragdáninn en náði ekki að hitta hann á rétti hliðinni. Hann avoidar gyroinn perfectly en Sæbi tekur það. Come on. Let's go Juice. Glæpsamt þetta Sæbi sendi í sömu átt alls að fóru meina það. Já. Þetta er ógeðslegt move sko. Nei, nær ekki að close hann út með þessu. En svona. Þetta er svo feitur ass roboti sko. Þarna, ok. Hann er að ná að bara halda honum af stageinu. Og svo, ég finn grabbin, ok. Þetta er bara nokkuð even núna. Já, bara mjög even leikur. Og þú veist, Robert combo food svo þetta ætti ekki að vera neitt mál fyrir hann Kristján sko. Harrier getur bara takkið. Juice gæti bara dáið. Og þetta neðarcover og svo mikið. Ok, gott dýrivers hjá honum. Það er mjög gott þegar Neðar, það stýpar út Piki Fire-inn hana. Og svo, let's go. Bara lífja. Juice komið lítið núna. Já. Rétt svo. Gott. Hann að Wavebounce Piki Fire hana. Þetta er... Ó nei. Ó nei, D.I. það rétt. Yes. Ok, hann lifir. Nei, þetta forward er svo... Ó nei. Þrjá. En þetta leit miklu betur út en Prince of Reykjavík. Svo hann er definitíli búinn að finna einhvað út með matchupið, en hann er ekki... En þetta er gróft matchup. Þrátt fyrir einmitt þarna dauðan í byrjunni, það var alltaf samt svona já. Já, ég hef algjörlega trú á honum að hann gæti náður rönnbackið. Mig. Ég var að fara að segja, hann var bara að fara að byrja að parja nér. Eða þú veist... Footstool double jump cancel sér. Það að parja nér gerir matchupið strax mikið auðvitaðri, en... Nei, þú veist, það er svo oft að ég er í winning stöðu og séðan nér á hann og ég bara oh fuck, ég kann ekki timingin over. Sér á. Þetta var óhöfðið maður. Þetta var svo gott hlip. Já, þetta var rosalegt sko. Það var mjög áhugað eitthvað að fara og taka smash-vel en... Mér fannst það virka mjög vel. Já, það kom okkur óvart en það meikar með sens pælingarna bak við það. Já. Það reynir bara að avoida mid-ranging og það gekk, já, einmitt bara merkilega vel. Nei, 100%. Smash-vel er super gott í þessu matchupi. Já. Við sko í byrjunni hugsaðu við að myndir alls ekki vera að taka með smash-vel. Já, af því að hann occupyr svo mikið pláss nér til dæmis. En bara tekur allt heitið sko. En að þurfu ekki að spila burst range á móti Rob er super gott. Já, einmitt. Og þú veist, ég líka... Ég hef aldrei æft gyro combos, ég er actually bara að kukka. Já, einmitt. Þannig það er svo að þú veist, að hafa gyro er super gott fyrir mig. Þannig veit, ég sá að þú veist, strax þótt að það var svona stutt síðan Prince of Reykjavík, hvað það var klinka munur núna þá sko. Já, þetta var samt sko, mér vantar bara upp á því að spila þetta matchup meira svo ég náðu parry timings niður. Og sér leið á ég byrja að labba, ég verði að fara að labba footstool double jump cancel sér af því að það er svo real option í þessu matchupi sérstaklega. Já. Af því að leiði mér að disrespekta nér. Ég þarf alltaf að respekta nér í þessu matchupin. Það er líka það sko. Þú veist, að finna bara, hann var svo ofta að þú veist lenda á mér með double jump cancel sér með nér úr disadvantage. Já. Þú veist, ímyndaður ef ég væri bara tilbúin fyrir það og þú veist, double jump cancel sér sour spotinn í F-tilt, dreipar hann. Já, einmitt. Það myndi náttúrulega mjög að gera svona... Það myndi rakka inn virkilega. Smashville, eða þú veist, ef ég banna þetta rétt þá er þetta mjög doable matchup. Ekki mínus við það. Nei. En... Sérstaklega ef ég verða fucking... ég verða að fá að sjá rondbackið af þessu klippi sem ég hitti.
Þetta var svo gott. Já, og svo taka helviti hype combo þarna. Já, var þetta ekki C-drop eitthvað? C-drop up inn í... Síðan fekk ég recatchið og ég gerði forúltas... Hvað hitti ég eiginlega? Ég ekki eftir mann sem spila því. Sjá, fengið að spila þetta var -1 matchup. Já, ég myndi segja þetta sé -1 matchup. Ég þarf við vel doable. Ef maður að ná parrjónum svoleiðis. Ef ég næ parrys og sérstaklega ef ég bæti við double jump, þú veist... Já, þetta komboð þitt, right there. Move, annar move og svo fleiri moves. Já, inn í bakkar. Já. Það pínir það sem gerist. Já, hljómar rétt. Klippið. Það heitir svona move og svo annar move og svo meiri moves og svo svona bakkar. Þetta fucking done. Hei, Beggi sagði það. Þú fengið klippaður. Klippaður þessu Valdimar. Klippaður komboðinu. Komboð í bakkar. Oh man. Ég ekki Twitch-tankan. Það Twitch play-to þetta. And then Magic. Þetta sko, með auðvitað Magic búin að standa sig, þá þetta alveg doable, sko. Þetta algjörlega doable. Ég hef einmitt hórt heyra, þú veist, ég hef einmitt hórt ég hef heyrt Þór tala að Magic hefur haft, og hann hafa mjög Tungumál. Ég hef heyrt Þór segja að leikirnir hans á móti Magic séu mjög tæpir. Já, hann hefur náttúrulega að taka mjög tæpir leiki, bæði við og Þór. Við erum kannski svolítið svona ágætlega svipaðir. Þó svo ég myndi alveg segja að Þór sé svona rétt og fyrir ofan okkur bæða. Þannig að þetta algjörlega mjög tæpir, það þarf að vera alveg lagt inn. En þetta algjörlega eitthvað sem hægt að gera, sko. Ég var svo þreyttur áður en ég fór í þetta set, svo ég var ekki búist við að ná að spila almennilegt Smash Bros. Já, þetta var ekki bara... Þetta var alveg fínt fyrir það sem ég hef, allavega. Eða fyrir það sem ég hef lært á matchupinu. Ég er góður. Nei. Hver? Ég ætla að... Okay. Hollow Bastion. Mér finnst ennþá bilað að Magic hafi ekki náð þarna PR og sést, þú veist, Magic og Bjarksen og... Hann einmitt sko, hann algjörlega nógu góður fyrir það. Ég var einmitt að tala það þegar við vorum á leiðninga í gær. Já. Að, þú veist, hann bara, hann mætir, þá finnst mér mjög góð líka að ná PR þetta season. Já, hann það algjörlega ekki eitthvað þarna. Málega, hann bara, ég held að hann sé búinn að vera pínu óheppinn með matchup-pullin sín síðust mót. Það hefur verið pínu, sko. Þú veist, Toon Link held ég að sé ekkert eitthvað frábært matchup fyrir Yoshi. En hann er búinn að standa sér vel á móti Erling, sko. Já, þú veist, eins og hann consistently vinnur mig, oftar en ekki. En hann, ég tala við hann segir, þú veist, að ná svona að winnin á, þú veist, topplayerinn, en svona það sem honum vantar svolítið. Já. En þú veist, hann sem bara til level, hann getur það. Já. Þú veist, eins og að vinna, þú veist, Nomads. Já. Heldur að getur verið mitt objective þess að náttúrulega reyna að exploita recovery hjá sko Rikta. Já. Farmans. Hann gæti, það held ég mjög realistic fyrir hann. Já. Fyrirgæðaskóli. Það ekki fyrirgæð, það bara fact check, sko. En já, Thomas dotti niður á 1 stopp. Hann var hann
skippaður á hann. Þetta lítur nokkuð vel út fyrir Þór hingað til. Þór búinn að vera rosa mikið. Movementið hans orðið miklu betra. Já. Hann alltaf var að ná mér núna í fyrsta skipti. Og þetta var svo að ég spilaði pínu Friendly sem mótanum áðan líka. Og movementið hans orðið rugglað. Já. Það að hitta hann orðið full-time job núna. Já, ondjóks. Það eitt sem að ég er pínu heppinn með Lukas að ég með, PGFI er pínu generous hitbox. Svo að movement spam eiginlega, það er ágætlega hratt. Það er ágætlega, það að plæja pínu occupier plássið sem hann vill spamma movement í. Já. Svo hann getur ekki beint spamma, hann þarf að minnstakosti að spila leikinu móti mér. En hann vinnur interactioninn, sant? Ég veit ekki alveg með þessu. Ekki alveg búið að taka hann var ekki með hoppið sitt. Hann var ekki með hoppið. Airdodger hefði ekki meikað það. Hann var náttúrulega þetta. Þetta með þetta. Bjarki var glaður að sjá þig að háma í þig. Mjög gott. This is a butt. Svo sannarlega. Didn't say the fucking line. Fucking. There you go. Dear God. There's more. No. It contains a butt. Getur þú haldið það frekar til hliðar og actually haft hana? Já, fyrir minn. Já. Mjög gott. Kallin er bara að spila fucking Hollow Knight á comms. Ja, it is what it is. It is what it is. Okay, do we go try Pantheon 5? Ég veit ekki hvað það er. Ég veit ekki hvað það er. The hardest challenge in the game. Sure. Eftir þennan leik ætla ég að fara frá comms. Ég vona að ég fái bara að röndbakka á móti Magic. Náttúrulega frekar að spila móti honum. Ég er vanur matchupinu. Alltaf þegar ég fer út þá grænda ég rosa mikið með Smixtape. Já. Svo ég hef svona valuable, top level practice á móti Yoshi. Ég sá einmitt á Smashbug. Þú og Smix voru bara leikur. Já, ég er eiginlega bara, ég var hann mjög góður vinnu með Smixtape og sérstaklega Anbil líka. Algjöru kongar. En við ætlum að henda okkur í Game 2. Það var smá. Ég veit ekki hvernig þetta matchup fer yfir höfuð. Ég myndi giska að Diddy Kong vinnur það. Já, ég held að þetta er ekkert overwhelming. Nei, það er einmitt það sem ég hugsaði, ég held að Yoshi standi sér alveg fínt yfir höfuð. En Diddy Kong eiginlega hefur svona grab og hann getur grabbað, að meðan hann er að halda á item, svo að hann vinnur eiginlega alla karakter í leiknum. Nefnum Duck-Hunt. Hefur ekki sjálfsagt Duck-Hunt. Getur Diddy grepið á meðan hann heldur á bann? Já, með side B, monkey flip. Já, jú, það er rétt. Hann hefur command grab á meðan hann heldur á items. Þeim er rosalega hvað. Sem er bara algjörlega frábært. Ég elska Masahiro Sakurai. Thank you, Sakurai. Thank you, Sakurai. Gott úr. Samt ekki túfrein, en svona. Er Reynir ekki bara búinn að spila Rob allt mótið? Jú. Er hann bara að droppa Cloud, eða? Ég veit ekki, ég geti verið hann sé að reyna að æfa Rob bara. Já. Þess að núna búinn að bringa hann út. Eða frekar að hafa Rob sem secondary, já. Já. Ég bara sé ekki mikið matchups á Íslandi yfir. Er ég í dánið þetta yfir á? Það er ríðalega hægt að þetta var Nei. Það er að fara í annað dánir þetta. Vá, ég er ekki búinn að vera fókus almennilega á leikinn. Hvað er Þór eiginlega að gera við hann, maður? Hann tók hann neyri í dánir. Já.
hann er bara on a roll. Þóri að spila svo vel maður. Hvað er það tánleið? Já, það er ekki alveg. Shovel me. This is now. Oh. Wait, where is it? Þeir eru ekki með þetta. Þetta er... Þetta er ræðileg stað fyrir Magic. Úff, það er bara gitt bara þarna. Þetta er sannlega stopp og þó. Damn. I don't know. This is critical role. Wait, what? Huh? Yeah. Þetta er fyrir þriðasætið, eða ekki? They don't. Menn eru bara að tala Hollow Knight í bakgrunninum, sko. Balatro. Same thing. Nei! Þú varst í Hollow Knight áðan. Já, ég veit, en ég er búinn með leikinn. Oh my god, hamburgarnir. Oh my god, hamburgarnir eru komnir. Holy fuck. Vampire Survivor, Slay the Spire, Potion Crab. What frame? Já. Inn með. Já. Oh man, I have to commentate now. Ég vil samt að hliðin inn líka. Hæ? Ég vil sem vera einn kommentin í sannfært hliðinum að koma. Shit. Æ, Benni, mér langar að vera með þér. God. Ég var að borða hérna. Já, ég er líka með hamburgara! Getur þú komið með hamburgarna? Takk. Stutt pása frá Kams, núna líður mér vel. Þetta... Já, ok, bara... Fucking Þór, strax komið gott lít. Hann er búinn að vera on a roll þetta mót, svo sérstaklega í þessu set. They're both the same, aren't they? Okay, that one didn't flip. I want that one. But þessi annar kom fyrst. Nei. Annar kom fyrst. No, that one Magic búinn að jafna þetta samt. Ég veit okkur. Takk fyrir. Jæja. Þetta verður mjög... Magic er að ná að halda þessi svolítið jafni. Þóri að fá fyrir gott vel frá monkey-blippinu líka. Nei, hann er ekki alveg edgeguardað þetta. Þetta appi er frábært til þess að komast fram hjá það. Já, Thomas nær honum fyrst. Núna þetta. Ekkert ekstra kredit fyrir hann. Já. Þetta er bara byggt tilbaka. Ok, en Magic með ágætis prosentu lít. Þetta upper hitti ekki. Áhugaður. Ok. Hann er með gott lít, það er rétt að þér. Þetta er næst prosentu sko. Þetta er hættulegt. Hann kemst aftur upp. Þóri er búinn að vera mjög góður að nýta sér það að taka hoppið. Já, hann nær stokkinu vel. Þetta er mjög gott, næstum fullt stopp lít. Þetta returnið af Thomasi. Nær hann að reverse 3-stat? Spurningum ekki? 3-0 gæti gert. Hann hefur algjörlega í sér. Núna getur ég að segja að Þóri, hann er farinn að, hann ætlar að nota aðeins meira pínakkan. Hann ætlar að reyna aðeins, hann ætlar að reyna að ná kreist út þessu stokk með að taka sem minnst damage. Hann er að reyna að vanda sér svolítið núna. Ekki vera overaggressive. Hann er byrjað að spila meira defensively þegar þetta. Hann vil ekki, það verður að taka sér prósentu fyrir en stokkið er farið. Ég tekur svolítið hana frá eggjunum. Nær ekki spækinu. Þetta er, já, nær confirminu. Ok, 74%. Nær mjög gott damage. Hvort það nær upperinu? Nei. Ok. Við grunar að fara nú að fiska þetta eftir. Þetta er 30% frá appíinu. Vá. Var þetta bara eitt? Var þetta bara... Eitt er sko starta hitboxið og svo líka sprenginguna eftir á. Úff. Þetta er sálsögðan þetta uppi. Það set ekki að taka banan, hann var verið punishað fyrir það. Ógæðið. Ég held að fara að fiska eftir annarkvort neutralera upperinu sko. Já, hann er allar held ég mjög líka að hann fara að starta það. Nei, góði er dodgy. Já, hann er að reyna svolítið að fá tiltinn hann. Það verður þetta neður á eggin sko, sem hann ætlar að reyna að fara í. Veit að það mun drepa. Hann er ekki knægt að grepa. Það er bara hanga kombo, hann er ekki langt frá því að ná að drepa núna.
bananinn í F-Smash geti tekið þetta, sko. Eða bara Up-Smash. Þetta er anyone's game, sko. Báður kill%. Þetta er það. Hver, vá, það var alveg óvíst. Okay. Það var alveg óvíst, hver hefði það þannig? Þetta var svakalegt. Það hefði valla geta verið nær. Þetta var flott return hjá Thomasi. Já, einmitt, þetta var glæsilegt. Hann var byrjar á Monkey-flip komað út. Já, nei, var hann byrjar á double jumpinu, Jesus fucking Christ. Hvort að þetta var armori úr því? Ég held að það gæti að verið bara Clash. Gæti verið? Það hafi verið bara Clash. Og náttúrulega bara eitt af það draf. Já, hambúrgarar að Er ekki borgað fyrir þig? Fannst þú ekki borgað? Jú. Ég skal fara að segja borgað. Hann einhvers staðar. Svo. Fá hérna. I got you. Við erum að taka þetta PS2 núna. Það er að taka þetta á einn. PS2, hver hefur advantage hér? Ég bara veit ekki nógu mikið Max að segja til. Ég myndi gíska, þetta er svo mikið, báðir græða á þessu. Airspeedið hjá Yoshi og maneuverability hjá Diddy Kong. Já, þeir eru náttúrulega báðir held í ákveðið situation hérna. Ég held að hvorur að hann sé mikið á móti þessu borði. En ég held að einmitt Þór hafi tekið þetta til að reyna að kreista þessi aðeins fyrir í kills. Solar, nei, þú fær ekki hambúrgara. Þú fær ekki hambúrgara því miður. Það er þetta að mæta. Já, einmitt. Ég hefur bara heyrt í mér, sko, að ég geta komið við á svolítið. Enga fílu hérna. Ok, þú hefði getað komið, þú hefði bara getað heyrt í mér, sko. Já. Ég fór á móti. Ég hefði left þér að fara í skottið. En Magic nær búinn á fyrsta stokkinu, reyna að vinna sér eins og extra credit. Og hvað sé nær þessu? Ég veit. Nær ekki aftur mikið. Hefði ekkert endilega drepið, sko, á hinu. Herru, já, Veggi, viltu ekki vera með hérna? Getur verið í skottinu næst. Í hérna... Skal gefa þér heads up. 3 stiga frosti, flughált. Já. Þetta var væp á leiðinni, ég tók 8 tíma að komast á Akureyri. Jó. Ok. Það er orðið nokkuð even. En já, eins og ég var að segja á hann. En það Þór hafi valið, hann myndi ná, hann var svo oft á hann svo nálægt að drepa. En bara vantaði... Solid kill power. Sko, vantaði blast zone-inn á PS2. Helt svona á einanlega. Nei, missi grabið. Ok, samlega í þenni. Já, það er svona afverðinu. Heyrðu, Magic farin að polla þess áfram. Búin að verða núna í smá tíma consistently aðeins á undan. Þannig að spurning hvort hann fái smá extra credit eða ætla bara að Þóra segja þetta búið hér og nú. Þetta búið að missi hoppið. Þóra er búin að kapitulessa mjög mikið af þessu. Þannig að þetta verður bara one stop baker, pretty much. Þeir eru, gott þarna downer í upper. Mjög gott damage úr því. Þór fer að nálgast kill. Þetta er bara mjög jafnt, já. Ok. Hann fer núna við... Magic með gott. Hann næra capitalize. Já, næra upperinu. Rosa upper swings, ok. Næran reverse 3 sekundar. Við erum að fara alltaf í game 5, þannig að það er alls ekkert ólíklegt. Helvíti flott comeback hjá Magic. Það er rosalega góði panni saman. Já, ég er þetta að ná þessi fókus maður, láttu við þig. Heldur góður hambúrgar. Já, ég á eftir að minn. En Jettin Matti, Fyrirgefið. þér er ekki fyrirgefið. Þeir lukka báðir eins og þeir ætti langar að fá að sofa. Þeir eru, ég held að þeir séu báðir, þeir eru mjög innbyttir. Þeir eru að hugsa hvað getur gert til þess að hrestu þann síðasta leik, Game 5. Það er náttúrulega
Þetta er tæft. Já, svo sem vinnur þennan leik, sko, guaranteed 3. sæti, að minnst kosti. Þetta er high stakes. Já, vinnur fyrir Losers Finals á móti Juice. Þetta er talaði borgari. Ná, koma það. Tóku PS2 aftur. Þór ætlar að landa inn á þetta ennir enn. Þó er búinn að vera að fá aðeins meira hingað til. Já, hann næra að halda því á. Frábært takk hjá Þór. Hann er ekki mjög hann kemst aftur inn á borðið. Þarna séðu, þetta var fætt. Það hefði fengið svart eða gott. Já, missir uppberið. Hann næri því aftur. Helvíti vel gert af Tómas. Ég er í stokklítinu. Spurningin extra credit. Nei, er hann að líka sér með eitthvað? Ok, dánirið. Lendur í bananum þarna. Magic ekki í bestu stöðu. Næra bjarga sér úr. Ok, hann veit endur að Þarna kemur það. 82%. Ekki of slæmt. Þór næra að gera það aftur nánast strax. En hann er komin upp í 50. Ok, það er byrjum dæmt hérna. Já, þetta neðrátt shield fyrir Yoshi er rosalega, sko. Gott forvartir, nefnir ekki connecta í neitt. Það hefði getað verið mjög sterkt fyrir Þór. Hann er farin að fiska dálítið mikið eftir þessu uppberi, sko. Þór er búinn að vera mikið að lenda í því. Og þetta er rosalega sterkt move. Þór, náttúrulega, Diddy Kong elskar að vera þarna uppi. Næf, uppberinu aftur. Þetta lukkar erfitt fyrir Þór. Þór er komið í mjög erfiða stöðu hérna. Þarf að sáðu þessu stopp. Við nær, solid combo. Nær. Svolítið þarna fyrir whiffed up smash. Búinn að koma alveg upp í góða prósentu, enda með stokklít. Pannist með reyna núkl við. Þór er að reyna allt. Fá þetta stokk. Hann er ekki pannist. Kommittaði á þetta aftur. Sleppur freka vel. Nei. Er þetta ekki? Hann næri þessu. Þá ég held að hann er með procent deficit, en Nappa, næstu í hittur á bannunum. Hvor er að gæti tekið þetta? Þór ná að halda góðu stage control. Hann er að taka þetta rosa safe. Solid combos. Hann er að ná að halda stageinu mjög vel. Það er bara líka við jafnt. Það er bara jafnt, alveg. Nei, hann að gera einhvern svo greppi? Nei. Ok. Þetta er svo vakar. Þetta getur verið leikur þeirra báða, sko. Þetta er hnífjafnt. Gott spottað hjá Þór. Þeir eru ekkert að grín með hérna. Það er nánast bara eitt smash attack hver sem er döður, sko. Þeir báðir byrja að spila mjög safe. Þeir eru báðir. Magic er orðin svolítið hættur núna. Þetta chance er ekki orðin einhver. Það er eitt upptildi viðbútt. Þeir eru báðir bara... Gott X-Snipe. Ok. Thomas þakkar ekki eða ekki on stage.
Magic var með advantage hann en er dálítið Úff, vó Þetta er svaka handball, ok? Þannig að vankileg, hún er komin á stage. Hún á að hoppa sitt. Ok, fær tilbaka. Wow, þetta eru... Nenni að tengja eitthvað úr þessu? Nei. Hann er þetta. Með tiltinu. Svakalegt. Mjög flott hjá Þór. Þór. Rétt svo finnur þetta. Næstu því hann tekur niður comebacki hjá Magic. Næstum því reverse 3. Hjá Flottur leikur hjá báðum aðeins. Þetta var rosalegt. Þetta var æsispennandi sett. Þetta var alveg nýfjant nánast allan leikinn, sko. Þetta var einmitt bara beint í tiltið. Gríðarlega intense síðasta scramble þarna. Shit, þetta var flottur leikur. Þetta var svakalegt. Það var mjög tæpri endan, alveg nýfjamtur, jafnir nánast allan tíma. Stóðu sér báðir glæsilega. En þetta er með það sem við múum að tala sko, þeir eru báðir svakalegir og búin að bæta sér ógeðslega mikið undanfarið. Þetta var, enn og aftur, þetta var bara ógeðslega flottur leikur hjá báðum aðlum. Ég er ekki með betra orð fyrir þetta. Já, ég bara... Þetta var gullfallegu leikur. Þetta var bara peak gaming. En sem hann sagði. Sticker, ekki? Getur farið meira in frame þegar þú gerir það. Ég hérna er in frame. Þetta er peak gaming. Hvað var það? Hversu langt mat? Núna er fólk komið í... Það getur fólk búið að borða. Það voru hamborgarar á línuna, allir komin í matapássi. Er ekki svo bara síðasta settið? Eftir? Það eru 2 eftir. Já. Það er Losers Finals, jú, afsakið, Já, það er við eftir. fáum Þór á móti Juice Kid í Losers. Og síðan winner þar er á móti Maple Gold. Tómas er komin inn á aftan á, viltu tala um leikinn? Blessa Tómas. Hvað er að fá þér sæti? Hvað er að fá þér sæti? Þetta var rosalegt. Locked in sko, þarna senast en shit þessi... Þó sem að megi eiginlega ekki verið bæst, þá var maður pinnur rooting for you sko. Þetta var, þetta var ógeðslega skemmtilegt sett að horfa á. Svo farið þetta örugglega flottasta setti sem ég var tónu að vera... Nei meint, ég gefst upp. Þetta var það besta. Þetta var eitt af flottari settu sem ég hef séð allavega. Já, Þetta mót. Þetta var svo skemmtilegt sett en... Þetta var rosalegt, þetta var rosalegt. Mér langaði svo mikið að vinna. Þetta var nýjant sko. Já. Þú stóðst þig mjög vel. En búin að býta sítið þitt. True. Þannig að það er gott. Hefði getið gert betur. Já, en það hefði ekki getið gert verð líka. Ef maður vinnur ekki, þá getur maður gert betur. Maður getur alltaf gert betur. En maður getur alltaf líka gert verð. Þetta hljómaði mjög illa. Já. Nei, þetta var rosalegt. Og einmitt, ég man þegar þú varst að tala um að þú hefur kannski svöggulega við að vinna þú veist, þá sem eru svona alveg að nippi. En þú ert algjörlega að komast þangað. Já. Þú veist, þú ert búin að vera konsistently vinna mig, varst bara nýjum jafn við Þór. Og við vorum svo að tala um að þú veist, það er mjög raunhæft að við til dæmis getum náð Nomad. Fyrir Balmans, ég get ímyndað mér að það sé ekkert svo slæmt sko matchup ef þú nærða að koma út. Ég held að Yoshi er versta matchup í Balmans. Já, kemur alls ekki óvart. Já. Þannig að, já. Gæli eitthvað gerum mat fyrir svona klukkutíma, hvað þetta tala? Amen. Já, þú ert mat. Þetta voru verðlaun fyrir að vera veikur og fyrir 6-7 grínir líka. Alveg rétt. Já, shit. Þú blúskrínar í spástöld, jésús. Þetta var helvítið flott, enn og aftur. Æðislegt sett. Þetta var mjög... Þú veist, þetta var gullfallegt, reverse, þetta var næstuð í reverse. Já, 3-2, hvað sem var? Já, reverse 3. Já, næstuð í. Reverse 3, nema sett, næstuð í. Þetta var svo nálægt. Maður var dálítið mjög mikið að rúta fyrir þið, sko. Ég var að svitna svo mikið í hendurnar mér og var að byrja því eins og það var að pota með nálum. Oh my god, já, ég trúi þér. Það var svo stressandi. Þetta var þessi síðasta mínúta var svakalegt. Ég náttúrulega var múin að vera að reyna að borða. Nei, menn við báður.
Við varum báður að borða, svo bara kom hann að sísa tvö stokkir. Og svo bara kom þetta, ég þurfti bara að leggja niður borgara, sko. Við lokkuðum inn. Fyrirgefðu, herra Dóm, ég get ekki í alvörinu kilt hann. Hrapt, farið að spila þú veist Senless on Zero. Er þetta Hrapt? Þetta er Hrapt. Oh my god, Hrapt. Spilar hann Senless on Zero? Já, farið að... Já, farið að spila Senless on Zero, go, lock in. Madagaskar-leikurinn. Madagaskar-leikurinn? Ég hafði þessi klippuna úr það sem er, þú veist, Senless on Zero gameplay, einhverju stelpu að laupa og svo köttar það yfir í, þú veist, Glóríu að laupa í Madagaskar-leiknum. Já, gæti verið mér á við, þú segir hashtag sloppinjoyer en þú myndir því slæma mig fyrir að spila því eitthvað slopp. Hann var að segja hann er sloppinjoyer. Já, ég er líka sloppinjoyer. Hey, slopp getur verið gott. Já. Eins og Smash Bros. Hey. Alveg eins og Smash Bros. Hann hefur rétt fyrir þér. Já. Hata hann að leik. Það er að spila einhvern annan leik? Nei. Maður getur ekki, sko, ef maður spilar ekki slopp, þá getur maður ekki notið það sem er í alvörinu gott. Það er facts. Nei, ekki fara að spila Final Fantasy 16. Jú, spilaði Final Fantasy 16. Spila Balatro. Nei, gauðir, spilaði 14 og farði... Spilaði þá alla í consecutive röð. Byrjaði það ekki á 7? Nei. Byrjaði það... Af hverju 7 svona gamall? Hvað var 90... Nei, 97 er það ekki. Balatro er svo fær. 100 tíma Balatro. Amateur numbers. Ég er með svona 300 tíma í Balatro. 250. Það er. Þú verður að geta oss upp, fara í Balatro einmitt núna. Já, fara í Balatro núna, sko. Elsku að ég bara tala við Rapp í gegnum streamchatið. Já. Hann er my biggest stop, sko. Já, ég trúi þér. Sjöðu takkun. Get those numbers down. Já. Nei. Get those numbers down, sko. Ættir að fara að spila betur leikinn. Nei, það er gaman að sjá þið, Rapp. Já, sumir myndi segja það. Sumir myndi segja það. Ekki að segja ég sé ekki einn aðeins. Eða hvað? Hérna, Rapp, viltu skinka það, sko? Það borgar það. Hérna... Það er hálf lítinn reyndar, þannig að ég gáði hann bara. Í miður. Já, hvort bara að fæða skinka þarna eða eitthvað? Jú, það verður Jötunheim í sumar. Þú farð að sjá okkur. Já. Ég get slæma hann þá. Já. Viewer experience, this hamburger. Já, og tala við chatið. Viewer þurfa bara að joina chatið, sko. Við þurfum meira chat engagement, sko. Já. Það er sem ég að segja. Ég get joina chatið. Þetta er bara takk fyrir, við tökum 10 mínútur mukbang, svo kemur næsta leikur. Já. Var keypt borgara fyrir mig, eða? Baðstum? Ég baðst um borgara. Ég baði um borgara. Það er það tala þér? Já, ég ætla að gafkast það borgara. Sigrún! Var borgari fyrir Tómas líka? Borgari fyrir Tómas. Hann er að koma. Tómas, annars tekur þú bara einn. Og borgar fyrir hann. Borgar einhvern veginn. Veistu hvað, Rapp? Það hefði komið... Við hefum fengið meira pening ef þú hefði tekið þátt líka. Right, the camera's fucking reversed. I hate this. Já. It's so stupid. Oh my god, já, þetta er the one ring. Takk fyrir að taka eftir í. Já, please. Please. Hold up. Vá, það er svo sem ég veit að... Nei, býtu, þetta er actually reversed. Það er ekki, býtu. Hægri hérna. Hægri hendi mín. Já, þetta er kamera reversed, en þetta er rétt fyrir okkur. Oh my god, hvað er líka betur að spila rétti spurningana? Uppáhaldsmaturinn. Shit. Já, ég var að geta. Takk fyrir að koma. Lamb kebab á Flamingo. Já, við erum að borða á onsdag. Lamb kebab. Lamb shawarma á Flamingo sem veitingastöðin á Akranesi. Just saying. Það er eitthvað. Þannig að Solar back me up. Þú tekur maður næst ekki Akranes. Já. Mjög gott. Hvernig kemur næst Akranes? Á leiðinni heim? Satt! Þú veist? Við erum með nokkuð aðra bílum sem við þurfum að spila líka. Fuck them. Ó nei, smá detour. Já. What the fuck is that? Flott. Kom þetta upp á stream? Er þetta á stream? Þú ætti að accepta cookies. What the fuck is that? Ég er að reyna að fá stream á, nei, chatta on stream.
fucking flashbang. Ekkert mál. Ég er svona góður á tölvur. Ég gerði þetta allt sjálfur. Solar ennþá í chatinu, hann bakkaði mig upp. Ég ósáttur. Súper tek. Þetta veldur okkur vonbrigðum. Á morgun. Já, stundum við lokar 7, þannig að því miður þá erum við svona... Við náum ekki kvöld. En þarna þú Hey, hún lokar, það er 4 mínútur þangað til hún lokar sko. Já. Við höfum tíma. We got time. Hi guys. Oh my god. Takk fyrir að koma inn. Já, lakki þessi. Æmingar Valdi, hann er slaving away, bæta við öllum nýjum á comms. Get ég... Ég þurfti þessu stíli hann til að... So it's always visible. Já. Hvað er lokið? Hvað er lokið á fucking... Hold on. Oh my god. Grjónugöld með rúsinum, í alvörinni, já. Ég er svo glaður að ég hafa alveg upp að borða grjónugöld með rúsinum. Og það er þetta, slátur er góðið. Það er frábær kombo. Ég vil ó, mjög gott. Maple Goaty Grand, hann er í Grand. Mjög gott. Núna sé ég varla chatið, en Good not one. Mega Cup in inside. Fucking no god. Oh yeah! En Hlynur er búinn að vera með... Já. Like en Hlynur er búinn að vera með mjög gott track record. Já, núna er ekki hægt að lesa. Goat GPT. Þessi eld... Það er að checka á comms maður. Checka þetta. Á ég. Fara á dreftu Hlyn. Ég er ekki að segja þetta on stream. Hún er hittur. Hellinur er að vinna. Skal vinna tekkana morgun. Ó, passu í glasi. Já. Harpa, skammaðistu þín. Gerði ég? Já, þannig að glasi byrja að hristast um svo. Hvoru hann okkar. Hvoru hann? Ég er ekki amman og hann er ekki amman. Þið voru... Harpa er amman. Aha? Harpa er amman. Ó, já. Gæðis vil ég sjá vídeo á hundornum. Oh my god. Halló. Flottur. Já, Raff, ég er svo stoltur að þér. Ok, Raff. Ég á volume 1 til 70. Ég get lána þér ef þú vilt lesa. Ef þú vilt lesa physical það er að segja. Þú verður bara að hitta einhvern veginn á mig. Þekkir þú frá? Já, hann var aðna með mér í FB í einhvern tíma og þannig hérna, já. Já, þú kemur á Smash Bros, þú kemur á Mario Con 15. mars, held ég. Einhver fact checka mig á þessu. Mario Con? Það er next level gaming. Það er alls á vegginum. Litlu sætu voffarnir. Já. Mjög áhugavert. Litlu sætu voffarnir, já. Já, hundarnir. Mjög gott. Ég er í hundur. Hey, Hlynur, af hverju þú horfa á móti in person? Þú ættir að koma stream frekar. Nei, getur ekki. Af hverju? Já, en þú ættir svona að horfa á símaðinn. What the fuck is that emoji? I cannot make that shit out. Þetta er Þetta er svona hæ. einhver með svona hendun uppi og svona Þetta er svart ekki breki. Thomas Leine, oh my god, hi Thomas. Hi Thomas. Það er stóll. Já, fáðu sæti. Það má ekki vera í miðjun að það fyrir 4, þannig að, sorry. Já, það er svolítið. Oh my god, þetta er fullkomlega aligned. Þú ert geitinn. Takk. Thank you, Ank. Greitaði. Ég Við svo klára. Ég meina ég er með Patreon. Já. Já. Shameless plug. Ég er ekki með Patreon. Já. Það var mjög spes að þú værið. Ég elskar líka hundra. Ég elskar hundra mína. Hey, kettir eru betri. Nei. Guys, put in chat hvort er betra hundra að kettir. Kettir. Go get a poll. Hestar. Fortnite líka, það er fínt. Það er eitthvað.
Svangur. Við svo törfrað. Ríkur Ég góðir. veit ekki, Tómas. Veistu hvað það Ég var veit valid opinion. ekki. Það var valid opinion. Háhorn. Við hýttum ekki. Svangur. Alex. Oh, you wait, that actually is the, yeah, Það no. er mjög Svangur er annað bit sem ég hef. How hungry. How hungry. How horse. Jú. Herri, Sólan, það er ekkert að þessu. Ha? Hvað? Valdi og Alex, þeir eru like this. Alex er eiludýr. Hver er SSBA? Já, nákvæmlega. King-shaming er ekki ólöglegt. No Takk Alex fyrir 72 underscore. Shaming. Settu warning á Sólar. Got some of our band. We are the admins. Fuck are you talking about? Ég er að tala um Twitch. Oh, they're just tweaking. Þú ert maður. Alright, Sólar, það er slæg. Þú lifir af. Dr. Pepper og Hatsuri. Tókst af hennar mat privileges. Já. Við þurfum Dr. Pepper sponsor. Og collab. Ég er að vinna í því. Hann þarf Dr. Pepper sponsor. Ég er að vinna í því. Já, þú ætlar að senda þeim tölvupóst. Collab eður að horfa í drikkinn ykkar hverjum degi. Ertu bara að fara hverjum 2 vikum í Costco? 2 vikum? Hverju viku? Oftar í vik? Nokkur sem í vik? Oh, what? Hann genuinely, hann mun ekki eiga efna á húsi og það hann eindar öll í Dr. Pepper. Já. Þú getur bara búið til. Ég ætli mínu í óvart skins. Ég meina, ég hef séð þannan gæja kaupa 24 pack af Dr. Pepper og hann var horfinn innan við degi. Bókstaflega hvarf sama dag. Ég gerði það síðan með auðvitað. En ég... Ekki samanskipt og ég sagði það. Hvað ertu búinn actually að taka marga Dr. Pepper kassa á síðasta mánuði? Allavega 7. Allavega 7? Það er næstu 200 dósir. Já, ég er ekki einn að drakka eftir brjálaðum. En samt. Ég er í fulltíma vinni, ég má þetta. Ertu upptökin? Sko, það er svona klubbokvöld í Kíkt á stríminu aftur. Já, ég er búinn að segja þér þetta. Ég er í tæknum. Já, en þú mætir aldrei baki klubbokvöldin, Tómas. Ég er búinn á miðvikudaginn er ég búinn klukkan 2:30. En ég nefn ekki að fara Ekki gleyma Lego. heim í Kópavoginn Hvað meinarðu sem Lego? keyrir gegnum umferð Ekki fara heim. Ég er svo þreyttur maður. Sofðu bara í skólanum. Já, sofðu í skólanum. Já, það er það sem ég gerði. Það er ógeðslega þægilegur sófið þarna. Ertu í sama áfanga á Emma? Nei, hann er í Vélstjórn. Would you look at time? Look at the time, oh my god. Næsti leikur er að byrja. Þannig að ég Það er er ekki í Juice Kid og skóla, Thor. ég er óslega bara að vinna akkur núna. Þannig að ég er í fulltíma vinnu þess svona, hens af hverju ég get keypt svona ógeðslega mikið að Dr. Ógeðslega mikið að Dr. Það var svo dramatíst að... Oh my god, takk Þór, þetta var gott. Mind blast. Fuck you, Biden blast. Nei, það er spennandi. Seed 2 á móti Seed 3. Þór á móti Juice Kid. Hver aldrei að vinna? Það verður fangur leikur. Ég persónulega held með Þór. Þór er svona í rauninni underdog, sko. En hann, sko, hefur það í sér að ná Juice Kid. Já, ég er saman. Hann alltaf vann, sko. Hann vann Maple fyrir árinu. Já. Og, það var 3-2 Maple Þór áðan. Þannig að það er... Hann getur held ég alveg tekið Juice Kid. Þeir geta báðir unnið þetta. Já. Kind of zoned out til þess að vera commentary. Ég skil þig. Þú þarft ekki að tala, sko. Ég þarf bara það fyrir að hafa mig. Já, Takk fyrir að koma, aðeins að sjá Tómas. þig. Jæja. Er einhver auka headset sem ég get fengið? Headset, þú getur tekið mig. Ég er líka með, villu wired eða? Ég er með snúru. Þú má fá mínu eða vilt líka. Takk. Ekki stress. Þetta er lagið nána mín. Ok, hérna þú leið dög? Það er fyrsta. Ekki stress. Það er svo slappa. Það er aldrei hendur svona mín. Svona.
Æ. Hver, okkur vantar líka stream chat. Hver, come on. Við sjáum ekki chat. Já, Aldi, hvað var við stream chat? Aldi. Takk. My god. Sér, það er fullt í búið gamli hundar. Kirkshaming, my bad guy. Við missum ekki að því. Ekki gleyma Lego. Það var bara sponsored og Thor jumpscare. Það var einu sem við missum af. Ég byrju, hver var aftur sem vaknaði? Já, það var Juice Kid sem vaknaði við Lego. Vaknaði við Lego? Ó já, hann var svona sofna, ætlaði að fá sér orkudrykk en svo byrjaði að tala Lego Star Wars töluleikina. En svo vaknaði. What? Thor jumpscare. Huge. Þetta gott chat. Here. Hotel Mario? Oh my god. Holy shit! Satisfied! Legal? Byrju, ætlaði actually að taka leika þig? Oh my god! Oh my god! Holy shit! Það hæm. Wow, Corey! Come on. Juice Kid drinking juice being a kid. Bráðum verður hann Juice Man. Springs Kid. Eða Juice Oh Boy. shit. Eða eitthvað. Já, actually, það styttist í. Það ekkert langt í að Hann verður Juice Guy. Ég skulle checka þér að þú ert úr, ok. Ég var að fara að segja non-existent úr þig, þú ert ekki með úr. Ég er úr. Ekki úr. Svo skviti. Já, það er Gurren Lagann gæinn. What? Það. Það Hann er með Gurren Lagann profile picture. Isn't that like the fucking... Já, það er disappointing að þú þekkir hann bara sem það, sko. Hann er nummer 1 á PR-inu. En gæst að Gurren Lagann er meira notamál greinlega. Ég trúi þess ekki. Hvað hvort það... Ok, alveg sama. Sjá. Dans. Ég veit ekki hvað sín ég á að hafa, sko. Bara á ynga... Það er í gangi, byrju, af hvað er það að taka svo langa tíma? Kristján er bara tweaking allt í myndavilla. Hvað er það ekki? Oh my god. Það virkar ekki. Bíðu. Kemur það. Og svo... Hvað á að koma? Eitthvað. Dude, come on. Make it work. Þeir eru að byrja leikinn. Ég meina þeir eru ekki... Þeir eru að selekta kardara. Nei, ok, never mind. Óna. Ok, núna get ég fætt mjög glæð sem þetta ég actually séu skjáin. Þó er það maður líka... Hvað er hann ekki strongest character in fiction? Já. Nánakli þeir... Tvö bakkers. Næsam. Juice næsam. Bitri... Já, þeir eru mjög... Bara nýfjafnir. Hann að byrja dansinn. Ó, já. Já, ég tilfengi að verði smá hann að hals á milli þeirra. Þorðum, ekki gott. Wow! Svaka dæmi. Nei, það er að draga hana fyrir aftan sig. Þetta hef ég ekki séð áður. Já. Já, nei, þetta draf ekki. Ok. Stokki aði, þetta úr. Stokki er ekkert af hann er mjög mikið að feyfura monkey flip. Hann er svona eitthvað... Já, hann bara hvarf. Lókast náttúrulega með svo hættulegt þrós og grabbi hans er stór hættulegt. Líka svo hratt. Fyrir að vera tether sérstaklega, það er svo merkilega. Ég ætla að koma út, er mikið endlega af þessu. Eða kannski er það fucking bulli, ég veit það ekki. Náttúrulega hægir aðeins standard grab, en fyrir range er það alveg held ég ágætlega hratt. Mundur, hvað í fokkarum þetta að tala um, Magic? Það var sko hægt að tala um. Hrafn og Tómas eru beefing, sko. Punktur. Juice er hann að ná, hann er komið með ágætis extra credit og er ekkert... Hann er ekki mjög spenntið fyrir því að missa stokkið sitt. Já, hann er að hafa smá difficulty. Nefnum hann vel hana? Já, nei! Hann nær þessi. Barinn í stage, það er áhverð. Þetta er ef ég ekki sjáð hann, þó hann næri ekki capitalize á því. Þetta er eitthvað svona gæti að hafa þetta. Píka Freeze hefði verið mjög stemt þarna. Freeze virkar ekki af hann er með cold resistance. Já, Tómas, er þetta? Tómas var á Bleach. Ok, þú getur komið með mjög solid % lead. Ok. Up cooking. Solar líka Bleach fan.
Kannski að ég er bara að horfa á Bleach. Ég er ekki að horfa á Bleach. Ég er bara svona 8 þætti af því. Ég kann ekki að lesa. Herru, Hrafn, My Hero er ekki það sleppt, sko. Það þarf bara að vera í réttu situation fyrir það. Ég skal íhuga það. Ok, við erum að spjalla með henni. Gauðir, þetta er Losers Finals for fuck's sake. What the fuck? Holy. Þetta var helviti nett, maður. Þetta kom bara out of the blue. Þau eru búin að báðir komnir á half kill percent á second stock. Og þeir bara resetta, basically. Úff, þetta. Wow. Hætti þessu Smash Bros. Ok, Þór komið með gott 5% lead hérna. Já, nú komið gott lead. Nei, ok. Er ekki bara 1 down tilt í Up Smash? Er down tilt trú í Up Smash? Já. Já, það er... Þetta var smá óþægilegt. Sko, down tilt, já, ég kom bara Up Smash, en ég er ekki alveg viss hvernig það er. Man sleppur merkilega oft úr því. Jesus. Herðu, explosive leikur. Maður. Replay á þetta? Ég vil fá replay á þetta. Hátmöggu sjá. Hvað gerist það eiginlega? Og hann, takk á Smashi. Juice fer og bara hendir á honum og takkir sprengir. Gaur. Held ég pakkið. Shoot of Teach. Það er klika. Og bara hvernig á maður að anticipata þetta attack? 2 battle kills í einum leik. Það er crazy. Þetta var flottur leikur. Þetta var Við erum tveir, sko, Harp er ekki hérna hvert að tala um þau. Dude, come on, do your job. Aldi, come on, Aldi. Þetta var mjög, ég er ekki Harpa. Jú. Ha? Hvað er núna? Ég sýnir með mynda höndunum minnum. Þetta var explosive fyrstileikur. Mjög explosive. Nei, Þór maður honum. Já, þess vegna eru þess að hissa, sko. Hann tók bara snowballið, sko. Exploding monkey. Þetta var svakalegt. Shit. Þetta var helvítið flottur hausilegur. Thomas og Hrafn bara með hérna side discussion. Dagar, lock-in. Það er crazy set í gangi. Ok, aftur á smá. Já, eins gott á hægið núna, Hrafn. Hann er ekki alveg capitalized á stage controlinu sínu. Já, hann er ekki að followa tilbaka. Hann er ekki alveg komið. Nei. Ok. F-tiltinn, going crazy. Oh my god. Jesus. Hann heldur bara áfram. Það var tæðurinn, ok. Það er deila langur, helviti snák. Hann fekk frábært damage frá þessu. Já. Down-tiltið hana. Hann er ekki að followa upp í down. Nei, hann er líka að komast þarna inn. Hann er ekki að followa með smash. Fucking spikeið. Hann komist alltaf með frábært damage. Hvernig er krakkinn að fá lífi? Kill %. Killskill er DI hans er mjög on point. Hann kom þessi stórgæði, hann er mjög nýlegur spilari. Kom bara algjörlega eins sko fyrsta season og er búinn að vera making wave, sem hægt að segja. Hann kæra sig. Já. Já. Ok, og Bakkar tekur þetta með stokk lít að Juice. Juice náði samt að gera mjög gott. Hann var á 140 og náði hann alveg upp í 120. Viltu vera að pinna þetta? Núna fyrir Þór snýst að ekki deyja. Taka þetta extra credit. Já. Ok, hann farið mannkjum lipið. Þetta confirm. 60%. Alls ekki slæmt.
Sears Nice! Það svo gott prósent hérna. Hann nær ekki edgeguardinu. Ok. Heather nær svona langt upp. Það solid Heather, sko. Það með Stepper í gott range. Skil ekki, þetta var áhugavert PK Freeze. Nær góður lateri. Henni að byrja valsinn. Já. Já, Juice mjög mikið ávonast til þess að ná PK Freeze. Heyrðu! Hvað er Þetta bara... gerist aftur þegar byrja clean straight á einu stokki. 3 stocks. Shit. 3 explosions, 5 stocks farin. Þetta er... Já, vægast sagt, rosalegt. En Þór byrjar með gott damage í þessu senum stokki í þessum leik. Ok, nice. Ok, nú fyrir þarna. Þetta er vel. Back and forth. Hitti bananu á leiðinu upp. Það kom með banan. Þetta er... Nei, það kallið svo vel. Það er fyrir Kristján núna. Hann er... nei! Shield að byggja þöndaruð. Fuck. Þá komið 2-0, það er svakalegt. Shit. Ég skil ennþá ekki alveg hvernig Þór náði fyrsta leiknum. Þetta er búið að vera rosalegt sett. Já, þetta er búið að vera mjög mikið back and forth. Þetta hefði getað verið leikur. Hver sem hefði getað haft þennan leik, sko. Algjörlega, þetta var alltaf reset þarna á síðasta stokki, sko. Alveg svakalega. En Þór er búinn að vera rosalega locked in. Já, bara þeir eru báðir búin að ganga útrúlega vel, en Þór er bara búin að ná að skvísa smá aðeins meira úr það. Vá. Já, Juice getur kannski búið að vera að fókusa mikið á Robin hjá Maple. Jú, það gæti verið, sko. Mér er gláðið að sé það, meðan Þór hefur verið hann kom bara svo mikið out of the blue, sko. Springs Kid að gleysa Þór. En það er algjörlega deserved. Hann er að standa sig frábærlega í þessu setti. Byrjar nokkuð vel hjá Þóri líka. Þeir eru jafnir í augnablikinu. Beint í grabið. Ok, Juice hann er ekkert að fippast lengur. Í örlítið og setna á. Nei, Downthrow tekur ekki hana. Nei, hann nær ekki að fóka. Hann nær að gera eitthvað úr þessu Downthrowi. Hann er svo góður að fá hluti úr þróunu sinum. Já, hann er mjög góður í því. Hann nær því mjög vel. Hann er líka mjög góður í því að ekki crasha úr uppbyrjum sínu. Já. Hann nær recoverinu strax, en Juice nær fyrsta stokkinu. Tekur þetta, hann ætlar að taka... Hann er í situationu sem að Þór er búinn að vera í síðustu 2 leiki. Hann er með advantageið. Það er bara spurningi hvort hann er að gera eitthvað úr því. Hann vantar hérna extra creditið. Ok, nær. Gott damage. Ok, hann var þetta solid. Og hann heldur áfram. Vá, hvað gerir meira damage þetta en ég held. Who needs magic? I got my head. Hann stegur 15%. Ok, nice spot dodge-inu. Ekki þannig. Hann er búinn að kapitalisa mjög mikið á extra stokkinu sinu. 80% í þetta. Það lítur illa út fyrir hann núna. Já, nærkar förminu. Ok, hann lifir. En 84% í extra credit. Byrjar þetta stokk einmitt með Þór á 100. Þetta er tæft fyrir Þór. Það er rosalega gott fyrir Juice. Hann náði pressan alveg. Missir downir þarna, þetta var flott byrjun. Þeir eru báðir að spila mjög vel þessu setti, overall. Juice kom með samt solid lead hingað til. En hann getur auðvitað mist þetta lead mjög hratt. Það sem stokkinu er enda á yfir. Aftró. Aftró drepur. Þór tilbúin í að... Já. Nei, þannig að monkey flip af ledge. Nær að setja... Það búið að vera að gera mjög mikið fyrir hann af ledge. Það búið að hjálpa hann mjög mikið til að komast aftur inn í stage, sko. Já, á móti Juice er það aftur hana. Þetta er búið að vera mikið... Ok, Juice næst stokkinn hann. 56. Ennþá beita situation en síðast. Það uppið hjá Lucas er deceivingly sterk. Það er og hratt. Það er solid move innan sem vantar upp hann range. Samt á samtíma, þetta er... Ég veit ekki hvað er í bylla.
En ok, hann er að stækka, hann bara stækkaði lítið sitt meira en síðast. Þannig að þetta Hann er heldur að bara líta áfram. út mjög vel fyrir hann. Juice byrjar að koma í momentum massið. og hann næði lifir. ekki. Næ, góð uppbyrði. Lucas Upper vantar ekki range fyrir gæðasólar. Það lítur bara út svo tiny. Ég held að þetta gefa meira range, sko. Ég held að hann þarf meira range, hann double range hans. Já, og leiðinni þú snörfa pitt. Já, þannig að nerf pit gefa honum bara svona lengra grab range. Pika thunder, ok. Þetta var solid. Nei, næri ekki dragdown og kemst inn á ledge. Hann kemst inn, hann kemst inn. Þó ég fann þess að það er snærbyn damage hérna. Þórun á hann vel af borðinu. Næri ekki alveg að defenda það. Huge bombard. Þetta spike hefði verið rosalegt. Ok, en þú veist kom með banan, hann getur gert, ok. Missir hann. Þetta dreipur ekki alveg. Juice getur búin að fá mjög mikið mæli eftir spottaginni hérna hér. Tryggjanfæri, Þór næstum döður. Hann næri að velja að fullkomið upp hjá Þór. Næri hann að dansa. Hann er að taka mjög varlega, hann er að halda sig að maður. Juice ætlar ekki að tapa. Hann ætlar ekki að missa þetta. Nei! Jesus. Missi stage control eða hana. Þór er hægt og rólega að hækka skadan á Juice. Þetta er... Hann er rétt að lifa. Juice er með... Þessi Peaky Fires er alltaf að tikka inn. Og... Það fyrir hinum megin við borðið. Gott bótt. Það þró. Það drefnir. Kristján tekur þetta. Gert hjá Juice. Kristján ætlar ekki að láta þetta henda sig. Hann er ekki að fara down without a fight. Alls ekki. Þetta var flott stokk hjá honum. Já. En með þannig. Þetta var flott recovery hjá Þór en hann fór beint í grabið hjá Juice. Þetta var vel spilað hjá báðum. Þetta var rosalega góða leikur. Þessi var tæpur. Við erum bara spenntur, þetta er búin að vera svakalega sett synga til. Alveg svakalega, þeir eru búin að vera gullfalleg. Maður er alltaf ánum að nógu hverja að fara að vinna, sko. Öll eru búin að fara niður í eitt stokk og þeir eru nánast öll búin að vera ótrúlega tæp. Ég fekk gæsa þú rétt áðan, sko. Já. Þetta var bara... Einmitt, þetta var ótrúlega Hvað var þetta mörg hit sem Þór liðaði í röð? Alveg. 6 eða eitthvað, sem að hefðu alveg virkjalt drippið hann. Já, bara, einmitt, bara just keep it going. Þannig að Juice Kid fekk alveg svakalegt momentum að hann byrjunum síðasta leik. Hvort að næra að halda því. Það var svolítið hérna heldunum, þótt að Þór hafi byrjað að reverse hann pínu. Það var með það mikið momentum. Hann náði að krysta út þarna grabið. Þeir eru komin að PS2. Ég myndi að halda hér. Þór er búin að vera að velja PS2 mikið, hann veist fílaði sig þar. Já, hann er með svo mikið, hann getur gefið sér svo mikið momentum með hliðabjöfnu sínu. Hann hefur svo gott stage control hérna. Hann vil fá líka góðu killin hérna. Næra til næja það. Nei! Missir stokkið þar. Early stokk frá Þór. Hvort að Juice Kid næra að capitalisa nógu vel á þetta samt. Ég hugsa að hann láti þetta ekki fara til spillis. Hann ætlar að fá eins mikið damage að hann getur hérna. Hann er ekki búin að ná að capitalisa allt of mikið. Þór er að ná að halda mjög vel. Já, nær eftir tiltinu. Þór er búin að vera að standa sig mjög vel að passa sig að taka ekki óþarfa skaða. Hann er rosalega safe núna. Hann ætlar að... F-smashi þarna, banan í F-smash. Hann passaði sig, hann náði að halda sig mjög lágu. Þetta er mig, bara 27%. Þetta er bara líka við jafnt. Missið hliðabjöð. Hann nær grabinu. Ok. Þetta er bara orðið jafnt aftur. Dánirið! Oh my god! Nei, þetta tether er svo... Hann nær jumpinu í tether. Tether er náðið svo deceivingly hátt upp eitthvað.
Nei, það er ekki alveg þetta hefði verið rosalegt. Mér líður eins og hann hefði getað náð F-smash hana. Það er spurning. Næra að halda góðu stage controli. Juice Kid komin á 11%. Spæki tekur bara, flottu spæki. Ok, og núna bara Þór komin lítið eftir að vera stokk undir. Það lítur ekkert svakalega vel út fyrir Juice. Hann er ennþá determined að missa þetta ekki. Misti grabið þarna. Ok, fangum á. Hann fer bara á að geta drepið Þór. Hann er ekki kapitlega svo vannan. Ok. Þetta er Juice Kid er komin að taka svolítið óþægilega mikið damage. Þór er búinn að vera með pinpoint accuracy á bönnum sínum, en Juice er bara að ná að shielda þá alla. Oh my god. Nei, hann lifir! Þetta var rosalegt. Annar þegar hann er að tekur þetta. Næran að reversa þetta. Shit. Þetta mjög hann er bara það er bara eitt hits að drepa hann. Það er bara eitt gott hit. Nær hann að pulla borderline zero to death. Mistir það alveg. Control. Ok. Já, Tökum barlið. Hann er coverað henni þá. Hann er farin að spila alltaf meira á range. Kristján, einmitt, hann er farin að taka þetta safe. Já, gott. Næstu tíkuna. Hættulegt bæðið. F-massið. Það tekur. Flottur leikur hjá þeim báðum. Þórnæðar er vörsa þetta ótrúlega vel. Það er að missa fyrsta lakki. Það er rosalegt. Mjög vel gert hjá Þór. Þór er on a roll hérna. Hann náði að verja sig alveg svakalega vel hann í byrjun. Þetta var mjög... Alex, absolutt cinema í bakgrunninum. Já. Shit. Wow. Hversu vel Þór náði að komast hann tilbaka. Þetta var, ég veit, ég sá með hérna. Næstu tekinn af springingunni hérna. Það tekur svo, fær bananan í F-smash. Það er rosalegt. Þessi leikur var... Hann byrjaði með Juice Kid í advantage-unu, sko, en Þór næði að taka það tilbaka. Þór er búinn að vera rosalega. En Juice Kid fór alls ekki niður á þess að berjast. Alls ekki. Hann Game 3 var bara frekar solid Juice Kid leikur. Hefði Juice Kid unnið fyrsta leikinn, sko, það sem hann hefði alveg getið gert það. Algjörlega. Þá hefði hann haft margvalt betri sjens, sko. Fyrsti leikur hefði getur hver sem er, sko. Já, þetta voru, overall var þetta mjög í rauninni close set, þannig séð. Þetta var close set, sko. Þeir voru báðir fram og tilbaka bara að spila vel. Þeir voru báðir með rosalega mikið momentum á annan af. Þannig þetta var... Þór var með aðeins meira consistency. Hann var að vera svo consistent. Þannig að, já, Juice Kid hann var með svolítið, hérna, já, einmitt, Spurs. Og var, já, takk fyrir. Það var mjög flottur leikur hjá báðum. Viltu koma á comms eða? Það er smá break. Eða hvað. En þá fáum við... Koma. Kom með. Síðan fáum við Grands. Þór vs. Maple. Hvernig leiðin þennan leik? Sko, þetta var rosalegt. Ég hafði bara PS2. I don't know. Ég held að, þetta mót sýnir mér bara að ég þarf að fara að pick up counterpick. Ég var að vonast að þessi dagur myndi aldrei koma, en það er komið að því. Það er, þú ert búinn að vera pínu liðið mér eins og svona hálfgerður Gojo fyrir smassinuna hérna. Þú honestly klæmaðir og þannig að það eru rauninni svona allir eru búin að vera að improva síðan þá. Mér líður þessu svona á herra rate. Ef hún kemur inn Þór, rétt eftir, Magic og Albis, klæmið Pettling. Þannig að það er... Meinar þá að ég, þú veist, hafi byrjað á Eivið að... Mér líður þannig að þú fórst... Það er fair point. Það var náttúrulega svo mikið Maple kom og bara reynaði í góð 2 ár eða eitthvað. Hann hafði. Hæ mamma. Svona það þriðast. Missir ekki sjónar af meðgam hlutum. Hæ mamma. Heyrðu, ég er eiginlega að lýsa. Geti ég bara heyrt þér seinna? Ok. Já, shit, ég gleymdi að spyrja. Valdimar, ert þú að fara í sveitina eftir mótið? Nei, en... Valdimar er ekki að fara í sveitina. Ég get alveg skuttað þér samt, sko. Valdimar er ekki að fara í sveitina, mamma. Getur alveg skuttað þér, sagði hann.
Segir Hrafn, losing matchup fyrir Lucas, ég held það já. Sjáum ekki, hver stream chatið maður? Come on! Ha? Valdimar sagði mér að hann væri til í að skuttla mér heim. Já, ég þarf að fara að spila Mii Sword Fighter aftur. Já, ég reyndi hann að fína mótið en Mii Sword Fighter, hann var rosalegur, sko. Þeir eru solo kemur með þetta. Já, mid-rangeið mitt, ekkert burst, sko. Lucas segir, já. Það er sattið mitt, hann það Lucas, það er einmitt næsliturinn við Mii Sword Fighter, hann hefur allt mid-rangeið. Hann er svolítið töff, sko, að þú veist. Þetta er ekki alveg rétt, sko. Þeir eru bara að hefjast, ok. Þeir eru bara að verja. Nei, já, einmitt, það er eins og það er með Rob og Diddy Kong, getur náttúrulega að pressaði með Lucas þarna á mid-rangeinu. Já, Sucker Ace búinn mótinu en my boy's gonna win a tournament, sko. Já, Þór getur algjörlega unnið. Það hefur unnið fyrir einu sinni head decision og það var 3-2 senast. Þannig að Þór algjörlega ekkert búinn hérna. Þetta, ég sé fram á að þetta verði mjög spennandi sett. Getur við skipt sætið svo ég sem mæti. Takk. Reka jafnir núna. Maple að fá gott mileage af neutral-lerunni. Hann er ekki alveg kann förmuna hana. Nær góðu snæpið hana. Hann er ekki alveg trú kreifinu. Ég er að byrja að sjá smá pattern hjá Hlyn í hvernig hann ledstrappar og ég veit að Hlyn að Þór sér það líka en Rob ledstrapping er bara svo gott. Já. Skiptið það alltaf máli. Nær að taka sér úr hana. Hvernig er þetta matchup fyrir Diddy Kong? Það er actually mjög góð spurning. Náttúrulega, þú veist, Rob er alveg stór. What? No way. Rob er combo food og hann hefur ekki hitbox á steginu sinni. Fyrsta skiptið sinni heyrið þetta. Já. Já. Þannig að ég myndi mér sko að það sé ekki svo hræðilegt. Ég held að neutral sé mjög doable fyrir Diddy Kong. Já, hann náttúrulega það er snor nimble. Já, ég veit ekki með, kannski kann alveg trúa því sko, já. En ég myndi alveg líka trúa því að lína, já ég veit ekki, ok. Þetta það er ekki hægt að taka upp gyro stundum sko, ég sveir. Já, það er rosalega, ok. En Þór er að halda sig í mér, þetta er bara nýfjánd. Já, hann er búinn að byggja upp smá comeback sko. Tweak segir að þetta sé winning fyrir Diddy. Nei, það er ekki, Tweak segir að sé winning, já. Ég meina, ég get alveg séð það. Já. Þú veist, er Diddy ekki aðeins með betra, þú veist, brawlerleik? Jú, já. Þú veist, með sko, Rob hefur downtilt, en overall er Diddy Kong. En þú veist, aerial games. Hann er með mikið hraðari aerials og hann er mikið meira agile. Þetta er low-key bara Lucas Cloud part 2. Já, pínu, actually. Þetta er, finnst ég bara, Þór er oh my god! Holy! Heyrðu, aftur, fyrsti leikur aftur. Hvað er málið með Þór? Hann er búinn að vera, það er svo mörg stocks farin á þessum springingum. Hvað í fokkanum er Magic, hvað er Magic, hvað er Thomas að tala um? Beinata tónlist. Oh my god, þetta er góð byrjun á Grand. Þetta er góð byrjun. Þetta verður tough, Þór náttúrulega þarf að vinna 2 set. Oh god. Það verður tricky. Já, það eru líka vinningar frá Next Level Gaming. Já, shoutout Next Level Gaming, já. Ég er ígurt á þeirri sem þið getur sagt það. Shoutout Next Level Gaming, við fengum gjafkort frá þeim. Hei, ekki spoila. Við erum ekki að spoila neinu. Gauð. Það eru vinningar frá Next Level Gaming. Það eru vinningar hjá Next Level Gaming. Annað gæti það verið. Annað gæti það verið. Það fætt góða stocks, þú veist.
Það er PSG í vinning. Hann tekur nú banan og hittar hann á leiðinni niður. Það má ekki vera svo langur. Silky smooth movement, sko. Hvað er það að tala um? Þá vil ég hana, sko. Þetta er nýfjamt, sko. Já. Þetta er búið að vera svo back and forth. Mér líður samt eins og að Rob hefur aðeins meiri kill power en ég get Já, hann er með meira kill power. Hann er algjörlega með. Oh my god. Shit, hann var tæpar á ledge. Oh my god. Ég fæ. Þetta er svo óþægilegt, maður. What the? Oh my god. Ég held að hann var óvæntlega fyrir undir. Hann fer undir. Hann En það gefur hann ekki alveg nóg mikið space. Hann er þetta grípur hann. Og springingin landast hann. Hefði hann ekki flogið strax að þetta mögulega verið double. Hliður tekur game 1. Ok. Þetta er 46 í yfir. Á vígvell ertu brjálæður. Hei, ertu að sitta á vígvell? Nei, það er á Mario Kart. Þetta er vinningur á Mario Kart. Já. Þessi nammi. Ok, þeir bara alltaf strax aftur. Þeir eru fattum myndið það, þeir eru alltaf bara. Þeir eru ekki það að fyrir sig. 8:10 eða klukkan 8, það er 10. Já. Þeir hafa 30 mínútur max. Jú, Town City. Town City, ég held að það sé ekki betra svið fyrir Diddy Kong. Já, hann er með öll plattform, sko, þess að. Ég myndi gíska öll lengri bórum væri aðeins betri fyrir Diddy. Þannig hann hefur aðeins meira svona space til að vinna með. Og það Rob, hann tekur með nefn og svoleiðis, tekur hann bara, eins og á Smashville, tekur hann alltaf bara halvt stageið, sko. Málið er að hann er bara með slow moves, svo á Smash, hann er actually held ég ekki eitthvað það broken á Smashville. Nei. Af því að það er létt að stuffa hann út þar. Jú, sagt. Þegar Gyroið, Þór, fær ekki að taka hann inn. Up throw er áhugaverð choice. Já. Þú vilt oftast C-droppa gyro. Já. Hann næði þessu ekki. So solid, nei hann vinna eitthvað með það. Hann þyrsti eiginlega að fara fyrir meira af. Oh my god. Imagine hann með sprengingu, hann að. Forward tekur það. Hann er 77, ekki of hátt með að við hvernig þeir eru búin að vera að taka þess að stokka. Þó getur extra credit hérna að vera huge. Gyro hann að honest over. Hann perjar gyroið. Gott mix-up maður. 60% komið. Nei. Gyro. What? Holy shit. Að grípur bananinn í miðju lofti. En þó fekk 60%. Það er bara helviti gott. En nefnum að vinna eitthvað áður. Að gera, ok. Hann er með gott lít og hann er að ledge-strappa hann. Já, þú veist, eins mikið og getur ledge-strappa Rob. Og létt disadvantage. Ok, bara vinna sér aftur upp. Hann fer yfir nútsöfni. Nei, Gyro hitti banan. What the fuck? Hann greip banan, það er svakalegt. Hann greip banan og forwarderið hurtbox shiftaði hann fram hjá downerinu. Fucking power move, maður. Nice! Og gott! 87% núna. Þetta er nánast heilt sokk lít. Nei! Oh my god! Þetta virkaði bara eins og kombo, sko. Þetta drepur svo snemma. Það byrja að henda hann bananan. Merum cook. Ok. Þetta er bara nokkuð even núna. Þetta er bara alveg even. Alveg even. Oh my god. Það er... Maple Gold er svo góður í mix-upin að run off side B og bara covera jump. Það er svo scary að spila mótið þessu. Oh my god. Þetta er ekki góð staðar Þóra mann að er í á móti. Það er svo óþægilegt að vera á ledge í kringum Rob. Fann ekki forwarderið. Oh my god. Og down frá backer. Ég held að það myndi monkey flip kicka inn í hann. Já! Hann... Og þá tekur game 1! Wow, ok, 1. Ég var instant beat það. Ætlum alveg drull í stúkunni, eða? Já, næ, góðu confirmi. Þetta var gott confirm.
Gott að sjá þetta. Ó, PS2. Takk Alex. Komin í home domainið hans Þórs. Hann er fucking Pokémon. What? Já, hann er Pokémon. Pokémon Stadium, Home Stage Advantage. PS2 er það mátt. PS2, aftur, ég held að þetta sé fínt borð fyrir Datecom. Já, hann er búinn að velja þetta mjög mikið. Já, þetta er mjög gott. Fyrst á Magic tók á móti þér náttúrulega líka. Málið með þetta líka er að það er dálítið langt í plattformina frá Ledge, svo Rob hefur aðeins erfiðari tíma meira limited með að koma sér niður, sko. Það er að fara svo til langt inn svo sem til þess að ef hann ætlar að lenda á plattforminum sem er aðal leiðin fyrir hann að lenda. Wow, ég er svo gassy. Nei. Nei, þetta þínu var ekki að segja þetta. Hann er og þetta drepur 28%, þetta er risastórt lít. Ruggla momentum núna. Hann er on a roll. Hann heldur bara áfram. Hann Oh my god. heldur bara áfram. Og ég er múin að jafna þetta. Ok, nei, hann tilbaka. Var komið með slétt Hann lendir á banana og hann fær meira. Hann kom með meira. Oh my god. Vittlust þró. Okay. Helvítið vel gert, já, Þór. Þór er in the zone. Þetta er svo gott. Þetta er svo góð staða til að setja sér svona í. Það fyrir Þórmassið. Og Gyroið. Gyroið? No way. Hann deyja. Oh my god. Klikka Gyro. Gott Gyro placement. Alveg svakalega gott spacing hjá. Allt skill, trust. Það er að sé sæði. Þór verður að passa sig. Þór verður að passa sig hvernig hann approachar. Maple næstu búin að jafna þetta. Hann verður að passa þessi approaches meira. Maple er að fá svo mikið mileage yfir hversu mikið Þór er að reyna að forsa. Oh my god, shit. Hann er hittað þessi extension svo vel. Fengur frábærlega extenda með þessum downers. Og finnur forward-erið. Hann er ennþá með lítið. Það er það spurning extra credit. Það er svo scary að reyna að hlaupa í burtu frá Rob. Hann occupyr svo mikið pláss að það er pínu erfitt að færa sig í svæði þar sem hann getur ekki hitt þig. Þeir báðir að ná að stela projectalum hjá hver öðru. Þetta er mjög stór projectaleikur. Þetta er Ok, hlipið. Komin á 67. Og hann fyrir gott find hjá Maple Gold. Blessing of the 6-7%. Ég ætla, Benni, Þegar hann er ennþá með 6-7%. Ok. Ok, Þór með þetta. Ok. Núna er hann ekki eitthvað blessed. Ef eitthvað, Þór er næðið að vera blessed. Satt. Þetta er, það er alltaf svo scary að vera í disadvantage, sama hvað þú ert. Þór er allt með rocket alltaf með krumlegan á manni. Ok. Og Gyro klippar hann Ok. Banana game hjá Þór. Maple bara á kill process. Oh my god. Missir upp með Gyro, hann næði bakkerinn á Maple Gold tekur game 2, eða 3. Alright. Og Maple bannar FD Kalos Town fyrir game 4. Mjög gott bakkar þarna hjá Maple. Náðu að grípa. Hvaða svið vill maður sem Diddy kom hérna? Spurning hvort það. Hvort að Pokémon Stadium er aftur betra fyrir hann, sko. Það er spurningin, sko. Hlynur náðu að spacea sig ógeðslega vel hana. Það var eiginlega ekki málið. Það sem að gerðist pínu var að Þór var of ákveðin með að hann var með lítið og hann vildi svo mikið fá extra credit. Hann passaði sig ekki nógu mikið með sidebean sem hann tók. Já, hann var pínu risk. Hann tók of stóri risk með monkey flip pínu. Hann var ekki að spila nógu safe. Ekki að spila nógu safe með lítið, en málið er það er mjög erfitt að spila safe á móti Rob. Af því að ef þú spilar bara pínu lítið off safe, þá er hann búinn að koma þér í hornið og hann er að spamma down til sköldiðinn og þú ert bókt.
Svo þú veist, þú þarft að vera svo precise með hvernig þú spila neutral á móti Rob, bara yfir höfuð. Það þarf að vera svo, já, veist, á móti Rob. Þú verður virkilega bara að passa þig á gyro og neutral B. Það er svona stærsti hluturinn, þú veist. Það er að koma sér inn á í þessum microscopic GURD sem myndast svona af þér. Já. Hann er búinn að vera að gera það fínt yfir settu, þú veist. Hann vann, þú veist, þessi Game 3 var mjög vel spilaður hjá Þór, sko. Algjörlega. Grípur bananan, hann er búinn að vera mjög duglegur í því. Og Þór með gyro líka. Já, Tveir karakterar sem eru bara experts með items. Algjörlega. Og þetta tekur ekki! Oh my god, hann glenkar aftur! Ok. Shit! Samt í disadvantage, þetta er svo scary. Gaur, ég held að... Oh my god. Pressan sem að Maple Gold er að ná að setja á Þór með banana throw er actually mjög impressive. Já, það er svakalega. Þór er svolítið af early uppies. Bara til þess að vera ekki að díla við Rob þarna niðri. Banana throw forward smash. Hann er á 6-9%, hann er after blessed. Slett, Ok, hann er búinn að tapa því. Oh my god, hann tapaði 6-9 og var bara... Ok. Það eru alveg ég gleymdi að það var í reflektor. Þetta er svo dumb reflektor. Já. Það er svona lítil microspacing sem aðdaði upp. Gyro bara... Bakkari, þetta eru stór finds hjá Maple Gold. Hann er mjög góð hits. Down tilt. Forward smash. Það er fyrir. Monkey flippið. Oh my god. Nenn að pepla þess á þessu. Overextension monkey flippið actually virkað út. Banana toss upp. Kombo var ekki. Aðeins svona, og Maple kom með banan líka. Það er mjög hættulegt. Fær ekki fyrir kill move. Oh my god. Og hann næri því. Gaur. Maple kom með stopp. Þú eru búinn að vera að labba svo mikið þetta mót. Mjög gott, sko. Þór fikk þannig að closea þessu stopp. Nice! Þetta dreipur rétt svo ekki. Neitt annað sem það dreipur. Hann er ekki alveg að pepla þessa. Maple Gold er að byggja upp svo mikið extra credit hérna. Það er spurning hvort það nær credit eða vinninu. Ok. Maple Gold á 89. Það er mjög spennandi að sjá Þór vinna og fara í reset. Þetta er svo tæp. Það er svo scary að vera í þessu stöðu. Nei! Oh my god! Þetta var scary sæti. Ok. Nice! Hann er ekki vinna með. Hann er áfram. Hann er ennþá í leiknum. Þór er ekki. Oh my god. Maple Gold er svo scary í þessum last hit. En við endum að fully charge nútum líka. Já. Jesus. Og einn á... Og fyrir undir. Nice! Nei! Eftirlið. Það tekur það. Og Maple Gold tekur mótið með Rob. 5. Flottur leikur hjá þér. Spiluðu báðir mjög vel. Fokk maður. Hversu hólsa. Heilsam og sjungus. Heilsam og sjungus. Heilsam og sjungus. Þetta... Það var flottur leikur. Svakalegt. Ég þarf að fara að spila fucking game and watcha eitthvað shit. Oh my god, nei. Ég er actually að fara að gera það. Nei! Ég hata game and watch. Ég er að fara að droppa hype fuzz átönum mínu og... Matchup mitt á mæti þér með það verra. Annað -2. Nei! Svo lengi þú spilir ekki Pikachu að Villager, það var fæn.
Well, buddy. Fyrsta skipti í Grand Finals hjá mér. Já. Actually, getum við actually bara fært okkur svona meira við ekki þetta sinn? Jú, það er kannski fínt fyrir mækinu. Já. Svo, hvað núna? Já. I don't know, ég held að þetta mun frekar að taka ykkur eitt í einu. Ég held að það er fínt. Ok, við finnum first eða? Nei, þú fyrst bara. Já. Kristján, þú spyrir þig, láta þig þetta. Já, ok. Hvað er þetta? Veistu hvað, þetta var... Hann tölur spila vel. Já, Game 2 byrjar hann... ekki Game 2, Game 3. Byrjar hann rosalega vel. Og mér fannst yfir höfuð, mér fannst komboðin bara mjög solid. Það er bara... Það er auðvitað dreparopp sko, hann er þungur. Já. Og... Ég held að það sé stærsti veikleikinn í matchbunning, held ég. Já, það er bara, þú veist, henni... Ég þarf bara að vinna neutral miklu oftar. Já. En... Diddy Kong 101. Og þú veist, Rob hefur gett góð tools til að bara, þú veist... Stöðva banana pulse með laser, sérstaklega. Mér eins og ég var að spila vel með gyro. Já. Ég ánægður að ég náði loksins að fucking picka upp gyro. Já. Þannig að ég, þú veist, ég leti ekki í því að það sem ég var endurvist að reyna að ná gyro bara náði ekki. Alveg það er erfitt að picka upp gyro for some reason. Já. En ég ánægður með hvernig ég spilaði í dag annars. Ég segir það sem ég er ánægður með. Hvað? Ég actually var að picka upp gyro mjög vel. Já. Ég lenti aldrei í því að vera hittur á gyro eitthvað svona 6 sinnum og síðan forward-smasher. Eða þú veist, ég lenti í því, já, en ég lenti ekki í því af því að ég var að reyna að picka upp gyro. Nei. Þú veist, það bara gerðist af því að hann kompaði þig í hann. Já, þetta er... Oh, man. Ég get definitely... Málega mér líður eins og ég sé samt ennþá... Þú veist, ég er... Þessi Rob hjá honum er ekkert eitthvað svona... impossible fyrir mig. Mér leiði eins og ég var alveg close samt. Ég þarf bara, þú veist... Það er að náða þessu side B-ið þarna á Town & City. Man. Þessi kall er svo... Ég misinputtaði eitt bananapull. Já. Þá, þið sáu það, að málega ég vissi, þú veist, ég var, bananin, já. Annarkvort var hann var með bananan, held ég. Já. Og ég ætlaði ekki að pulla banana. Nei. En ég misinputtaði þar og hann fucking draf mig á 30 fyrir hann bara, þú veist, gerði, þú veist, C-drop near, banana, forward side B eða eitthvað. Og draf, þú veist. Já. Já, hann er líka farin að, hann bannaði svo Town í síðasta línuna því hann fattaði að þetta er gott map fyrir mig. Já, stærri borðin er örugglega betur fyrir þig. Definitely stærri. Ég vil ekki vera að boxa við hann svona. En þú veist, PS2, ég get ekki farið into stageið á PS2 sem gerir ledge-starping hann sterkari. Já. Það er svona spurning. Það er samt, eitt hlutur er að það er erfiðara fyrir hann að lenda á plattform. Sem er gott. Ég pældi ekki í því. Já, ég held að þú hefði valið það út. Nei, ég held að hann hafi Nei, hann valdi það. Hann valdi PS2. Já, ég hugsaði, ég held einhvern veginn að þú væri að velja það af því að hann hefði erfiðari tíma með að lenda á platforms. Já, nei, PS2 er ekkert eitthvað slæmt. Það er bara ekki, það er ekki af gott og, þú veist, small, finnst mér. Já, ég skil það. Solid progress á þessu móti. Mér finnst að spila vel yfir, mér finnst bara að spila vel. Mér fannst ég spila vel þar til að ég svonaði pínu út á móti honum að því að ég vann game 1 og 2 svo convincingly að ég var einhvern veginn pínu svona subconsciously varði ég alltaf overconfident. Já. Þú veist, ég hef strugglað með það áður. Og ég einhvern veginn var svona, og svo var ég ekki tilbúinn fyrir hann að adapta bara svona mikið og þú spilaði ógeðslega vel bæði því ég adaptaði ógeðslega mikið og ég var bara ekki tilbúinn, ég var bara pop. Og svo síðasti leikurinn ég var svo hræddur. Já. En ég náði að klotsa það. Já. Með hvað var það? Banana up tilt, já. Já, sko hann var á 170, svo ég vissi að það var að drepa. Ég held að það væri svona 140 eða eitthvað. Ég var bara svona, what þetta draf? Ég var alveg á, þú veist, killprocent líka, svo ég var bara... Já, þú hefði rage. Ég hefði rage og hann var á svona 170, svo ég bara, ok, aftil does it. Ég ætlaði ekki að riska upp sem að janka einhvað og... Ég mitt hugsaði að ég gæti dotta út úr Upsmash. En ég var heppinn þar. Já. Mér þarf definitely að vátreviewa þessa leikina mína á móti þessum. Já. Mjög ánægður að ég komst í Grands
í fyrsta skipti. Þó að þetta ekkert eitthvað mest slagt mótið, þá samt ég vann þig. Þetta, já, mér fannst þú veist, rátið þetta var ekkert eitthvað easy, sko. Nei, ég þurfti alveg að vinna Biscuit, Magic og þig, fattaru. Já, þú veist, þú varst með losing record á móti Biscuit, þú er mjög close record á móti Magic. Þú veist, þú spilaðir erfitt bracket og mér fannst þú bara overall fyrir fyrsta Grand Finals var þetta ekkert eitthvað slæmt showing, sko. Hver komboðið þín. Ég var on point. Þú varst svo on point. Þegar þú hittir fucking, hvað var þetta? Down tilt, banana throw, fastfall, down tilt, í backer eða eitthvað. Nei, það var annað banana throw inn í backer. Really, Já, það var fucking crazy, sko. Mér leiði allavega mjög vel að spila. Það er mitt eitt með Rob. Ég finnst hann skemmtilegur að spila móti. Það er actually, ég er eiginlega samanlega. Kinda broken character, þú veist. Já. Ef ég spilaði eitthvað low tier myndi ég örugglega hata að spila móti Rob. En að þegar ég spila karakter sem, þú veist, ég má eiginlega ekki vera að kvarta, það mikið. Og þetta er alveg frekar gott matchup. En svona ég myndi segja að sé even. En þú veist, meðan við að það er Rob, þá er það solid matchup. Mjög solid. Líka fáránlegt hvernig Game 1 endaði á okkur. Ég trúi ekki hvernig það endaði, því svo mikið junk gerðist bara á sama tíma. Beggi að segja að Juice Sonic mun vera örugglega hard. Og ég er svo góður í að spila. Hann myndi time for good, sko. Hann myndi spila eins og algjör degen, sko. Þú veist, en þetta er svona Shape of Theseus pínu. Þú veist, hversu lame get ég spilað þar til ég er ekki sjálfur. Já, reyndar. Nei, það er sko... Big up Cassia. Nei, þetta var skemmtilegt mót, sko. Já, ég skemmti mig vel, sko. Ég var bara... ég nenni ekki að pick up Game & Watch. Ég nenni ekki að spila Game & Watch. Það fyrir á móti öllu sem ég stend fyrir. En þú veist, honestly, mér langar að vinna svo mikið ég ætla að fara að gera það. Málega mér finnst það er meira að counterpicka karakter sem er eins góður og fattar Game & Watch. Málega að Game & Watch mun örugglega covera langflest matchups sem minn þegar gerir, svo þá er svo lítið point í að spila hann, en nei, ég fatt á það. Það er pínu saman með Rob. Á maður að fá þennan dreng skratta hérna á mækinn eða? Já. Takk fyrir mig. Takk fyrir mótið. Benni, þú ætlaði að intervjúa Hlín. Hann vil ekki reyna á því að spyrja hvað hann kennir bara hvernig hvernig finnst þér það standa? Jæja. Já. Myndust bara á einhverjum hluti sem þú gerði yfir Já. Ég man það. Já, ég man eftir allt af því. Já. En þetta var mjög gott sett. Já. Mér fannst sérstaklega áhugavert þið endaðu svolítið að nota projectalinn hjá hver öðrum meir heldur en projectalinn líka sjálfur. Það er gaman. Það er gaman, jú. Já. En já, þú náðir mjög góði usage hérna úr bananum. Já, það var mjög klikkað. Það náðir, fullt af confirms af því. Já, einmitt. Og en ekki svo létt að bara svona, eða svona næs að bara svona hafa svona 2 plettar bara á mér líka, sko. Já, einmitt. Ég er bara með svona bara svona friendly hjá mér bara, sko. Já, þú getur launcha gyro meðan þú ert með banana, eða? Já. Hann getur líka banana svona toss down í og meðan hann endar gyro líka, sko. Það er þetta crazy, það er mjög áhugavert. Já. Ég getur notað meðan það, sko. Einmitt. Já, þetta var, sko, þessi setups voru náttúrulega svakaleg. Og það voru nokkuð, góð scrambles. En þetta var mjög intense leikur að horfa á og svolítið back and forth. Einmitt. Þeir voru báðir að fá mjög gott momentum fram og tilbaka. Já. Já, svona sorglega séð. Hvað? Svona kann ég ekki interviewa fólk. Já, ok, ég skal bara segja svona gömur. Já, það tala svona gömur liður. Svo ég er núna með All the Aura. Ég er núna því Mortal Demon. Og núna get svona right off into the sunset eða sko. Já, ég held sem mjög gott. Já. Og sér Slime Out Those, Slime Out Kristján og það er bara góður reyðar. Og krakka hana. Mjög gott. Svo, já. Ég sé líka alveg mjög svolítið með hvernig það sem ekki Tóri búinn að svona prúfa líka. Já, ég er með minna þetta það. Fólk frá því að vera svona allt í góður reynum, svona þegar Subway sá fyrst. En líka allt í góður líka fyrir að ekki hafa Switch líka, sko. Svona mjög gott. Já, einmitt. Með hann átti ekki Switch, sko. Einmitt, já. Þannig að þetta var... En þú leiður mikið aflega góðstöpp með þetta skipti? Nei, ég myndi aldrei skera það, sko. Þú myndir aldrei gera það? Aldrei gera það. Ekki hvernig við tapum mótunum
fyrir svona 2 morgun. Nei, það var alltaf leið. Það gerðist aldrei. Já, ég var ekki svona rock main þá, sko. Ég var ekki til þá. Voicena við sem er núna er ekki til þá, sko. Já. Sko, þetta var Maple Gold en ekki Maple Rob. Já, einmitt. Já. Já. Þetta er... Og þú bara endaði síma. Nei, þetta var Já, hérna top 8 guys. Þetta er fucking ég. Þetta var svona... Takk eftir hvernig ég er svona í hana 5. sæti. Og gerðu hvað með það? Nei, oh my god guys, ég er Maple Gold. Ég er í 1. sæti. Já, þú ert á símanu, sko. Já, ég er Maple Gold. Valdi, no way. Nei, ég er Maple Gold, þetta er leið. Þetta er slæð, sko. Svo hvernig liður? Já, ég er enjoying my list. Hvernig liður? Ég er bara stórglæður fyrst. Kyrie og mínu Banaldo voru svo gáðið. Útskýrðu allt sem við gerir, útskýrðu. Ok, þetta er komið. Það var alveg. Það var gaman að vera Maple Gold í smástund. Já, ég trúi því, sko. Já. Gassy, sko. Já, gaman. Svo gassy. Svo brilliant. Maple gassy sem þetta, sko. Maple gas. Já. Já. Og... Nú bara ætla ég að vera bara bestur í himnum á morgunbarnum, sko. Svona ég búið með þá og svona næst er svona bara Lancelot og þegar ég búið með hann þá er svona bara auðvitað, þú veist, MKLA og síðan er búið auðvitað. Þú ert sem sagt með hitlist. Já. Ég er með hitlist af öllum í heiminum sem ég virkið svona. The Maple Files. Já. Release the files, líka. Já, þetta búið að vera frábært mót. Já. Svona þetta gott 2 top 8 sem voru ekki sítendar. Það er mjög gaman að sjá líka. Já. Og já, overall bara mjög spennandi mót. Einmitt. Og sérstaklega settin í top 8 er búin að vera rosalega skemmtilega að horfa á. Að highlighta mótinu, sko, eða, sko. Sérstaklega svona top 5 eða svona top 4 eða, myndi ég segja, sko. Já, það er búin að vera glæsilegt. Já. Alltaf, þarna, þú veist, Magic á móti Juice. Já. Þú móti Thor, Juice móti Thor. Allt, já, glæsileg sets. Einmitt. Þannig að... Já. Takk, Valdi, fyrir mótið. Já, Valdi, geitin okkar, góði. Hvað teika, Valdi? Ok. Sæ hætt. Ég verð ekki bara fyrir að koma með þér. Þessi gæi er búinn að vera með svo góðið stream. Þessi gæi var mjög hjálpsamlegur með streamið. Búinn að vera slaving away. Takk, guys. Að halda... Þið hafði síðan þess án ávan. Já. Hann er búinn að vera hérna að halda upp peak stream í 7 klukkutíma. 4. 4 tíma. Hann tók bossu. 4 til 7 tíma. Frá top 8, já, þá var ég aðalega að sjá það, já. Hardworking man, sko. Hann er hardworking. Takk, guys. Takk. Hardworking og hard at work. Já. Þetta var svo þess. Já, ok. Þannig að líka svona props til Valda. Já, thank you, Valdi. Thank you, Valdi. Thank you, Dagga. Thank you, Next Level Gaming. Takk bara allir, vel gert Takk, allir. Next Level Gaming. Norðurland TOs, þeir eru geggjuð. Já. Og þú ert geitinn hans Hrafn. Er það? Já. Hver er hann? Hann er þannig? That's my code forever and ever. Ég sá það ekki, þú svona horfum við. Það er svona mjög embarrassing að sjáðu svona, sko. Já. Sér bara til það mikið með sigurinn. Já, takk fyrir mig. Það mikið. Bara, verður góði. Bye, Hrafn. Ok, takk fyrir að horfa á streamið, guys. Takk fyrir. Takk fyrir mótinu, ég má horfa á mótið. Við viljum 5. Oh my god, hann ætlaði að vinna takkan og gefa þig shoutout. Ég má horfa á mótið á morgun líka. Sjáumst Hrafn. Ég er bennaður. Vindu takkan. Bye bye. Takk fyrir að horfa á Við viljum 5. Voddi kemur á YouTube einhvern tíma. Hafið góð helgi. Það mun koma one day. Notið helginina, guys. Vod. Við sjáum verið, guys. See you guys in the trailer. Mjóta. Já. Bye, guys.